Духовнай эйгэҕэ турунар буоллаххытына, оччоҕуна бастатан тураҥҥыт эһиги кутталы кыайыахтаах. Мин бу уйулҕа лааҕырыгар кэлэрбэр олох дьон курдук эрдэттэн оҥостубатаҕым. Хайдах эрэ миигин бу уйулҕа лааҕыра бэйэтэ угуйан, ыҥыран, мин дьиэбэр сылдьаммын радиоҕа биллэриитэ кэлбитэ. Оны истэн бараммын сразу телефонун номерын сурунан ылбытым уонна сразу номерынан тахсаммын билсэммин кэпсэтэн бараммын ол же күн ылбытым да маннык айаннаан тиийэн кэлбитим. Марфаны олох көрүн дии төрүт наһаачы биир нэдиэлэ иһигэр дии хайдах киһи этэ да хоруйан олох бастакы видеоларга кытары тэҥниэҕим. Манна кэлэммин наһаа элбэх киһини кытта билистим, наһаа үчүгэй доҕоттордоннум, үрдээх үчүгэй дьиэҕэ түһэммит биһи биэс бэһиэлэй кыргыттар буоламмыт наһаа үчүгэйдик олордубут. Олох бу алта күммүт олох биллибэккэ ааһан хаалла. Мин бу уйулҕа лааҕырыгар кэлэммин оттон үчүгэйдик сынньанным, элбэҕи билдим, көрдүм. Күн Боотуровна сүрдээх тэрээһиннээхтик тэрийбит, элбэх киһини кытта билистим. Ити спикердэр сүрдээх элбэх билиини биэрдилэр, эттилэр. Улахан махталбын тириэрдэбин бу лааҕыры тэрийбит дьоннорго, тэрийээччилэргэ, Кулаҥҥа, ити үҥкүүһүт Сыдьаайаҕа уонна итиннэ кэлбит тохторго спикердэргэ эмиэ сүрдээх үчүгэй лекциялары иһиттибит. Мин бэйэм вахтовай үлэҕэ сылдьабын. Үлэм олус ыарахан, психологически даҕаны, физически даҕаны. Онно бу манна кэлэн сынньанным үчүгэйдикчэ. Сайыным олох киэҥ өйдөбүлү хаалларда миэхэ. Сэрдээх эрэллээх анаҕа киирэн Бу күн Боотурумна лааҕыргар кэлэммин үрдээх элбэҕи билбиппиттэн наһаа үөрэн турабын. Суперприз ыламмын, сүргэм көтөҕүллэн, элбэх билиини ыламмын, иннибэ инники олохпор туттуом диэммин махтанабын. Санаабар кыыскытын хаҥа дьылга билбэккит болу. Махтал, кыргыттар, махтал! Күн Боотуровна үөрэҕэр, эрэл үөрэҕэр үөрэнэ сылдьабын. Иккистээн үөрэнэ сылдьабын. Бу Күн Боотуровна лааҕырыгар кэлэммин наһаа астынным. Короче, барыта системно. Наһаа астынным. Күн Боотуровнаҕа махтанабын. Ис, ис, ис сүрэхпиттэн махтанабын. Аха. Олох Туох диэххэ Туох бөҕөтө барда, үлэ бөҕөтө барда бэйэбэр, бэйэм испэр. Хаҥыл тыыны таһарын Хаҥыл тыыны таһарын Ийэ сирбит үрдүгэр Ийэ сирбит үрдүгэр Чэпчэкити хамсанын Чэпчэкити хамсанын Эти-сини арыйын Эти-сини арыйын Саман сайын кэлтигир Саман сайын кэлтигир Ютубка кэпсииригэр олох сказка курдук кэпсиир этэ. Бу спикер кэлиэ, ол спикер кэлиэ диэн. Аны мин ватсапка суруйбутум как в раю диэбитим. Кырдьык даҕаны я в раю! Бу буоллаҕына бэйэм олохпор ис туспар, дьоммор, сэргэбэр, оҕолорбор, кэргэммэр уонна сүрүннээн туран ыарыһахтарга олус наадалаах диэн маҥнайгы Күн Боотуровна уйулҕаны кытта үлэлэһэр лааҕырыгар кэлэн кыттыы ыламмын олох олус дьоллоох, үөрүүлээх буолан олоробун. Уонна оттон бар дьоммор, бар дьоммор, саха дьонугар этиэм этэ, баһаалыста, бэйэҕит уйулҕаҕыт уйулҕаҕытын кытта үлэлэһин. Уйулҕа туруга соччото суох буоллаҕына ыарыы кэлэр киһиэхэҕэ. Барыгытыгар дьолу, соргуну, үтүө доруобуйаны, үтүө сыһыаны баҕарабын. О кырдьык, астык кыыс оҕо, тохто уурдум болҕомто, Балыбалы былы барбаппын, тугу да ыйаабаппын. О кырдьык, астык кыыс оҕо, тохто уурдум болҕомто, Үтүөрүн барытын талабын, ол иһин тапталым оҕуна. Үтүө киэһээннэн. Үтүө киэһэнэн күндү Сахам сирэ, Сахам сирин дьону, сахалыы тыллаах дьону. Бүгүн дьэ саамай олох үөрэххэ-билиигэ дьулуурдаахтар киирэн олороҕут дии. VPN холбоон, интернетпит бүгүн сарсыарда ити WhatsApp араас муокастаан, батта Telegram муокастаан сарсыардаттан ол оннук солуннар тиийэн кэлэннэр. Инньэ гынан хас биирдиигитин бу киирэн олорор дьону барыгытын Олох саамай дьулуурдаах дьонунан ааҕан тураммын, бэйэбин эмиэ олох эҕэрдэлиибин бу маннык билиигэ-көрүүгэ дьулуһан уонна этиллибити иһин биир хайдах эрэ гынаммыт то быыс-хайаҕас буолан ити ВПН араас иһин холбооммут син биир холбоннубут батта. Инньэ диэн тураммын олох барыгытыгар эҕэрдэ уонна уруй-айхал буоллун. Бастакытынан турантын сарсыарда итинник ханаалар баалларыгар кыратык били Чэ, көһөрөрбүт дуу игин диэн санаан истэхпинэ, кыргыттарым еще баайда көрүйэллэр бу ВПН-наах иһин киһи холбонор эбит, хайыыр эбит. Чэ, манна уонна Айтабар олох улахан улахан махтал этиэхпин баҕарабын, техникпар наһаа үчүгэй поддержкалыыр. Чэ, интернет суох буоллаҕына СМС баар дии диэн эһэ, ол иһин СМС-ынан даҕаны кэпсэтиэхпит диэн. Сөп, инньэ диэн тураммын звугум төһө үчүгэйдик иһиллэрий, төһө бу интернеппит ситиминэн тиийэри билигин бэйэм наушник холбуоҕум. Саҥам төһө үчүгэйдик иһиллэрий? Баар дуо? Үтүө киэһэнэн үчүгэй иһиллэр. Дьэ бэт. Аһа. Эп Күөрэгэй, Людмила, Евдокия, Розалия, Елена, Туяра Владимировна барыгытын үтүө киэһээнэн үчүгэй. Аха. Дьэ, бүгүҥҥү темабыт клиент иккистээн кэлэрин хайдах ситиһэбин диэн диһэр. Манна бастатан тураммын бырастыы гыннарыахпын баҕарабын. Бу клиент диэн тыл туох вебинар аатыгар баран хаалбытыгар сөп. Бэйэм уопсайынан бу клиент диэн тылы соччо сөбүлээбэппин. Хайда эрэ клиент диэн буоллаҕына, аа, тыыннаах буолбатах курдук дии, хайда эрэ неодушевленный курдук. Аа, хайда эрэ били киһиттэн маннык туора анньыбыт курдук дуу, типа мин кини клиент, мин туох эрэ туохпун диэбит курдук эп. Эһиэхэ клиент диэн тылга хайдаҕый? Миэнэ МТС сибээс без ВПН олоробун сибээс үчүгэй. Аһа, олох үчүгэй. Иһиллэр Калининградка Окси, Вероника, дорообо, Калининградка. Аһа. Калининградтан киирэн олороргун эппиккэр олох наһаа үчүгэй. Маннык э, интернет ситиминэн киһи хантан баҕарар олороммут кэпсэтэрбит дии. Бу э, куйаарга барытыгар ситимнэһэ олоробут. Уонна бачча элбэхтэн бу миигин танан ылаҥҥын вебинарбар киирэн олороргор махтанабын. Уопсайынан барыгытыгар даҕаны билигин холобура информация сүрдээх элбэх кэмэ, сүрдээх элбэх информация интернетка олус элбэх. Ол онтон бу сүүстэн тахха киһи киирэн олороргут наһаа үчүгэй. Талаҥҥыт, истэҥҥит. Ол аата эмиэ тугу эрэ сөбүлүүр, интэриэһиргиир, ылынар буолаҥҥыт киирдэххит дии. Аһа, аа, үөрэнээччи, потребитель. Потребитель диэни олох сөбүлээбэппин, төрүт сөбүлээбэт тылым. Ити потребитель диэн сөп. Ол оннугар киһиэхэ да потребность диэн баар, хас биирдии киһиэхэ потребность диэн баар, ол эрээри потребности аа, мин ВПН холбонон олоробун да бара-бара кэлэр, печаль, аһа, бу запистаныаҕа эмиэ уһулла турар. Аа, манна Үөрэнээччи гин эрэ диэхпин баҕарбаппын, тоҕо диэн мин учуутал эрэ буолбатахпын. Мин ордук уйулҕаҕа эмтээччибин, оһорооччубун. Сөп, ол иһин буоллаҕына так киһилии, уопсайынан бүгүн ити киһилии сыһыан, киһи хайдах киһилии киһи диэн тугу ити туһунан кэпсэтиэхпит сөп. Ол иһин ыйытыахпын баҕарабын. Бу Тус көрсүһүүлэр кэннэ санааларым диэн бастаан уйулҕаһыт быһыытынан үлэлээн саҕалаабытым кэннэ ол онно бэйэбин истинэммин туох ханнык санаалар кэлбиттэрин туох оҥороммун таһаарбытым бастакы үлэлэрим кэнниттэн видео запись оҥороммун таһаарбытым туохпар инстаграммар Сөп, сабыылаах ити туохпутугар соцсеть соцсетьпытыгар манна буолла тугу эмиэ итэҕэйибин ватсаппыт инник эмиэ сабыллан хаалбат ини диэммин тоҕо диэн организацията биир мета диэн һэп бу инстаграм даҕаны фейсбук даҕаны ватсап даҕаны барыта мета диэн ити туох аннынан тэрилтэ аннынан Мета буолла Россияҕа сабыылаах, бобуулаах организация дьигинэ. Ол эрээри ити тоҕо биири хабан бараннар атыны хаппакка сылдьалларын мин итиниччэ билбэппин, ити билбэт тугум. Эйгэм. Ол иһин билигин ыйытыахпын баҕарабын манна бу истэ олорор 124 киһиттэн миигин хаһааҥҥыттан билэҕиний диэммин. Бастаан билсиэххэйин манна билигин Аха, өҥөнү туһанааччы буо. Махтал ай, аха, Айыына махтал ити үчүгэй баай тыл эттин. Өҥөнү туһанааччы. Оннук. Хеп, Атыылаһааччы диэн буоллаҕына кини атыыласпыт эрэ курдук буолан хаалар буоллаҕа дии, туһамматах эт, онтон өҥөнү туһанааччы диэн быдан ордук иһиллэрэ дии. Мгм. Сөп, аа, аха, клиент диэн тыл миэхэ эмиэ соччото суохтук курдук. Оннук. Билигин ыйытабын миигин хаһааҥҥыттан билэҕиний диэн. Сөп. 108 киһи буоллубут. Хаһааҥҥыттан миигин билэҕиний? Былырыыҥҥыттан, 2021 сылтан, аха, Эп, вебинар саҕаланыаҕыттан билэбин, урут билбэт этим. Аһа. Күн Боотуровна диэн эрдэххиттэ, то билигин даҕаны ити отчеством баар биир. Боотуровна диэн уопсайынан миигин өссө телевидениеҕэ үлэлии сырыттахпына онно хайыыр этим. Инньэ диэн били оччолорго туох ник диэн да, никтанан, оннук ааттанан дии. Үс-түөрт сыл буолла бастакы Инстаграмҥа көрөр эттим, үс-түөрт сыл буолла бастакы эрэлтэн, сөп, аһа, 21 ыам ыйыттан, мин бу 2024 сылтан. Көрөҕүт дии, икки сыл үөрэммитим, сөп, Мария Константиновна махтал. Аһа, ыам ыйыттан иккис сылым, һуу, киирдим диэн, 22 сылтан, былырыыҥҥаттан, 21 сылтан НВК-ҕа реклама ааспыкка нэдиэлэ, ааспыт нэдиэлэҕэ көрбүтүм, сөп, Анна, көрөҕүн бу холобура Анна хаҥа киирбит киһи, Мин дьүөгэбиттэн истибитим күһүн мин саҥа биллим. Аһа, көрөҕүт бу холобура 2019 сылтан өссө билэн. Аһа. Ол аата бу холобура кимтэн ыйытыахпын баҕарабын 2019 сылтан хоруйбут Айталина. Тугу сөбүлээҥҥин ити темаларга эмэ тиийэхпит уруккаттан бу миигин кэтээн көрөр, миигин кытары бииргэ буолар дьоннор. Хеп, ровно ити тематыгар бүгүн кэпсэтэбит дии. Салгыы, аһа, декабрь 23 сылыттан дорооболорун, аһа, Миигин уже уйулҕаһыт буолбуппун кэннити билсэҕит дии, уруккубун холобура билбэт буоллаххыт дии. Бу мин 2021 сыллаахха 2021 сыллаахха бастакыбын улахан көрсүһүү оҥорбутум. Манна көрсүһүүгэ бу туох Күн Боотуровна диэн онлайн-кулууп арыйбытым дьахталларга. Ол онлайн-кулууппар үүнэр-сайдар кулуупка онно киирбит дьоҥҥо көрсүһүү оҥорбутум. Онно ол көрсүһүүбэр Кулан Хааны ыҥырбытым. Манна көрөҕүт бэйэм суруйбутум дии «Миссия выполнима» диэн, «Начало» диэн, «Разрешите себе быть здесь и сейчас» диэн. Бу мантан ыла мин бэйэбэр көҥүллэммитим, дьону кытары дьарыктан дьарыктыырбар, дьоҥҥо тахсарбар, бу билиибин-көрүүбүн үллэстэрбэр манна ойоҕоско сырдык таҥастаах мааскалаах турар ити миигин кытары миэхэ үлэлии сылдьыбыт корреспондент, редактор кыыһым турар, Наташа Борисова турар, баар буоллаххына Привет, эҕэрдэ. Биһи бэйэ-бэйэбититтэн эмиэ бу маннык киһи тугу эрэ билэн-көрөн бу маннык уларыйбыт диэн ол ону билээри-көрөөрү киһи кэлэр батта диэһэ. Ол иһин ити миигин хаһааҥҥыттан билэҕин диэн ыйытыыга өссө төгүл чопчулаан Эп бу эрдэхтэн былырыыҥҥыттан ситэ кэрэҕэ сылдьан Елизавета, дорообо, аһа, бииргэ сылдьан Инстаграмҥа көрөн үһүс сылын саҥардыы биллим, Еланка сүүрбэ үс, былырыыҥҥыттан Ютубтан, аһа, биир сыл буолла. Инсаҕа пандемия кэмигэр прямойдарга, аһа, 2019 или сүүрбэ радиоҕа истибитим сөп Марина, 21 сылтан бу Быһылаах үөрэммит тэтэрээппин көрүөхпүн наада, билигин атын сиргэ баарбын. Сөп, Екатерина, аһа, икки-үс нэдиэлэ буолла. Наташа, кэм видеоттан сөп, Акулина. Майаларга дорообо. Аһа, дии. Вот, ол иһин бары бэйэ-бэйэбитин хаһааҥҥыттан эрэ итинник ким эрэ соторутааҕыта билэн, билигин буолла этиэхпин баҕарабын, туох барыта бастакы хардыыттан саҕаланар дии. Киһи бастакытын оҥорор тугу эрэ. Ол иһин бу маннык бастакыбын бу маннык саҕалаабытым. Сөп. Ким миигин бу эрдэхтэн билэр киһиэхэ. Билигин ыйытыахпын баҕарабын миэхэ иккистээн, үһүстээн, төрдүстээн, бэһистээн, алтыстаан чэ иккиттэн элбэхтэ кэлбит дьон бааргыт то плюста туруорун. Хэп он плюста туруорун. Былырыыҥҥаттан билэбин, но быйыл күһүн вебинардарга киирэр буолбутум. Сөп, Тамара. Аха. Аха. Онно хаста уопсайынан хаста маннык кэлбит миигин кытары алтыспыт дьон бааргытый? Сыыппаратын суруйуоххутун сөп? Примерно хаста? Бастакы хараҥаччыбынан лаайын. Елена, дорообо. Аха. Куоракка бэһис школаҕа чорооннорго иһит оҥорбуппут. Алена Афанасьевна, дорообо. Аха. Аха. Зумҥа баһаалыста зугар аран биһэҕит мэһэйдиир. Аха. Иккис үөрэх онно нааҕыр Наталья дорообо. Аха. Онлайн. Тус олох бэйэбин кытары бу дьарыктаммыт дьоннор бааргыт сайын лааҕырга. Аха. Иккитэ. Ол иһин билигин холобура мин ньыманы аҥардас этиэм иннинэ бу барыта бэйэҕит тускутунан дии, бэйэҕит тускутунан сөп. Дорообо, консультация сылдьыбытым диэн Zoom-ҥа суруйа олороллор. Аха, сөп, Марфа, дорообо. Аха. Мин иккитэ сылдьыбытым, Тааттаҕа Ытык Күөлгэ, Саина, дорообо. Аха. Сөп, салҕыы. Мин туспунан кимтэн хантан истибиккиний? Аха. Үһүс үөрэх, бастакы тус консультация, икки мастер-класс чорооннорго. Елизавета, дорообо. Аха, мин Елизаветаны олох өйдүүм. Манна Арыспаанньаларгытын көхрүбатаххытына даҕаны онно тута уже били кимниин үлэлэспиппин, барыта дьүһүҥҥүт, саҥаҕыт, хайдах-туох үлэлэспитим барыта олох туох буолан этэй? Ахтыы буолан, воспоминание буолан сонно тиийэн кэлэн иһэллэр. Э, значит, аха. Николай Павлов, дорообо. Аха, төрдүскэ Ютубтан төттө көрсөн. Аха, подругабыттан. Аха, хантан истибиккини Ютубтан. Клим Федоров страницатыттан, Инстаграмҥа, Инстаттан көрбүтүм. Быста-быста кэлэр, аха. Эмискэ Ютуб көрөн сөбүлээбитим. Махтал, Вероника. Аха. Эрэл иккискэ чороон 21 век МК. Дорообо, Ирина. Подругабыттан, Инстаграмтан наар вебинар истэбин. Бастаан Инста көрөн, Ютубтан. Октябрь 23 сыл Аникам статуһуттан. Аха, Аника мин көмөлөһөөччүм, одноклассницам. Мин радиоҕа истибитим саҥаҕын онно олох астыктык күлбүтүн онно олох астыммытым диэ. Ыһы. Көр бу күлүүм эмиэ тардарбат да. Ыһы. Кыыспыттан саҥа биллим. Сөп, Альбина. Ыһы, инстаттан. Да, олох Альби турабыт 147 киһи буоллубут. 147 ынырык можно. Бу бачча интернет били туох кэмигэр дии. Аһа. Аа, билигин өссө бу маны барыам иннинэ өссө биир ити тугу хайыахпын баҕарабын, биир темаҕа тохтуу сылдьыахпын баҕарбытым. Аа, ити м, национальнай туох бэйэ-бэйэҕэ ити тахсыбыт туохха дии. Аа, сүрдээх ыарахан случай таҕыста ити аа, киһи киһини атаҕастааһына, киһи киһиэхэ итинник аа, сыһыаннаһыыта. Аа, итиннэ мин этиэхпин баҕарабын, бу манныкка нация диэн суох, омук диэн суох. Манныкка омук диэн суох. Манна киһи бэйэтин хас биирдии киһиэхэ икки өттүттэн бэйэ-бэйэлэригэр кырдьыктара баар. Ону таһынан хас биирдии киһи бэйэтэ бэйэтэ көмүскэнэрэ баар. Сөп. Ол иһин уонна итиннэ наһаа олоххун оруол эго. Киһи бэйэтин бу эготыгар баран хаалар эго улаатта даҕаны гормоннар ити кортизол ити агрессия киэнэ наһаа күүскэ хааҥҥа быраҕыллар хааҥҥа быраҕыллана даҕаны хас биирдии киһи аны элбэх киһи буолан мунньулунна даҕаны толпа буолла даҕаны итиннэ адьаххай тахсан сөп ол иһин ити билигин холобура барыта под контролем итини таһаарыман уҕарыйын уоскуйун диэн ити олус сөптөөх этиилэр итини олох истэн уонна Киһи аҥардас бэйэтин уоскутунарыгар биһиги оҕолорбутун, ордук уол оҕолору, бэйэлэрин уоскутунарга үөрэтиэхтээхпит. Итинник бу мин кыыһырарым кыылым уһуктан кэлэр диэн эр киһи кыыллаах, дьахтарга эмиэ баар. Барыбытыгар баар бу кыыл. Ол откобут уһуктан кэлэр кэмигэр ол ону хайдах уҕарытарга, хайдах гынан киһи бэйэтин бу төттөрү оннугар, киһитигэр түһэрэргэ Киһи кыыла уһугунна даҕаны ити адьырҕата уһулунна даҕаны олох өлөрсүү, охсуһуу, кыыһырсыы, айдаан тахсар. Эп аны ол кэнниттэн ону барытын төттөрү оннугар түһэрэр. Бу бырастыы гыннара, ылыныы итини. Ол иһин итини бу хас үйэлэр аастылары, хас киһи олоҕо сэймэктэнэр, хас киһи олоҕо быстар, онтон ол кэнтэн биирдэ хаһан өйдөнөбүтүй диэн. Ол иһин биһиги улахан дьон буоламмыт тураммыт, төрөппүттэр буоламмыт тураммыт, билигин оҕолорбутун, ордук эр дьоннорбутун, уолаттарбытын бэйэ кыылын хонтуруоллуур гына үөрэтиэхтээхпит. Төттөрү өрө тэптэрэн буолбакка, кинини хонтуруоллуур гына, кинини уоскутар гына. Бу хайа муҥун билигин наука кэмэ. Бу хааҥҥа кортизол диэн гормон быраҕыллар диэн өйдөөн туран. Ити барыта поджелудочнайтан саҕаланар, ноортон саҕаланар диэн. Киһи бэйэтин харыстаннаҕына итинник буолар диэн. Уонна биллэн турар ол туох хайыырыгар этэ итинник алдьархай таххарыгар ити арыгы наһаа улахан содуллаах. Наһаа улахан содуллаах. Киһини кыыл оҥороругар. Ол иһин киһи киһи буоларга ол онно бу мин элбэх үөрэхтэри ыытабын, вебинардары ыытабын. Бэйэҕит төрөппүттэр, ийэлэр, аҕалар буолан тураҥҥыт итини өйдүөххэ наада. Ол иһин оҕолору итиннэ үөрэтэн, уоскуйарга, кинилэри тэптэрэн биэрэргэ буолбакка, эдэр киһи биллэн турар хаана оргуйан олорор. Ону эмиэ буруйдаан буолбакка, кинилэри сүөргүлээн буолбакка, бары эдэр буола сылдьыбыппыт, бары хааммыт эмиэ оргуйар кэмнэрэ бааллара. Билигин даҕаны оргуйуобат да. Ол иһин итиннэ саамай сүрүнэ бэйэни харыстанан уҕаратарга. Ол иһин бу үөрэхтэр, дьарыктар киһи бэйэтин кытары үлэлэһиитэ итиннэ сылдьар. Эн бастаан бэйэҕин кыайыахтааххын. Бэйэн кыылгын кыайыахтааххын. Атын киһи кыылын кыайа сатаабакка бэйэ киэнин кыайарга. Сөп? Мгм. Ол иһин итини тириэрдэн, он сууттаан, буруйдаан, ким буруйдааҕын була сатаан буолбакка, ити хас биирдии киһиэхэ баар, омугуттан тутулуга суох. Итини өйдүөххэ наада. Биһи киһибит, атын киһи диэн араарбакка эрэ. Киһиэхэ барытыгар баар диэн. Хас биирдии киһи инчэҕэй эттээх, хас биирдии киһи ыалдьар сүрэхтээх. ТВ-га оҕо иитиитин туһунан чуоккай этиигин буот, ол иһин оҕолорбутун иитиэхтээхпит. Мгм. Эбилэр киһибиттэн истибитим уонна радиоҕа истибитим Анисия Николаевна статуһуттан кыыспыттан саҥа биллим. Мин радиоҕа истибитим. Аһа. Эн тускунан Клим Федоровтан истибитим. Эго олоххоно бэт буолан оннук эдэр дьоннор иһин биир эголара маннык буола була. Олох халлааны харбыым, мин барытын кыайыам, хотуом ордук эр киһиэхэ, уол оҕото мин өрүөлбүн, мохсоҕолбун дии сылдьар буоллаа дии. Ол иһин ити кэмҥэ кинини өссө ол эготын түһэрэн чувстволарын холбоо. Наһаа төбөҕө баран хаалбакка эрэ. Эп итини күөттүүр наадата суох. Аха. Оттон ити бэйэм санаабын син биир итиннэ этиим. Дьэ, салгыы барыаххайын. Мин тоҕо ол иһин бу уроктары ыытабыный, тоҕо бу вебинардары ыытабыный диэммин, тоҕо бу дьарыктары оҥоробунуй? Э, бу төрдүс сылбын сүрдээх элбэх дьарыктары оҥордум. Э, ким бу иккис бастакыбын ити оҥорбуппар сылдьыбытара, онтон иккис практикуммар бу көрдөрөр хаатыскабар ким сылдьыбытай? Бу бастакыларбар миэхэ отуттуу э, сүүрбэттэн таххалыы, отуттан таххалыы киһи мустар этэ. Аха. Сөп. Аха. Ол иһин тема ити атыҥҥа барыы буолбатах Елена. Тема оруобуна ити өттүгэр сылдьар э, мин билигин бу теманы халҕыы арыйаммын ити киһилии киһи буоларга ол онно тириэрдиэҕим сөп. Ол иһин э, хас дьарыкпар үөрэхпэр сылдьыбыккыный э, сыыпаратынан Эп. Ол иһин хайа баҕарар итинник туох араат дьахай таххар түгэннэригэр, хайыыр түгэннэригэр билигин номнуо э, кэм уларыйбыта, кэм уларыйан, номнуо барыта бу наука элбэҕи оҥорон, история үөрэхтэригэр киһи үөрэнэр кэмэ кэллэ. Киһи сыыһатыгар-алҕаһыгар номнуо үөрэнэр кэмэ кэллэ. Онно бары харахпыт арыллан, уһуктан, хайа муҥун тиийэ-тиийэ били кыра оҕо курдук да э, розеткаҕа илиигин анньа турбат гына. Хас оҕолорбутун сүтэрдэхпитинэ, хас киһини эдэри сүтэрдэххэ биирдэ өйдөнөр, өйдөнүөхпүтүй дьон аймах. Мгм. Сөп. Саамай сөпкө гынаҕын өйдөтүү үлэтэ наһаа наада, сорох отой өйдөнө илик. Оннук. Аһа. Ол иһин бу босхолору ыытабын. Оннук эбит, ону сатаан кэпсээбэппин эбит, эр киһини уоскутары сөбүлээбэппин, инник айманалларын ол гынан быһаара үөрэниэххэ наада эмиэ. Оннук. Сөп. Киһи бэйэтин туһунан билиэн наада. Туох барыта киһи бэйэтин билиититтэн саҕаланар. Мгм. Хас дьарыкпар үөрэхпэр сылдьыбыккыный билигин ыйытыы. Мгм. Впервые. Үс. Вебинартан. Аха. Мин аҥардас вебинардары эрэ оҥорор буолбатахпын. Аха, бастакым. Э, бу маннык практическай дьарыктары оҥоробун. Практическай дьарыктары оҥоробун. Хайдах, туох көмөтүнэн барытынан. Онлайн буоллун, э, илэ буоллун, э, төһө тугум тиийэринэн барытынан. Мин элбэх босхолор, аһа, бастакым биһиги сирбит инник дьаабыланаллара сыыһа, аа, үһүстээн киирдим эрэлгэ, аһа, манна биһиги сирбит атын сир туох диэн буолбакка эрэ иһит. Омугунан баһаалыста көрүмэн, сиринэн баһаалыста арахсыман, киһи буолуохха наада. Киһи буолуохха наада. Сириттэн тутулуга суох. Бастакым вебинартан иһиттим. Бастакым вебинар икки время Тиийбэтиттэн иккис эрэл, бастакы лааҕыр, элбэх вебинар. Дорообо, Вероника, аһа. Икки мгм. Вебинардары сөбүлээн истэбин. Маннык практическай дьарыктарбар, үөрэхтэрбэр, маастар-кылаастарбар хас дьарыкка Аһа, вебинардары үксүн иһиттим лааҕыр холбоон алта-сэттэ дьарык. Аһа, Алена Афанасьевна, онлайн, Zoom эрэлгэ үөрэммитим, вебинар, Инстаграм. Мгм, Мария Константиновна. Мгм. Сөп, уонна дьэ ханныктарга сырыттын? Бу оруобуна кыргыттар тураллар, Марфалаах, Вероникалаах. Ыһы. Дии. Аграфена. Аграфена однокурсницам. Э, туохха саха тылыгар ЯО-ҕа бииргэ үөрэнэммит 5 сылы быһа. Евдокия, Аврора. Аха, баар буоллаххытына приветтэрин, дорооболорун. Сөп. Үөрэҕим атын хараҕынан көстөн иһэр, аһа, оннук киһи диэн сөпкө этэҕин, эн курдук күүстээх психологтар наадалар эбит билиҥҥи балаһыанньаҕа. Махтал, Вероника. Аһа. Эрэл алтыс уонна медитациялары ылбытым, мантан инньэ сылдьабын, кыах баарынан бэйэни чочуйан сайыннарарбар вебинардары истиэхпиттэн уоскуйан бэйэбин истинэр буоллум. Аха, биһи дьиэбит Вероникалаах. Браво, Вероника. Аха, босхо ыытар дьарыктаргар махтанабын. Аха, сэ, Варвара. Аха. Эһиги дьиэҕит, Вероника дии. Наһаа үчүгэй кэмнэр батта. Олох сүрэҕи сылаанньытар кэмнэр. Аха. Сөп. Тохсунньу маҥнайгы вебинары истибитим. Мгм. Салҕыы, ордук ханнык дьарыгы, үөрэҕи, көрсүһүүнү, маастар-кылааһы сөбүлээтиҥ? Бу Ириналаах тураллар. Тайаара Талбаннаах. Дии. Аһа. Сөп, ким эрэ хаҥардыы киирбит, дьэ киирбит. Аһа. Аа, саҥа киирбиттэри олох эҕэрдэлиибин бастакы туоххутунан сүрэхтэниигитинэн диэххэ. Уонна көрөҕүт, бу хасыһын даҕаны сылдьар дьоннор сылдьал бааллар. Дьарыктаммыт, үөрэммит, аһа. Э, Ордук ханнык дьарыгы, үөрэҕи, көрсүһүүнү, маастар-кылааһы сөбүлээтиҥ? Ханнык эйиэхэ сүрэххэр, дууһаҕар хаалан хаалла? Олох үчүгэй, аа, үтүө өйдөбүл буолан. Мгм. Быста-быста кэлэр. Аһа. Ханныгы? Ханнык олох дууһаҕар, өйгөр-санааҕар? Кыайан киллэрбэт таһаара турар оо Тус консультация, медитациялар, эрэл үөрэх. Сөп, Елизавета, эрэл үөрэҕи сөбүлээбитим, медитациялары ылбытым, наар истэбин. Сөп, Мария. Аха, туһанаргар. Өссө Эрэлгэ викторина. Наша иди викторинаҕа олох бары уһуктабыт. Аха. Марина. Эрэл, Хэп Марианна. Аха. Викторина тус консультация. Эрэл үөрэх сөп, Алена Никитина. Олох Аленаны харахпар көрөбүн, ол хаатыскаҕа бааргын. Аха. Лааҕыр, тус консультация. Көмөлөһөөччү буолуу диэни бэркэ өйдөппүттүт. Мгм. Сөп, Галина Иванова. Иванова. Аха. Эрэл үөрэх. Эрэл киирии. Аха. Альбина эрэл киирииттэн саҕалаабыккын быһалаах. Аха. Эрэлгэ барытын конспектаабытым, уруһуйдаабытым, умнахпына ылан ааҕабын. Сөп, Наталья. Аха. Сайын лааҕыр оҥоһуллубут медитация. Аха. Сөп. Көлүөнэлэр тоҕо өйдөспөттөрүн, куту ыраастааһын туһунан вебинардар. Сөп, Айыына. Аха. Аны билигин өйдөөн эрэ буолбакканы дьарыктанарга аны куттан барытын ыраастаан таһаарарга. Аһа. Сөп. Халҕыы ыйытыым. Мгм. Тугу бэйэҕэр ордук арыннын биллиҥ? Бу бастакым бу хаатыскаҕа көрөргүт бастакыбын куллатыга хайаабытым тэрийбитим көрсүһүү сайын оруобуна саҕаланыыта ол онно дьэ көрсүһүү оҥоробун бу манна бастакыбын бу көрсүһүүгэ мин тус консультациялары оҥорбутум бу манна бастакыбын тус консультациялары оҥорбутум Олох ыраастаныы манна барбыта. Бу кыргыттарга олох махтанабын. Сардааналаахха бастакы биллэриибин көрөннөр кэлбиттэргэ бу бэйэм даҕаны бу манна эмиэ кыахпын ситэ били хайыырбар таһаарынарбар дии киһини олох куту ыраастаан таһаарынарбар эмиэ кыахпын сатабылбын ол онно дьэ чувствуйдаабытым олох көрдөрөн олороммун киһини сырдаппыппар бу көрөн олордохпуна олох дьүһүнэ барыта уларыйан хаалбытыгар тупсан хаалбытыгар бу кыргыттары олох наһаа чэпчэппиппэр бэйэм олус астыммытым манна сөп манна даҕаны бэйэм испэр эмиэ сүрдээх элбэх үлэ бара турар этэ ол туһунан мантан хас мин рилс бөҕөтө таһаарыаҕым билигин туох биир видеоны монтажтыыр хамаанданы кытары договор түһэристим Бэйэм олохпун сырдатар, хайдах бу уйулҕаҕа кэлбитим туһунан уонна тугу-тугу ааспытым туһунан итини сырдатар гына, кэпсиир гына. Тоҕо диэн биир өттүнэн туох элбэҕи киһи успейдаан эмиэ суруйбат, эппиэттээбэт, барытыгар быһаарбат. Аһа, эрэл 6 уонна 7 вебинардары көтүппэт буола сатыыбын, медитациялары ылбытым. Сөп, бэриллибит киинэлэри сыл-сылына көрбүтүм, билигин да барытын итинник көрөр буолбуппун. Сөп, Наталья. Аһа, алгыс томтук оҥоруута сөп, Ирина. Лааҕыр, Еланка, Бали, тус консультациялар, Эрэл, викторина уонна элбэх-элбэх вебинар. Оксана, привет! Аһа. Дьэ киирдим үтүө киэһэ. Аһа, маннык вебинар ыытарын үчүгэй баҕайы көлүөнэлэр аһа итини аахпытым. Элбэх өйдөөн, хараҕым аһыллан, уоскуйан, налыйан. Оннук. Аһа. Туох барыта аҥардас билиинэн эрэ буолбакка киһи кутун кытары үлэлэстэҕинэ, оччоҕуна аһа махтал сибэккигэр Оксана. Кэһиигин сии сылдьабын. Кэһиигин сии сылдьабын Ируаҥҥа өссө тириэрдэ иликпин атаак эппитим. Катя нөҥүө эппитим туох манна Саха сириттэн бэлэх кэлэн сытар диэммин то бу күннэргэ наар вебинарынан үлэнэн олорор буоламмын пока ханна даҕаны улаханнык айанныы дьиэм иһиттэн даҕаны улаханнык тахха иликпин өрөбүллэргэ уолбунаан эрэ күүлэйдиибин сөп наар үлэҕэ сылдьабын пока онтон хайыыр инибин көрсөр инибин тириэрдиэҕим хайаан даҕаны сөп. Билигин саҥа манна туохтарданным, дьукаахтарданным, соседтарданным, ол иһин билигин атын хостон хайыы олоробун, прямой эфирдии олоробун уонна кинилэргэ Саха сиринээҕи ити кэлбит кэһиилэри барытын балык буоллун, оленина буоллун амсаттым. Зеленоградскайтан сылдьаллар, Подмосковьеттан сылдьаллар эт. Вот. Бу үөрэххин эрдэ билбэккэ элбэҕи сүтэрбиппин. Мгм. Элбэҕи сүтэрбиппин диэн аны билигин кэмсинимиэххэ дии. Туох диэбитий Ольга? Бу үөрэх кэнниттэн билигин элбэҕи билэммин, бэйэбэр көҥүллэнэбин. Батта урут наһаа комплекстаах этим, кыбыстыы, сүгэһэрдэрим аастылар, оннук аһа кыбыстыыттан тахсыы, аһа ыҥырыылары көрөн наар ымсыырааччыбын да барарым-кэлэрим хааччах, махтал хом санааларбыттан босхоломмутум. Оннук Елизавета дии, аһа эрэлгэ киирэн үөрэнэ сылдьабын, наһаа үчүгэй олох астына аҕай сылдьабын, махтал буоллун, ылынабын, махталгын Айталина. Аһа, еще бэйэбин кытта үлэлэһиэхпин наада, билигин зарядкалыыбын. Урут олох оҥор урут олох оҥорбот этим. Оннук бэйэҕэ билигин көҥүллэнии дии, хэрээккэни буоллун, үҥкүү буоллун. Манна миэхэ эмиэ бэйэм чугас дьонум наһаа махтаналлар. Холобура, одноклассницам үйэтин тухары иһигэр эмиэ бүччүм кистии сылдьыбыт үҥкүүлүөн наһаа баҕарар эбит. Онтукатын көҥүллэммэккэ сылдьыбыт бу билигин Кытайга ансамбль буолан үҥкүүлүү көтөн эрэр. Бу эмиэ ник арыллан, көрөҕүт дии бэйэм чугас дьонум кэлэннэр арылланнар. Одноклассницаларым, однокурсницаларым, аймахтарым, билигин балтыларым, бырааттарым эмиэ бааллар. Балтыларым эмиэ кэллилэр, бырааттарым кэллилэр, эдьиийдэрим сылдьыбыттара, аймахтарым бары эмиэ арылланнар билигин сүрдээх элбэх үлэни ыытан биһиги дьиэ кэргэҥҥэ былырыыҥҥы былырыын бу 2023 сыл наһаа үчүгэй сыл буолла биһиги дьиэ кэргэҥҥэ аймахтарбытыгар ыал бөҕөтө буоллулар эдэрдэр бу үлэ бөҕөтө ыытыллан эмиэ киһи бэйэтин уйулҕатын кытары сэниэни кытары үлэлэһэн биһиги дьиэ кэргэҥҥэ сүрдээх улахан эмиэ маннык туохтар бааллар этэ. Ото чэ баары баарынан этиим дии, һэп бэйэҕэ тиийинии биһи дьиэ кэргэҥҥэ баар этэ, ол онно кытары күүскэ үлэлэһэммин, хайааммын билигин оҕолорбут толох ыал буоланнар, оҕо бөҕөтө төрөөн, хайаан итини анаан-минээммин баран олох күүскэ үлэлэспитим. Ол иһин киһи бэйэтин чараас эйгэтин кытары үлэлэстэҕинэ, ааннар арыллаллар, суоллар арыллаллар. Дьиэ кэргэн өрө тыынар, аймах барыта өрө тыынар, сыһыан тупсар. Сөп Ити туһунан олох барыта үлэ туох баар бу хомойуулары хом санаалартан босхолонон ыарахан ити олоххо тахсар ыарахан содуллартан босхолонон киһи бэйэтэ бастатан туран чараас эйгэтин өттүнэн, дууһатын өттүнэн, кутун өттүнэн чэпчээтэҕинэ, ырааһырдаҕына, оччоҕуна биирдэ кини бу олох ыарахаттарыттан тахсар. Бэйэтигэр олох ыарахаттарын тардан бүтэр. Сөп. Хайда эрэ быыс-арыт булан истэ сатыым. Куттал баар син биир. Куттал киһи олоҕун устата баар. Кутталтан олох ылан сотоойу курдук хотон бүсэппит. Ол эрээри биһи кутталга сыһыаммытын уларытабыт. Кутталга сыһыан хайдах уларыйар диэн. Биһи туохтан куттанабытый? Тоҕо куттанабытый? Бастатан туран, харыстанаммыт, харыстаары. Туох барыта олоххо икки өрүттээх диибин дии, туох барыта икки өрүттээх. Биир өрүттүгэр тугуй куттал, иккис өттө харыстаныы. Ол иһин хас биирдии кутталы куттал курдук ылыммакка мин туохтан бэйэбин харыстанным диэн. Оҕолоргутугар эмиэ инньэ диэн тириэрдэн, эн туохтан бэйэҕин харыстаннын диэн. Бу тахсыбыт содул эмиэ икки өттүттэн харыстаныы бардаҕа дии бэйэ-бэйэлэрин. Ол иһин итини өйдүөххэ наада. Куттанан буолбакка, оҕону хаһан даҕаны эмиэ куттаҕаһынан аахпакка. Киһи мөлтөх өттүлэрин буолбакка, киһи күүстээх өттүлэрин, үтүө өттүлэрин таһаарар. Туохтан харыстаннын диэн. Тугу эмэ куттанан хайыы тураҕын диэн буолбакка, туохтан харыстаннын. Хас биирдии киһи чараас эйгэтин харыстыыр. Сөп. Төрөппүттэрбин хом санаам ааспыта, сэнэйэбин харыстыы үөрэнним, бириэмэни аттаран туһанабын, хомуска үөрэнэбин, сири-дойдуну көрбүтүм, өссө да барыам. Аһа, махтал, Елена, бу ситиһиилэргинэн үллэстибиккэр сэниэ хантан кэлэрин өйдөөбүтүм, туһанабын. Сөп, Мария Константиновна, бэйэни дьиҥ бэйэни билии, булуу, күүс-уох киирэн кына түүнэн олус үчүгэй, аһа. Бэйэбин ордук өйдүүрбэр көмөлөстө, олус элбэҕи өйдөөбөт эбиппин, өссө да ситэ өйдөөбөтүм элбэх үөрэниэм, үөрэнэ үөрэниэм. Хайдах бэйэҕэ үлэлэниэххэ нааданый, вот Надежда итини барытын эрэлгэ киирэммит сөп. Эрэл үөрэҕэ билигин буолар дуо? Ол буолар бу олунньу төрдүс күнүттэн буолар. Эрэл ахсыс, ахсыспын ыытабын. Ахсыс төгүлүн ыытабын. Ааһа, бу олунньу түөрт күнүттэн саҕалыыбыт. Бэйэбин өйдүүрбэр көмөлөстө өссө да үлэ элбэҕин өйдүүбүн. Киһи сааһыланан уоскуйан кэргэммин өйдөөн өйдөһүүгэ баран эрэбит. Өссө да үлэлиэм махтал улахан диэн. Оннук саргы махтал ылынабын уонна туох туохтан тахсарын билэҕин өйдүүгүн тоҕо тоҕо дьон атыттарын оҕо оруолуттан наадатыгар тахсыы. Оннук. Сөп. Салгыы ханнык кыһалҕаҕын мин ханнык кыһалҕаҕын мин көмөбүнэн быһаардын. Ханнык кыһалҕан суох буолла. Ханнык кыһалҕаҕыттан таҕыстын мин көмөбүнэн. Сөп. Аа, манна биирдэ аа, ким Аха, биир ити өҥөбүн туһаммыт киһи буолла туох диэн, мин кыһалҕалаах этим дуо диэн. Уопсайынан мин эһиэхэ кыһалҕалаах кэлбитим дуу, кыһалҕатабах кэлбитим дуу диэн төрүт тумнан кэбиспит кыһалҕалааҕым даҕаны. Ол аата кут кут бааһын, кут эчэйиитин ити оһоруу киһи умнан кэбиһэр. Ол оннукка тириэрдииһэ. Манна холобура, били мин бэйэм оҕоломмотоҕум. Сөп оҕолонор диэн тугун билбэппин мин итинниги билбэтэҕим. Ол иһин холобура ити этэллэр дии дьахталлар оҕолонон баран оҕо төрүүрүн саҕана талыыта наһаа ыарыылаах диэн онтон оҕо төрөөбүтүн кэннэ талыыгын умнан кэбиһэҕин диэн. Дии айылҕа ол оннук дьахтары айбыт диэн. Ким ол оннугу өйдүүр буллаҕына бу кут оһоруута эмиэ ол оннук диэн. Бааһы оһоруо эмиэ оннук. Эбэтэр була холор мин бэйэ чэ мин бэйэбинэн ылан хайаатахпын эттэхпинэ били реанимацияҕа киирэммин, эпэрээссийэнэн сытаммын, олох хам баттатаммын ынырык ыарыылаах этэ сөп. Олох иһим иһигэр сибиниэһи кутан кэбиспиттэрин курдук сөп. Онно ол сибиниэс өссө ити туох курдук били ким этэй Шварценеггер уһуллубут киинэтэ ким диэн этэй? Ол онно курдук Терминаторга били сыыҥкабай киһи баара батта дии киһи буолаалар хайыырын. Ол оннук курдук киһи мин испэр олох хамсыы сылдьарын курдук этэ. Ынырык ыарыылаах этэ һэп. Олох ити ыарыытын олох умнубаппын һэп. Умнубатах курдук саныыр этим. Ол онно сытаммын хаһан даҕаны бу ыарыыны умнуом суоҕа дии саныыр этим. Билигин суох. Ол ыарыыны уже умнан, номнуо умнан ама тимиэхэ баара да олохпор диэбит курдук. Ол иһин киһи кыһалҕаттан тахсыыта эмиэ ол оннук курдук. Киһи оһоро, киһи хайыыра. Төрөппүккэ хом санааны суох оҥордум. Сөп, Саина Михайловна, аһа. Тугу сыыспыппын анализтыыбын, чугас дьонум аймахтарым олохторун өйдүү сатыыбын, сөп, Айыына. Аҕабар хом санаабын ыыппытым. Сөп, Вероника, махтал улахан бу маннык босхо вебинардары ыытаргар. Аһа. Ону таһынан, холобура, бу бүгүн эмиэ миэхэ бу сылдьыбыт ким Евдокия эмиэ суруйа олорор холобура бу эйиэхэ наһаа махтанабын диэн. Бастаан эрэгэ киирэргэ олох атын киһи киирбитэ. Билигин була төрөппүттэригэр эмиэ хараҕарыллан, атыннык сыһыаннаан, дьоммун кытары наһаа үчүгэйдик сыһыан олохтоотум диэн. Олох миэхэ бастаан киирэригэр ийэбин төрүт ылыммаппын, олох ийэбин көрө-көрөбүн хайыыбын диэн, сөбүлээбэппин диэн, чэ атын тылларынан арыйа этим. Билигин буллаҕына һуох, сыһыан уларыйан. Аһа, ити барыта биһиги уйулҕабытыттан онтон тутулуктаах. Мин ол онно бу ньымалары, инструменнары киһиэхэ туһанарын биэрэбин. Улахан киһи буолан проблемабыттан кэпсэтэн тугун өйдөһөн тахсарга хардыылары оҥоро сылдьабын сөп. Ииппит ийэбин өйдөөтүм, сыһыаным уларыйда, биир улахан кутталым ааһан оҕобор көмөлөстүм, кыыспын кытары сыһыан тубуста. Аһа, махтал. Дьэ, ити дьикти Салгыы Төһө бириэмэ иһинэн көмөлөстүлэр? Бу биэрэр ньымаларым, үөрэхтэрим, дьарыктарым, маастар-кылаастарым төһө бириэмэ иһинэн эһиэхэ көмөлөстүлэр? Барытыгар киэҥ көҕүстээх буолбуппун. Наһаа үчүгэй, Наталья. Олох. Наһаа үөрэбин бу маннык билиигитин үллэстэ олороргутуттан. Аһа. Бу бастакы еланкалар биһиги үөрэнэ сайда олоробут. Аһа. Саргылаана дорообо. Аһа. Бэйэҕин булан көрдүҥ хаатыскаҕа? Аһа. Төһө кэм иһинэн, төһө кэм иһинэн, бириэмэ иһинэн аа, уларыйыы кэллэ, төһө тубусту, бу тупсуу, кыһалҕаттан тахсыы төһө бириэмэ иһинэн кэллэ? Аҕабар хом санаабын ыыта сатыыбын да сатаммат курдук. Аһа, туга сатаммат курдугуй Ньургустаана? Ханна тиийэн иҥнэр курдугуй? Быһааччы оруолуттан тахса сатаатым, ханнык оруолга сылдьарбын өйдөөбүт курдукпун. Сөп, Наталья. Аһа. Астык күннэр. Аһа. Наһаа үчүгэй бу маннык астык күннэри оҥорбуппар, өйдүү-саныы сылдьарга дии. Күннэрбитин бэйэбит оҥостобут. Төһө бириэмэ иһинэн көмөлөстүлэр бу билиилэр, бу дьарыктар, бу ньымалар? Үс ыйынан уларыйыы саҕаламмыта. Сөп, Елизавета. Аһа. Хаҥалар бу хаҥа киирбиттэр көрүн, истэ олорун. Ааспыт дьоннор кэннэрин. Төбө оннугар олороро примерно биир нэдиэлэ иһигэр, онтон бэйэни кытары үлэлэһии билиҥҥэ диэри бара турар. Наһаа үчүгэй. Төбө оннугар олороро примерно биир нэдиэлэ иһигэр диэн. Аһа. Ол иһин ити лааҕыр игин биир нэдиэлэ усталаах. Биир нэдиэлэ иһигэр настройкалары көннөрөн биэрэбит. Күн тыгыйык босхо вебинардары ыыппыккар наһаа улахан махтал, наһаа элбэҕи өйдөөтүм, элбэҕи биллим, санаам уларыйда, бэйэм да сөҕөбүн. Аһа, бу 2 ыйдаах марафон батта. Мин кырдьыгынан билинэбин сылайдым. Сылайдым бу 2 ый иһигэр. Тоҕо диэн биир өттүнэн мин бу бэйэм кыргыттарбын, хамаандабын туруорабын, кинилэри үөрэтэбин. Иккис өттүнэн ити ахсынньы ый устата тугу эрэллэрбин түмүктээбитим, эрэллэрбин үөрэппитим, сэттис эрэллэри биир өттүнэн була бу атын дойдуга кэлэн олорор буоламмын манна эмиэ ити виза өттүгэр буоллун, бу дьиэ өттүгэр буоллун, уолум оскуолата буоллун, аны барыта омуктуу тылынан дии английскайдыы тылынан ол иһин хос-хос движение бөҕөтө оҥоробун, барытын тылбаастыахпын наада, өйдүөхпүн наада. Онтон ол өйдөөн бараммын тукабын аны нууччалыы суруйабын, ол нууччалаахпын английскайдыы тылбаастыыбын. Онно оннук кэпсэтэбин сөп. Ол иһин сүрдээх элбэх сэниэм бара сылдьар эбиитин бу вебинардарбын онтон эппит туохпун син биир толоробун олоххо киллэрэбин билигин ити ньымалары барытын кэпсиэҕим салҕыытын хайдах гынан сэниэни киһи сөпкө таба туттарын баран иһиэхпит. Ол иһин бу мин холобура бэйэм эмиэ бу ньымалары билбэтим эбитэ буоллар хас биирдии үөрэтэр ньымабын, хас биирдии дьоҥҥо бу тарҕатарбын бүүс-бүтүннүү барытын бэйэм олохпор эмиэ били играющий тренер диэн дии играющий тренер бэйэм эмиэ олохпор маны барытын туттан олоробун ол иһин барытын кыайабын хотобун кэмигэр сөбүгэр оҥорон иһэбин сөп Арба, дьону ааҕар буоллум, сэмэлээбэт буоллум. Аһа, 2 ый иһинэн үөрэх кэннэ сөп, Мария Константиновна, хас биирдии киһи көрөҕүт тэтимнэрэ тус-туһунан, хас биирдии киһи киэнэ тус-туһунан. 4-5 ыйынан сөп, Алена Афанасьевна. Аһа, вебинар истиэхпиттэн холкутаан хаалбыппын, оннооҕор чугас дьонум замечайдаатылар. 2 ый иһигэр уларыйыы, ийэбин ылынным, аҕабыт Аҕабыт ыытабын махталынан өссө да дьэ бу февральтан уларыйыам диэн күүтэбин оннук барыаҕа өссө өссө дьарыктаныахпыт билигин сөп Үөрэх арыллан истэхтэрин аайы өйдөннө да тутан үөрэниэххэ киирэн иһэр курдук аа-дьуо киирэн иһэр сөп Саргы аһа сөп аһа бэйэҕит кэннэргитин ким ким кэнэ өссө төһө буолбутун манна холобура бэйэм аттыбар баар үлэлии сылдьар кыргыттарым эмиэ Хас биирдии киһи бэйэтин тэтиминэн аһа сөп аһа хас биирдии киһи киэнэ туһунан аны Манна бу сылдьыбыт, үөрэммит, дьарыктаммыт, үөрэҕи-билиини ылбыт дьоннор салҕыы мин туспунан, мин дьарыктарым, үөрэхтэрим туһунан дьоҥҥо тарҕатыаҥ, кэпсиэҥ дуо диэммин плюста туруор эбэтэр ол оннугу оҥоро сылдьар буоллаххына. Эт, оннугу оҥоро сылдьар буоллаххына, бу үгүс биһиги бэйэбит Сахабыт тылынан, сахабыт дьонугар эмиэ ити маарыын Оксана этэрин курдук төбөбүт олоруутун уларытаммыт, настройкаларбытын. көннөрөн биэрэммит, ыһыллан хаалбыт настройкаларбытын ону көннөрөн биэрэммит, ол онтон киһи бэйэтэ олоҕо тупсан. Дии? Аһа, кэпсиибин. Махтал, Елизавета. Аһа, наһаа үчүгэй. Үчүгэйин дьон ситиһиитин ааҕа-ааҕа миэхэ эмиэ итинник кэлиэ оннук Надежда. Эрэлгэ киирбит буоллаххына кэлэ, кэлэр оннук гынабын. Махтал, Александра. Аһа, Александра Николаевна. Өссө дьарыктаныахпыт Александра Николаевна эрэлгэ киирбитин. Аһа, кэпсиибин. Мин бу үөрэххэ киирэн үөрэнэммин элбэҕи өйдөөтүм, бэйэм бэйэбин иһиллэнэр буоллум, үстэ киирэн үөрэммитим, ыксаабакка сааһыланар быдан үчүгэй эбит, бэйэ тэтиминэн билигин да суруммуппун көрөбүн, турукка киириини истэбин, махтал Айталина. Мгм. Аа, ити манна айдаан тахсыбыттарыгар быһаарбыккар астынным, уолаттар иэдээн буолла дии санаабытым, ону харыстаныы кутталтан диэн өйдөөтүм, оннук Альбина. Мгм. Сөп. Аһа. Плюс дьоҥҥо кэпсиибин, махтал, олох үстүү плюс наһаа астык. Аймахтарым группаларыгар эҥин ыытааччыбын, сөп, аһа. Кэпсиибин, балтыларбар структураларбар ыыталаабын да хаһан итэҕэйбитэ киирбитэ буолла. Аһа. Билигин ким Александра Николаевна бэйэн аны бу эрэл кэнниттэн тупсаҥҥын, бэйэҥ холобургунан ол онно көрдөрдөххүнэ дьэ ол онно киириэхтэрэ. Ол иһин хас биирдиибит бэйэбит тупсан олохпутунан холобур буоламмыт көрдөрөбүт. Мин бэйэм бу маны эмиэ тарҕата сылдьар киһи буоларым быһыытынан эмиэ барытын сааһыланан, аттаран, көрдөрөн, һин биир отон олох диэн олох араас харсын туох буоларын Аха, махтал Людмила, бу Zoom-ҥа эмиэ суруйа олороҕут, группаҕа кэпсиибин. Хас да тетя киирдэ, махтал Людмила. Аха, сарсын туох буоларын билбэппит, бат да күн аайы олохпутугар туох эрэ эмискэ-эмискэ уларыйыылар туохтар киирэллэр. Ол онно хас биирдии киһи ис турукпутун ыһан кэбиспэккэбит дии, бэйэбитин көрүнэммит. Кэпсиибин чугас дьүөгэлэрбэр, аһа, нууччалыы олох сатаан үөрэммэппин, кутум бу сахалыы тылба тылбаччыты көрдөөбүт эбит. Аһа, өр да күүппүтүм тугум тиийбэтий диэн ыйытар этим, ону буллардылар ээ начаас. Аһа, мин оҕолорбор, дьүөгэлэрбэр игин, аһа, чугас дьүөгэлэрим үөрэммиттэрэ, ырытаһар ырытаһарга наһаа үчүгэй диэн оннук Айталина дьэ биир өйдөбүлгэ дии кэтэх өйбүтүгэр ити нууччалыы подсознание диэн сахалыы кэтэх өй диэн ол онно быдан киирэр бэйэбит чувствобутунан куппутунан ийэ куппутунан быдан ордук ылынабыт сөп ити туһунан мин бүгүн кимиэхэ Бэйэм туохтан итими толло сылдьыбыппын истинэммин эмиэ наһаа өр били дугдугнуу сылдьыбытым ити суруйуох буолабын, бу суруйуох буолабын сылдьыбытым сылдьыбытым. Арсен Томскайга онно инньэ диэммин бу маннык үөрэх баар, бу маннык ньымалар бааллар, манныгы мин сахалыы онно аҥардас сахалыы эрэ буолбакка хайа баҕарар бу омукка холобура ити тахсыбытын курдук ити таджик омук буоллун, киргиз омук буоллун, тувин буоллун, калмык буоллун хас биирдии омукка бэйэтин тылынан өссө тириэрдэр киһи диэн. Сөп. Оччоҕуна элбэх киһи бэйэтин истинэ үөрэнэммит быдан атыннык сааһыланаммыт атыннык хамсаныы атыннык өйдүө этибит диэммин. Инньэ диэммин биир эмиэ бэйэбэр бу сылга баҕа санаабын билигин куйаарга эмиэ ыытабын. Маннык бэйэбит тылбытынан хайа баҕарар омук бэйэтин тылынан өйдүүр. Быдан дириҥник ылынар. Быдан чугастык ылынар. Аһа. Сөп. Дьэ, инньэ диэн тураммыт. Аа, билигин ньымаларга киирэбин. Бу маны холобура аа, дьарыктаммыт, миэхэ хасыһын да ити кэлэн сылдьыбыт, ити көрдүгүт дии барыта аа, биирдиитэ эрэ буолбатах. Аһа. Сөп. Аа, Мин хас да сыл YouTube эккирэтэ сылдьан көрөн, онно эмиэ элбэххэ үөрэммитим, куруук күн бүгүнүгэр дылы кэпсиибин, сырдатабын, статус ааһан иһэн миигин билэр дьон бары билэллэр. Убийца таджига туох дии саныыгыт ити санаабын эттим бу иннинэ айан. Һэ, бүтүннэ. Мин кэпсээн истэхпинэ күн тыгыйы билэбит, истибиппит дииллэр. Сөп, Тамара. Аны билигин аҥардас истэн эрэ буолбакка, бу э, дьарыктанарга. Этэбин дии куруук өй диэн атын, кут диэн атын, эт-сиин диэн атын. Сөп. Ол иһин киһи итини барытын дьарыктаннаҕына биирдэ эрэ кэлэр. Биһи наар холобур гына этэбит. Хас биирдии киһи өйдүүр, хайдах курдук приседание оҥорор, сэрээккэ оҥорор туһалааҕын туһунан. Хас биирдии киһи өйдүүр, Табаҕы тардар, арыгыны иһэр буортулааҕын туһунан уонна тоҕо ону оҥорбоппутуй диэн. Өйбүтүнэн өйдүүбүт, ол эрээри тугуй, куппут ылына илик. Киһи кута дууһата ылына илик, ол иһин оҥорбот. Эппит-сииммит ону үөрүйэх привычка оҥоро илик. Ол иһин ылыммат, ол иһин биир өттүнэн өй диэн атын, кут диэн атын, эт-сиин диэн атын. Ол иһин дьарык барыта комплексно, өйгө эрэ буолбакка бу вебинардар биир өттүнэн үчүгэйдэрэ диэн өйгө билиини биэрэбин, ол эрээри эн куккун кытары дьарыктана иликкинэ, эккин-сииҥҥин кытары дьарыктана иликкинэ, тупсан кэлии суох. Билигин этиэхпин баҕарабын, тоҕо бу үгүскүт иккистээн, үһүстээн манна хоруйаллар дии, үсүһүн эрэли үөрэнэбит диэн. Тоҕо диэн? Манна сөбүлэһэр инигит? Киһини кытта киһилии сыһыаннас диэҥҥэ. Мин хас биирдиигитин кытары киһилии сыһыаннаһабын. Кимтэн даҕаны ордук буола сатаабаппын. Мин оннук муударай, маннык өйдөөх дьахтарбын дуу, маннык үчүгэй уйулҕаһыппын, күүстээхпин дэммэппин. Мин кимтэн даҕаны ордук буола сатаабаппын, бэйэм салайааччы да быһыытынан үлэһиттэрбэр даҕаны бу өҥөбүн туттар дьоммор даҕаны. Ханна баҕарар сылдьыһар буоллахпыт тэбис-тэҥинэн дии, бу Балига буоллун, лааҕырга буоллун, маастар-кылаастарга буоллун, ханна эрэ туһунан били туох дииллэрий туох эрэ королевскай остуол да, олоппос да хаһан даҕаны ууруммаппын. Ону таһынан кимтэн даҕаны ордук буола да сатаабаппын, ол эрээри мин кимтэн даҕаны аннынан эмиэ буолбаппын. Ким эрэ миигин үрдүбүнэн көтөөрү гыннаҕына, мин бэйэм үрдүбүнэн көтүппэппин эмиэ. Бэйэбин хаһан даҕаны намтаппаппын. Куруук тэҥ сыһыан олохтуубун. Куруук тэҥ сыһыан олохтуубун. Ол иһин тугуй? Ыһы. Ол иһин тугуй? Бастакы ньыма киһи киһини тардара итиннэ сылдьар. Бу ньыманы эмиэ бэйэҕитигэр туттун, аҥардас бэйэҕит өҥөҕүтүн дуу, табааргытын эрэ атыылыырга буолбакка эрэ, киһини кытары киһилии сыһыаны олохтуурга. Аха, вебинар запиһа баар буолар дуу? Баар буолар. Вебинар запиһа баар буолар. Ону таһынан ити донат диэн турар дии. Кнопкам баар донат диэн кнопка. Аха. Ити кнопканан баттаан донат ыыттаххына бу вебинар запиһа эйиэхэ тус бэйэҕэр тиийэр. Эп. Уой, Ариана бииргэ сатыы сылдьыбыппыт, алтыһабыт, аһа. Бу Арианалыын биһи наһаа интэриэһинэйдик көрсүбүппүт, наһаа интэриэһинэйдик эмиэ биһигини куйаар буллартаабыта. Мин Сочига ити кыстыы олороммун, Инстаграмҥа олороммун бу Ариананы онно булан көрбүтүм. Үҥкүүлүүр. Наһаа үчүгэйдик хамсанар, үҥкүүлүүр. Ол үҥкүүлүүрүн көрөммүн киниэхэ инстаграмыгар суруйбутум. Бу эйигин кытары билсиэхпин баҕарабын, үҥкүү маннык үҥкүүлүүргүн наһаа сэҥээрэ көрдүм диэммин уонна бу маннык мин эрэл диэн үөрэхтээхпин. Ол ону тарҕатарга, дьону кытары алтыһарга билсэбит дуо диэммин онтон телефоммутун хайааммыт видеозвоногунан кэпсэппиппит. Онно сайын куоракка кэллэхпинэ көрсүөх буолбуппут. Куоракка кэлэн бараммын эрийэбин, онно кэпсэттибит, онно чэ көрсүөххэ диэтибит, онно аадырыскын ыыт диэн. Аадырыспын ыытабын. Ону уай диир. Биһи биир дьиэҕэ олоробут диир. Онтон аны биир дьиэҕэ олоробутун ааһан биһи биир подъездка олорор эбиппит. Сонно тотон ол биир подъездка олорор дьоннор биир дьиэҕэ олорор дьоннор көрүстэхпит дии. Аны мин массыынабын атыылыыбын, кинилэр массыыналаары сылдьаллар. Аны мин кэргэним массыына ылыан баҕарар диир. Кэргэнин кытары билиһиннэрдэ. Аны оруобуна мин көмөлөһө мин онно Ити уон улууһунан сайын республиканы биир гына кэрийэ барар оннук миссиялаах, оннук санаалаах кэлбитим Сочиттан кэлэн бараммын. Уонна онно көмөлөһөөччү мин ону кыайбаппын, барсыбаппын диэн аккаастаан кэбиспитигэр мин то бэйэм даҕаны барыаҕым диэн оннук санаалаах олоробун, ону просто онно кэпсэтэ олороммун инньэ диэтим мин бу уон улууһунан бу сайын устата республиканы кэрийээри олоробун диэн. Онно бу Ариана кэргэнэ Вася, Василий мин эмиэ оннук баҕа санаалаахпын диэн инньэ гынан сайын устата кинини кытары уон улууһу кэрийбиппит. Аны саамай интэриэһинэйэ диэн өссө бу уон улууһу барытын кэрийэн баран Бүлүүгэ тиийэн баран кинилэр Бүлүүлэр дии Бүлүүгэ тиийэн баран мин маамам, мин ийэм уонна бу Вася ийэтэ Ариана кэргэнин маамата Аха, ол Вася ийэтэ буолла мин ийэбин кытары үлэлэс диэн дии однокурсницалар эбит. Эдэр сылдьан дьүөгэлиилэр өссө бэйэ-бэйэлэрин билсэн, наһаа интэриэһинэй буотах да хайдах курдук инник куйаар эргитэн аҕалан биһигини көрүһүннэрбитин, бу оҕолорун көрүһүннэрэр. Студенныы бииргэ сылдьан, эдэр сылдьан алтыспыт дьоннору. Онуоха дылы мин даҕаны, кини даҕаны оннук биһиги э, алтыһарбытын билбэппит. Наһаа интэриэһинэй дии. Мгм. Сөп, аны дьарык өттүттэн кэпсээн эрэбин, күннээҕи үөрэхпин сырдатан дьон дьиктиргээн көрө киирдилэр, аһа. Үрдүгүнэн диэн хайдах, мин дьигинэн тэҥҥэ сыһыаннаһа сатыыбын, ону наһаа сэлээннээн бараллар, оччоҕуна оннуларын буллартыыбын. Аа, үрдү, үрдүбүнэн диэн, дьэ итини, ити ньымалары барытын эрэлгэ биэриэҕим, Александра. Һэ, ити барыта эмиэ киһини өһүргэппэккэ эрэ биэриэҕим. Онно киһи барыта тэҥ, бары биир тэҥник орто дойдуну кэлбиппит, бары биир тэҥник бу дойдуттан төннөбүт. Аһа. Һэп, арааска грубо гынабын быһыылаах өһүргэтэбин, аһа, оннук тыл туттуута диэн баар, тылы таба туттуу диэн. Оннук куруук выбордаах буоллахха баайыллан хаалбакка, сырдыкка, сайдыыга сайыннарар буоллахтарына киһи эрэнэр. Оҕолорбун ыытабын, кэпсиибин. Уаа, аһа, чахчы дьикти эбит. Ол гынан баран хас биирдии киһи барыта киһиэхэ араас сыһыаннаах. Аһа, ити туһунан дьэ барытын эрэлгэ кэпсиибин. Хайдах гынан хас биирдии киһини кытары тэҥ сыһыаны олохтуурум. Сөп. Салгыы иккис ньымабытыгар кэлэбит. Иккис ньымабытыгар кэлэбит. Бэйэҕин уонна киһини кытта кырдьык буол дии. Сөп. Санаабаккын эрэннэримэ дии. Дии. Дьиҥ сатыыргын буоллаҕына кистээмэ, саһыарыма. Сатаабаккын, билбэккин, кыайбаккын ылсыма диэн. Бу манна быыһааччы оруола диэн бар. Сөп, быыһааччы оруола диэн бар. Быыһааччы оруола куруук хайыырый? Сатаабатын, чопчу билбэтин, кыайбатын даҕаны хайыырый? Үчүгэй буола сатаан ылсар. Саамай алдьатыылаах оруол. Үс оруол баар. Атаҕастанааччы оруола, быыһааччы оруола уонна эрэллэр өссө хоруйун эрэ үһүс оруолу ханнык оруол баарый? Атаҕастанааччы, быыһааччы уонна үһүс оруолбут ханныгый? Викториналыаххайын кыратык. Ыһы, суруйун. Ыһы. Саамай мантан алдьатыылааҕа Во! Аха, молодцы! Барыгытыгар биэс сыана. Соҥнооччу оруола. Аха, соҥнооччу оруола. Бу балартан саамай алдьатыылааҕа быыһааччы оруола. А, туох баар бу алдьархай олоххо кыһалҕа атаҕастанааччыттан, бу э, соҥнооччуттан эрэ буолбакка эрэ үксүн быыһааччыттан тахсар. Билигин бу быыһааччы оруола диэн тугуй диэн. Быыһааччы сатаабатын даҕаны, кыайбатын даҕаны, сатаан бэйэтигэр билиммэккэ, үчүгэй буола сатаан, аккаастаабакка кыһалҕаҕа киниттэн сылтаан саҕаланар кини хайыыр киллэртээн кэбиһэр итиннэ сааһыламмакка гына. Сатаан суох диэн аккаастыыры сатаабат буолан. Бэйэтигэр наһаа элбэҕи ылынан кэбиһэр, кыайбат сүгэһэрдэрин ылынан кэбиһэр. Уонна ол онтон бэйэтэ эрэйдэнэр, аттынааҕы дьон онтон эмиэ эрэйдэнэллэр. Кини мин итини кыайбаппын, итини хайыырым, мин сатаабаппын диэн кырдьыгынан хайдах баарынан мөлтөҕүн билинэрэ эбитэ буоллар, сүрдээх элбэх кыһалҕа сонно тута сотуллуо этэ. Сөп Үчүгэй буола сатаабата эбитэ буоллар. Ол иһин биһиэхэ сүрдээх элбэх ити оруол наһаа элбэх киһини ииттэххэ-бааччахха кини киллэрэн кэбиһэр. Итиннэ дьэ ити треугольник иһигэр сүрдээх элбэх билигин туох барара айдаан олох сэниэтэ айдаана барыта итиннэ бара турар. Билигин туох буолла холобур ылан көрдөхпүтүнэ да бастаан эмиэ тугуй тиийэн холобура мин соцсетери ааҕаммын эрэ өйдүүрүм. Биирэ холобура тиийэн бу саха уола тиийэн туох буоларый соҥнооччу буолар, кими эрэ быыһаары гыммыт эмиэ быыһааччыттан саҕаланар. Кими эрэ атаҕастаммыт курдук санаан кини быыһааччыга саҕаланар. Треугольник оҥоһулунна даҕаны итиннэ кыһалҕа, итиннэ проблема, итиннэ айдаан, итиннэ тахсар. Ол иһин улахан киһи бу треугольниктары оҥорбот гына, ким даҕаны атаҕастанааччы буолбат гына, ким да соҥнооччу буолбат гына, онно быыһааччы буолуман диэммин. Улахан киһи итини барытын тугуй өйдөөхтүк быһаарыныы ылынар. Компетентнай органнар буоллун, төрдүн-төрүөтүн билэр дьоннор буоллун. Дии аҥардас бэйэтэ онно суох сылдьан сабаҕалаан көрбөт. Таах халтайга мээнэ салгыҥҥа эрэ саҥарбыт эрэ киһи диэн буолбакка эрэ дьиҥ хамсаныылары оҥорор буоллахха, уопсайынан олоххо бэйэҥ хамсаныы оҥоро иликкинэ, бэйэҥ амтаһыйа иликкинэ, бэйэҥ боруобалыы иликкинэ, көрбүккүн, бэйэҥ көрөн билэ иликкинэ, тутан көрө иликкинэ, ким эрэ этэригэр уай-аай буолуман диэммин. Сөп. Хас биирдии киһи бэйэтин нөҥүө эмиэ бэйэтин оруолун нөҥүө аһардар ким эрэ быыһааччы эрэ өттүттэн этиэҕэ, ким эрэ атаҕастанааччы өттүттэн этиэҕэ, ким эрэ соҥнооччу өттүттэн этиэҕэ. Ол иһин туохха барытар анализ ырытыы диэн дии. Сатаабаккын эрэннэримэ диэн ол иһин быыһааччы оруолуттан тахсыахха наада. Киһи бэйэтин иһиллэнэн бу маны мин уйууһубун, маны кыайабын диэн билинэн, баччаны сатыыбын, кыайабын диэн. Сөп? Салгыы ол иһин уонна манна атаҕастанааччы эмиэ буолан хаалбакка, холобура, үгүс киһи кыбыстан бэйэтин сатыырын саһыаран кэбиһэр. Туһалааҕы дьоҥҥо оҥорбокко эрэ "Ээй" диэн кэтэмэҕэйдээн, кэмчиэрийэн, "Одьо дьон туох эрэ диэҕэ" диэн эппиэтинэһи бэйэтигэр ылыммакка эрэ улахан киһи буолбакка эрэ эппиэтинэһи атын дьоҥҥо сүктэрэн кэбиһэн хайыырый, тохтоон хаалар. Ааспыкка бу баскыһынньаҕа буолбут ырытыыга холобура сылдьыбыт ырыттарбыт ити махтанабын холобура бэйэтэ инник аһаҕастык киэҥ эйгэҕэ тахсан ырыттарбытын курдук 9 сыл анараа өттүгэр психологка, уйулҕаһыкка үөрэнэн баран, билиҥҥэ дылы отукатынан бу ити кыаҕын ситэ арыммакка эрэ, сатыырын кистии сылдьар. Дьигинэ, дьон бөҕөтүгэр эмиэ аттынааҕы дьонноругар көмө бөҕөтө оҥорбут. Сөп? Аха, благими намерениями услана дорога в ад, нууччалыы эттэххэ дии. Мгм. Сөп, ити буоллаҕына, үөрэх чэрчитигэр ити мин этэбин быыһааччы оруолуттан тахсарга. Ол иһин хайдах гынаммыт быыһааччы оруолуттан тахсабыт диэн, быыһааччыттан биһи тахсаммыт көмөлөһөөччү буолабыт диэн. Быыһаан бүтэммит көмөлөһөөччү буоларга. Сөп? Вот, ол иһин атаҕастанааччы эмиэ буолар буолбат гына, кыбыста сылдьыбат гына, толло сылдьыбат гына, кистээбэккэ, саһыарбакка, бэйэ кыаҕын таһааран, бэйэ кыаҕын бэйэни ииттинэргэ, бэйэни салайынан олорго сөптөөхтүк туттарга. Аха. Сөп. Салҕыы. Атын ньымалары билигин бу ютубунан көрөөччүлэргэ этиэхпин баҕарабын, запиһынан, уһуллубутунан көрөөччүлэргэ этиэхпин баҕарабын. Салҕыы ньымалары, салҕыы бу кэпсэтиини махталгын донат нөҥүө ыыттаххына, вебинар толорутун көрүөҕүн. Мантан салгыы туһалыыр ньымалары эмиэ үллэстэбин, кэпсиибин уонна донат описаниетыгар манна хайдах төлүүрүн описаниеҕа баар диэммин этэбин. Салгыы мин билигин туһалыыр ньымалары кэпсиэҕим, ону таһынан өссө киһи бэйэтэ хайдах уларыйарын, тупсарын, сайдарын ол туһунан кэпсиэҕим. Онтон бу билигин быһа эфиринэн олорооччулар эмиэ бэйэҕит миэхэ махталгытын бу маннык вебинардары өссө салгыы истиэххитин баҕарар буоллаххытына, өссө билиэххитин баҕарар буоллаххытына эмиэ бу махтал донат диэн кунупканы ыытаҥҥыт миэхэ махталгытын ыытыаххытын сөп. Мин онно олох махталлаах буолуом кырдьык бу дойдуга омук сиригэр олорор оттон наһаа чэпчэкитэ суох баары баарынан этэбин. Хас биирдии туохпутун, үппүтүн-харчыбытын барытын ааҕынан-суоттанан, аны били сыананы үчүгэйдик билбэт буолан, өссө конвертация валют игин баар буолан, чэ уопсайынан сүрдээх элбэх билиини ыла сылдьабын билигин сөп. Ити криптовалюта да өттүнэн билиилэрим кэҥээтилэр, документация да өттүнэн билиилэрим кэҥээтилэр, уопутум олох элбээн сылдьар. Мгм. Сөп. Аһа, быыһааччы онно көмөлөһөөччү туох атыннааҕый диэн, быыһааччы онно көмөлөһөөччү туох атыннааҕын туһунан эрэл үөрэххэ киирдэххитинэ дьонно дьарыктанаҥҥыт билиэххит сөп. Аһа, соҥнооччу туһунан эмиэ барыта ол онно сиһилии икки бу уруок хас этэй? Аа, бу балары эһиги билиэххитин баҕар булха босхо эрэлбэр киирин өссө. Босхо эрэлгэ ити туһунан кэпсиибин соҥнооччу хантан кэлэрий диэммин Ити уруок уһуна икки аҥаар чаастаах уруок, бу соҥнооччу, быыһааччы, атаҕастанааччы туһунан бүүс-бүтүннүү хантан-туохтан кэлэллэрин уонна киһи бу оруолтан тахсарыгар хайдах тугу үлэлэһэрин ити барыта дьиэтээҕи үлэлээх босхо эрэл дьарыкпар баар сөп. Манна WhatsApp нүөмэрин таһаараарыҥ көмөлөһөөччүлэрим. WhatsApp-ка суруйдаххытына эһиэхэ босхо бу эрэл сыһыары тугун ссылкатын ыытыахтара эбэтэр туохтарга мин WhatsApp группаларбар, Telegram группабар баар буоллаххытына ол онно ссылкалар эмиэ кэлиэҕэ. Бу, бу туһунан ол онно билсиэх, билсээрин хайдах гынан улахан киһи буоларга, хайдах гынан бу үс муннуктан тахсарга, онно ол үс муннуктан тахсарга салгыы эрэлгэ кэлэҥҥэ дьарыктанаҥҥыт, итинтэн тахсан, кыһалҕаттан тахсан туох буолан бүтэн, белка в колесе буолан бүтэн. Хайа муҥун батта. Үһүс ньыма. Үһүс ньымаҕа кэлэбит. Куруук хас биирдии киһи биһи сэниэлээхпит. Ити нууччалыыта сүр дэнэр. Дии сүр дэнэр хас биирдии киһи сэниэлээхпит. Сэниэбин куруук кэтэнэбит. Сэниэтэ суох кэммэр мин кими да кытары тус үлэ даҕаны оҥорбоппун, уопсайынан үлэ оҥорбоппун. Атын кэмҥэ эбэтэр көһөрөбүн, кэпсэтэбин, сэрэтэбин, улахан үлэ иннинэ уонна мин бэйэм сынньанабын. Бу ньыманы эһиги эмиэ туттарга хас биирдии киһи бэйэтин кэтэнэ сылдьарга. Уонна сэниэм тиийбэт буоллаҕына, бу сэниэм хас бырыһыан тиийбэт эбитий диэммин ол отукабын эбинэн биэрэбин. Киһи сэниэни бэйэтэ оҥостор. Туох курдук, мобильнай электростанция курдук. Ол хайдах оннук гынан сэниэни оҥосторун бу эрэлгэ эмиэ үөрэтэбин, эрэлгэ эмиэ биэрэбин. Лааҕырдар хайдах этэй? Оһуохайбыт. Дии наһаа үчүгэйбит да хас биирдии киһи олох биир тэтиминэн, биир тугунан ким футболкалара баалларый? Кэтэ сылдьаҕытый? Тутта сылдьаҕытый? Ыһы, кылаас. Ыһы. Вот манна буллаҕына өссө баар огонь вот Манна өссө этиэхпин баҕарабын киһи сэниэтин өссө куруук кэтэнэрин ааһан өссө манна ити маарыҥҥыга өссө ордук буолуо бэйэн сатаабаккын эрэннэрбэккэҕин эрэ лучше кыраны эрэннэрэн баран лучше кыраны эрэннэрэн бараҥҥын оҥорорун саҕана сэниэн элбэх буоллаҕына өссө куоһарары киһиэхэ биэрэн Өссө элбэҕи биэрэн, эрэннэрбиккинээҕэр элбэҕи биэрэн. Оччоҕуна бу манна хайыыр буоллаххына, туттар буоллаххына, эйиэхэ куруук дьон төттөрү тардыһан кэлэ туруоҕа. Билигин кимиэхэ ити ньыма ордук үчүгэйдик иһилиннэ өйдөнөр гына. Ким өйдөөтө? Мм. Оо, Айсура, здорово. Ыһы. Аны сайын лааҕыр буолар да, сайын лааҕыр буолар. Бу кэлэр сылга аны мин эмиэ улаатаммын, кэҥээммин этэбин дии, туох барыта кыраттан саҕалан, туох барыта эрчиллэн саҕаланар. Мин бастакы сылбар үс күннээх лааҕыр оҥорбутум. Иккис сылбар сэттэ күннээх лааҕыр оҥорбутум. Эһиилгигэ уже эрчиллэммин, дьарыктанаммын бу бу то есть эһиилгигэ бу быйыл 2024 сыл сайыныгар икки лааҕыр оҥоруоҕум. Биири Бүлүү бөлөхтөргө бэс ыйын бүтүүтүгэр 24 чыһылаттан, иккиһэ Аммаҕа Илин Эҥэргэ онно киин улуустарга онно анааммын сэттэлии күннээх лааҕырдары оҥоруоҕум, улахан дьон лааҕырдара. Манна уйулҕа туһунан элбэҕи биэриэҕим, онно үп-харчы туһунан элбэҕи биэриэҕим. Тоҕо диэн хас биирдии киһини үп-харчы тутар таарыйар. Улахан киһи оҕоттон уратыта диэн тугуй үпкэ-харчыга сыһыаны олохтоон, үбү-харчыны кытары иллэһэн, кинини өйдөөн, кинини аттара үөрэнэн уонна кинини оҥоро үөрэнэн. Улахан киһи оҕоттон уратыта итиннэ сылдьар. Мм. Өйдөөтүм, өйдөөн. Аһа. Ол аата биһиги эппиппитинээҕэр быдан куоһарар элбэҕи биэрдэхпитинэ онно. Эп, ол иһин бэйэҕит үлэҕитигэр итини эмиэ толкуйдаан, мин тугу гынаммын эрэннэриэхпин сөбүй? Онно ол эрэннэрэрим быдан кыра буоллун, ол оннугар оҥорор кэммэр тугу элбэҕи биэрэбиний диэн. Лааҕырга эрэннэрбиппиттэн элбэҕи төһөнү куоһарбыппын лааҕырга сылдьыбыттар. Аха. Ити хаартыскаҕа кыһыл панамкалаах кыыс Саргылаана дуо? Аха, Саргылаана, Өлөөнтөн сылдьар Саргылаана. Олох барыгытын өйдүүбүн. Мгм, хас биирдии миэхэ дьарыктаммыт, сылдьыбыт дьоҥҥутун. Мгм. Миигиттэн төһө кэтэспиккит, кэтэспиккиттэн элбэҕи куоһарары ылбыккыный? Оннук баар була плюста туруорун. Кэтэспэтэх өттүгүттэн. Ким элбэҕи куоһарары ылбыт, плюста туруорун. Мгм. Аһа, махтал сатаҕа билбитим, билсибитим олох холку кыыс астык. Мгм. Аһа, Айсура. Ол иһин бэйэҕитигэр эмиэ итинник гына. Элбэх буо горизонт кэҥээн уонна куоһараһын бэйэҕиттэн тутулуктаах. Уонна куоһарааһын бэйэҕиттэн тутулуктаах. Оннук. Мгм. Плюс. Бэйэбититтэн тутулуктаах төһөнү куоһарарбыт. Аха. Сөп. Аа, төрдүс ньымаҕа барыаххайын. Аха. Суруйаларгытын кэтэһэбин. Бу маннык интерактив наһаа үчүгэйдии бэйэ-бэйэбитин кытары кэпсэтэн Соҕотохтуу консультация хайдах киириэххэ сөбүй? Соҕотохтуу консультация билигин ити туһунан эмиэ тиийиэҕим. Мин биирдиилээн консультациянан үлэлээбэппин. Тоҕо диэн киһи биир консультация кэнниттэн наһаа үчүгэй буолар. Ол эрээри били саҥардыы иринньэх от курдук диибин. Эйгэн уларыйа илигинэ, бүтүн акылаатын уларыйа илигинэ отукан эмиэ төттөрү таҥнары баран хаалар. Ол иһин бүтүннүү толору уларыйдахха биирдэ эрэ уларыйыы кэлэр диэммин. Ол иһин бу тус консультация барыта эрэл, үөрэх иһинэн. Тус тарифка онно баар, билигин халҕыы кэпсэтиэхпит ити туһунан сөп. Ыһыах диэн туох уратылааҕый? Лааҕыртан да лааҕыр сэттэ күннээх. Эп лааҕыр барыта олох дьарык интенсив. Били туох курдук лааҕыр сироп курдук диэххэ дии. Эп олох интенсив сироп, онтон ол сиропкун эн хайыаххыны сокка маннык кып-кыратык чайная ложканан кутаҥҥын морс оҥороҥҥун уһун кыһыны быһа уһун олоҕун устата туттуоҕун батта ол тугу интенсивы һэп онтон лааҕыр кэнэ ол иһин барыта интенсив олох били пионерскай лааҕырдарга урук туох атай оҕолор лааҕырдарыгар дии хассыадаттан киэһээҥҥи ыла дьарык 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 барыта оннук буолуоҕа практика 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 онно ол практиканы быһааран иһиэҕин Бу маны маннык гынныбыт, тоҕо маннык гынныбытый, мантан туох түмүк ыллыбытый, ис өйдөбүлэ тугуй диэн наар ис өйдөбүлүн ону быһааран иһиэҕин сөп. Онно ол түмүгэр туох кэлэри, ол түмүгэр туох кэлэри диэн. Онтон ыһыах диэн, ыһыах диэн була больше бисси, ыһыах диэн больше маннык наһаа сироп курдук буолбакка эрэ туох диэхпиний? Чэ морс диэххэ бэйэтэ. Икки күннээх ыһыах. Ыһыах больше бырааһынньык, больше эмоция. Бэйэбин кытары билсэргэ, бу саҥа киирбит дьоннор миигин тыыннаахтыы көрөҥҥүт, билсэн, энергетикабын билэн, бу амтаһыйарга диэбит курдук, эмиэ кыратык ол морстан иһэн, боруобалаан көрөргө кырдьык, үчүгэй бэйэбит диигин диэбит курдук. Лааҕыр диэн буоллаҕына олох интенсив. Онтон бу үс ыйдаах үөрэх, үс ыйдаах үөрэхтэр өссө дириҥэтэн онно билэргэ. Билигин холобура мин бу харчыга сыһыан диэҥҥэ халҕыы ылбаппын дьоннору билигин эрэлгэ эрэ ылабын. Салҕыы харчыга сыһыан бизнес ити психологията диэҥҥэ халҕыы дьону ылан бүттүм. Бу баарынан эмиэ кырдьыгынан этэбин, бу бастакыбын саҕалыыбын. Ол иһин мин итиннэ быдан дириҥник хас биирдии манна киирбит киһи результат ылар гына ол онно үлэлэһиэҕим. Тоҕо тоҕо эмиэ этэрим курдук аатым-суолум салҕыы барарын курдук гына. Бүгүҥҥүнэн эрэ олорбоппут, инникигэ перспективаҕа үлэлиибит уонна бу хас биирдии киһи билигин киирбит киһи результат ыллаҕына, онтон олоҕо тубустаҕына, үбэ-харчыта элбээтэҕинэ быдан өссө элбэх киһи кэлиэҕэ. Батта өссө туһанныбыт диэн, өссө аат-суол барыаҕа. Ол иһин куруук бэйэҕитин кытары үлэлэһэргитигэр эмиэ итини наар перспективаны көрүн. Күннээҕинэн эрэ буолбакка перспективаҕа эмиэ лучше үчүгэй результат, лучше дириҥ результат, чем сибилигин барыһы эккирэтиһэн буолбакка. Хеп, ол иһин мин харчыга сыһыаны бизнес киэнин саптым. Билигин успейдаан ааспыт вебинардарга киирбит дьоннору кытары олору кытары үлэлэһиэҕим. Билигин була эрэлгэ ылабын. Эрэл буллаҕына ахсыс төгүлүн ыытыллар, бу уже бэйэтэ рельсытыгар турбут, уже толору сиппит-хоппут үөрэх буолар. Бу саҥа буолбатах, бу маны барытын мин уже сэттэ төгүл устата чочуйан, тупсаран биэрдим. Дьиҥ киһини олоҕун сааһылыырын, тупсарарын барыта оҥоһулунна. Ол иһин салгыы уже бэйэтэ туһунан били туох курдук да улааппыт оҕом курдук. Бэйэтэ уже туһунан олорор кыахтаах. Инньэ гынан билигин иккис саҥа оҕобун харчыга сыһыаны ол ону тупсарыаҕым, ол ону оҥорон саҕалыаҕым. Сөп? Биир консультация буотах лично соҕотохтуу үлэ аһаа тус консультация диэҥҥэ билигин ол онно киирэр тус тарифка эрэл туска хэп Айтыына билигин тиийиэхпит итиннэ. Билайн сибээс оһубайдык үлэлиир эбит МТС сүтэн хаалла аһа салҕыы төрдүс ньымаҕа эппиппин эрэннэрбиппин толоробун Толорбот түгэммэр кэпсэтии быһыытынан атынынан толуйабын эбэтэр толорбот түгэммэр уопсайынан кэпсэтэммит. Хайа баҕарар туохха киһи һин биир чэ олоххо арааһынай буолуон сөп буллабыт да һэп Дии. Хайа эрэ түгэҥҥэ чэ, баҕар оҕом да ыалдьыаҕа, баҕар бэйэбин бэйэм даҕаны эмиэ ханна эрэ санаам түһүө, хайыа чэ, араас буолуон сөп олоххо. Эбэтэр чугас дьоммун кытары туох эрэ буолуо, туох эрэ форс-мажор буолуо, туох эрэ табыллыбакка хаалыа, эмиэ этэргэ дылы интернет сүтэн хаалыа, туох барыта буолуон сөп олоххо. Киһи ону хайа Ол иһин мин бэйэбиттэн тутулуктааҕы, бэйэбиттэн тутулуктааҕы барытын эппиппин син биир олоххо киллэрэн, толуйан, барытын сааһылаан син биир киһи оннук оҥорор гына уонна расчеттуурбар уонна аттарарбар итикэни барытын аттарабын. Бэйэбэр син биир киһиэхэ бириэмэ аттарарыгар форс-мажорга миэстэ хаалларар да. Оннук гына бэйэҕит эмиэ улахан киһи буолаҥҥыт оннук гына аттарар инигит. Дии. Уонна хайдах гынан атынынан эмиэ киһи толуйан биэриэн сөбүй диэн. Уопсайынан сыһыан диэн өйдөбүл ылан көрдөххө бу энергия хамсааһына диибин дии куруук ааспыттан быһа этэбин бу туох курдук знак бесконечности курдук энергия хамсааһына кини куруук хамсыы сылдьар кини хамсыырын эн куруук һин биир чувствуйдуугун мин манна аһары ылаары гынным дуу эбэтэр биэрээри гынным дуу диэн ол иһин итиннэ бэйэ өттүттэн тугу эрэннэрэн тугу этэн баран сүтэн хаалбат гына Туох барыта иһин биир эрэннэрбит олоххо киириэхтээх. Бэйэҕит даҕаны эмиэ оннук ини дии. Кимиэхэ эрэ эрэннэрим өһүнэн хааллахха бэйэҕэр же куһаҕан буоларбат да. Бэйэн бэйэҕин астыммаккын чувствуйдуургар. Кимиэхэ оннугуй? Ким бэйэтэ тугу эрэ эрэннэрэн баран онтукатын олоххо киллэрбэтэҕинэ бэйэтиттэн астымматый? Бачча тоһох чувство кэлэр кимиэхэ? Ити били оҕо туругар түһэн хаалан бэйэни буруйданан онтон куһаҕанынан ааҕынан баран хаалыы баар. Тугу эрэ оҥорбокко гынан баран. Ол иһин оннук буолбат гына лучше киһилии эрийэн, быһааран, кэпсэтэн тоҕо хатаан кыаллыбатаҕын киһи дьигинэ сүтэн хаалбатаххына хас биирдии киһи өйдүүр да. Мгм. Буолар, оннук. Аһа, мин Дии. Мин бэйэм холобура олохпор сылдьаммын бу маны наһаа үчүгдүк өйдөөбүтүм. Саха транснефтегазтарга миэхэ ролик акаастаабыттара, оччолорго хас саастаахпыный мин 20 чэ отуппар чугаһаан иһин 27-лээхпин, 28-таахпын игин буолуо сөп. Оннук баар. Онтон ситиһэ сатааһын, сэниэни сирбуот. Аһа, оннук буолуон сөп. Ол иһин ол Саха транснефтегазтарга сылдьаммын э, миэхэ ролик сакаастыыллар, э, трехмернай. Онтукабын буоллаҕына ылсан бараммын, эрэннэрэн бараммын, ол сайын оттон оччолорго туохпун иһэр этим, арыгылыыр этим. Иһэммин, арыгылааммын сүтэн хаалбытым. Онно ол эрэннэрбиппин киллэрбэтэҕим олоххо. Уонна ол кэнниттэн сатаан Сахатранснефтегазтар харахтарын көрбөккө, телефоннаатахтарына телефону ылбакка эрэйдэнии бөҕөтө бэйэм эрэйдэнэбин. Кинилэри да эрэйдиибин, атын да киһини эрэйдиибин, бэйэбин да эрэйдиибин. Телефоннаатахтарын аайы ылбаппын, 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 билбэтэҕэ буолаҕын, көстүбэтэҕэ буолаҕын, онтон сылтаан эмиэ өссө иһэҕин, өссө бэйэҕин буруйданаҕын, өссө буруйданаҕын, өссө буруйданаҕын, өссө түстэр, өссө түһэн иһэҕин. Онтон отукам үс сыл ааһар. Оннук. Уонна дьэ билбэтэҕэ-көрбөтөҕө буола сылдьаҕын, син биир. Манан отукан искэр манна эйиигин иһин биир кэрбии иһдьэр, сии иһдьэр. Ханаан көрү үс сылы быһа сиэтэ сылдьабын бэйэбин. Онтон ол кэнниттэн дьэ уулуссаҕа ол хакаастаабыт үлэһити көрсө түстүм. Уулуссаҕа тагыча гааспын төлүү тиийэн бараммын буча көрүстүбүт. Ол көрсөн баран ханна сүтэн хааллын диэн били хайыыр булла, этэр булла. Дьэ онно били кыбыстан сирэйин-хараҕын көрбөккүн, ол хайыы сылдьаҕын. Аһа, онно ол арыгылаатым игин диэҥин хантан бэйэҕин мөлтөххүн билиниэххиний суох буоллаа дии. Аһа. Ону бу үс сылы быһа, үс сылы быһа кэтэһэ сылдьабыт диэн. Хата, дьэ бэйэбит онно уоскутунарым диэн туох этэ, мин дуогабардаһан бараммын били хаччытын наперед ылбатаҕым диэн. Эп эрдэттэн хаччыларын ылбатаҕым, сиэбэтэҕим диэн хаччыларын. Вот, ону үс сылы быһа кэтэстибит, ону иһин биир аны оҥорон саҕалаабытым, өссө аҥарыгар дылы оҥорбутум. Ону хайыыбытый иһин биир хатаатаххына оҥордоххуна эн эрэ бүтэһигэр да тириэрдэр кыахтааххын диэн эйиин эрэ кэтэһэ сылдьабыт. Ону наһаа сөхтүм, бу үс сылы быһа хайдах миигин кэтэстилэр диэммин. Онно ол онтон ыла бэйэбэр бу наһаа үчүгэй үөрэх буолбута. Хаһан даҕаны эрэннэрбиккин сүтэн хаалыма диэн. Бэйэҕин эрэйдиигин диэн. Уонна ол онтон ыла Эрэннэрбэккэ эрэ, тугу эрэ сатаабат буоллахпына, суох диэммин этэ, аккаастаан. Онтон эрэннэрбит буоллахпына, дуогубар баттаспыт буоллахпына, маны толоробун. Э, сатаан туох эрэ күчүмэҕэй баар буолла, туох эрэ сатаан кыаллыбат буолла, лучше эрийэн, этэн, кэпсэтэн, быһаарсан. Оннук, эрэннэрбиппин толоро сатыыбын, толорботохпуна санаа баттыга буолан санаа санаа санаарҕааһын буолар, оннук, аһа. Оннук эбит, оннооҕор коллектордар кэпсэттэххэ өйдүүллэр эбит. Буот, оннук ыарахан кэм буолар, кыбыстыы, аһа, буот. Ол иһин итинниккэ тириэрдибэт гына. Сөп. Туох барыта дьигинэ иһин биир бэйэбититтэн тутулуктаах дии. Уонна салҕыы бэһис ньыма. Манна билигин холобура эдэрдэр истэр буоллаххытына, эдэрдэргэ хайаан даҕаны итини өйдөөн. Лучше этин. Бэйэ мөлтөҕөр, бэйэ тугу эрэ сатаабатаҕар билинэн. Мин оннук куһаҕаммын буоламмын оннук диэн буолбакка, кырдьык бу маны сатаабатым, маннык гымматым, бырастыы гынын, тугу эрэ хайабатым, ол онон мин атынынан тугунан эмэтэ толуйуум диэн. Чэ? Мгм. Салгыы аа, бэһис ньыма. Бэһис ньыма. Мин таспар киһи бэйэтин үчүгэй гына сананарын ситиһэбин. Хас биирдии киһи, батта, ким даҕаны бэйэтин куһаҕан гына сананыан баҕарбат. Оннук батта. Ким бэйэтин куһаҕан гына сананарын сөбүлүүрүй? Плюста туруор. Ким бэйэтин куһаҕаннык сананарын сөбүлүүрүн плюста турар. Суох батта. Ким даҕаны бэйэтин куһаҕаннык сананыан баҕарбат. Хас биирдии киһи бэйэбитин тугу үчүгэйдик сананабыт. Оннук батта. Ким үчүгэйдик сананар, аа, Мгм. Ким бэйэтин үчүгэйдик сананар, э, үс плюста турар. Ким бэйэтин үчүгэйдик сананар, үс плюста турар. Билэн күүппүттэрэ буолуо, хата истэн сэниэ киирдэҕэ буолуо эйиэхэ. Аһа, хайҕаныахха наада. Аһа, оннук Николай. Аһа, то билэн күүтэллэр буоллаа дии үчүгэйдик оҥорор диэннэр. Хаачыстыбалаахтык оҥордоҕуна үчүгэйдик оҥорор диэн көрдөхтөрө дии инники үлэлэрбит. Аһа. Вот. Хас биирдии киһи биһиги бэйэбит бэйэбитин үчүгэйдик сананыахпытын баҕарабыт. Ким даҕаны бэйэтин хараҥатын көрдөрүөн баҕарбат, ким да бэйэтин хараҥатын биллэриэн баҕарбат. Хас биирдии киһи үчүгэй батта. Ол иһин мин таспар мин хайа баҕарар киһи эһигини барыгытын үчүгэй гына. Бэйэни сананара ол ону ситиһэбит. Сөп. Хас биирдии киһи ордук үчүгэй үтүө хаачыстыбаларыгар бэйэм да уонна кини да болҕомтотун тардабын. Үгүс киһи өссө самнан кыһалҕаҕа ити киирэн, туох эрэ сыыһаны-халтыны оҥорон, сатаан бэйэтин буруйданыытын уйбакка, сатаан бэйэтин кутталын уйбакка, кыайбакка, кыбыстыытын сатаан аһардыбакка хайыырый? Болҕомтото онно баран хаалар. Мин куһаҕаммын, мөлтөхпүн, кыайбаппын-хоппоппун, сатаммат, табыллыбат диэн дии. Ол иһин мин бу киһи оҕо буоллун, аттыбар баар дьон буоллун, отукаларын кириитикэлээн буолбаккабын, тугу эрэ кириитикэлиир, этэр буоллахпына хайаан даҕаны үчүгэй өттүгэр салайан, болҕомтотун салайан, кини күүстээх өттүгэр салайан, тугу эрэ сатыырыгар салайан. Хас биирдии киһиэхэ барытыгар үчүгэй өрүтэ эмиэ баар, сырдык өрүтэ эмиэ баар. Ол диэки. Дьэ мин итини отой сатаабат эбиппин. Вот, Александра Николаевна, ол иһин итини сатыахпыт. Сүрүн эмиэ ньыма ити. Олорон эрэ бу ньымалары маннык билэн бытта. Хас биирдии киһи ордук үчүгэй үтүө хаачыстыбаларга бэйэм да, кини да болҕомтотун тардабын. Туһанабыт да бу ньымалары. М? Олохпутугар туһанабыт. Туһанар буоллахпытына дьэ туһанабыт диэн хайдах гынан салайарга сөп. Мгм. Уонна салҕыы ити куоһаран диэҥҥэ дии мин биэс ньыманы этиэх буолбутум бу вебинарга. Бу биэс ньыматтан куоһаран алтыс ньымаҕа диэххэ дуу? Аһа. Үксүн суох, туһанабын, аһа. Атын киһиттэн барыс ыла сатыыр, бэйэҕэ хаһан баҕарар барыһа суох. Итини өйдүөххэ наада. Э? Мгм. Туһанабын, туһанан, аһа. Көрүн, бу манна э, бу э, ровно ол Саха Транснефтегазка үс сылы быһа сүтэр кэмнэрбэр. Э? Аһа. Үс сылы быһа сүтэр кэмнэрбэр ити турабын. Аһа, наһаа үчүгэйбин дии боллойон. Аһа, итинник киһини үс сылы быһа кэтэһэллэр. Сүтэн хаалар, итиннэ олох өлөттөрөн турабын явно уулаах, бытыыккалаах, отутан мээнэ уу буолбакка өссө саахардаах ууну тутан турабын. Мгм. Сок тутан турабын, сладкай ууну. Итиннэ ити кэмнэргэ мин атын киһиттэн бары сыла сатыыр этим. Атын киһиттэн бары сыла сатыыр этим, тардыалаһан дии. Аһа. Дьигинэ буоллаҕына тугуй? Атын киһиттэн киһи бары сыла сатаата даҕаны, киһи бэйэтин киэнин сүтэрэр. Ол иһин атын киһиттэн барыһы ыла сатаан буолбакка, бэйэҕэ туох барыстааҕын көрөр диэн, бастатан туран, атын киһиэхэ туһалаах буолааһын. Төһөнөн туһалаах буолаҕын даҕаны соччонон эйиэхэ бэйэҕэ дьон тардыһыаҕа. Оччонон дьон тардыста даҕаны, оччонон барыстаах эн бэйэн эрэ буолаҕын. Ити сокуон, куйаар сокуон. Онтон эн туһалаах буола сатаабаккаҕын эрэ атын киһиттэн барыс тардыалаһар буоллун даҕаны эн бэйэҕэр ночоокко сылдьаҕын. Бэйэҕин бэйэн ночоокко тэбэн биэрэҕин. Ити наһаа баар барыс ыла сатааһын. Оннук. Ол иһин итиннэ эн бэйэн бэйэҕин ночоокко тэбэн биэрэҕин. Вот, инньэ диэн тураммын, аа, салгыы киһилии киһи, киһи киһитэ буолар ньымалар салгыы эрэл онлайн дьарык үөрэҕим иһинэн барыта бааллар диэммин, аа, тоҕо бу э, маннык вебинар кэмигэр сатаан эппэппиний, хайааппыный, ити дьарык, дьарык. Итиннэ сүрдээх элбэҕи бу эрэлгэ үөрэммиттэр билэҕит дии, сүрдээх элбэҕи этэбин, биэрэбин уонна ол ону киһи барыта дьиэтээҕи үлэнэн оҥорон, ону таһынан киһи аҥардас бу маннык үөрэҕинэн төбөтүнэн эрэ, өйүнэн эрэ ылан буолбакка, итини барытын хамсанан олоҕунан аһартахха, киһи бэйэтин нөҥүө олоҕунан, этинэн-сиининэн хамсанан, сорудахтары толорон аһартахха ол онно үтүө түмүктэр кэлэллэр. Ол иһин бу үс сылы быһа саха сылдьыбыт, куота сылдьыбыт, өссө ол Саха транснефтегазтан эрэ куотар буотах этим, ааммын элбэх киһиэхэ арыйбат этим, элбэх туохтан саптан сытар этим. Бу билигин маннык курдук оччотооҕу мин курдук дьоннор сүрдээх элбэхтэр батта. Ол иһин эн бэйэҕэр итини билэр буоллаххына, кимтэн эрэ куота сылдьар, бэйэҕин сатаан ылыммакка сылдьар, кыбыстар, буруйданар, куттанар, толлор, хомойор, өһүргэнэр, буруйдаһар буоллаххына, мин эйигин эрэлгэ ыҥырабын. Эрэлгэ кэллэххинэ, дьэ итини барытын сааһылаан, киһи бу бэйэтин олоҕун ханнык ньымаларынан тупсарарын барытын билэн, хайдах ону олоххо туттарын уонна ити сокуоннар хайдах үлэлииллэрин биллэххэ, киһи бастатан туран бэйэтэ чэпчиир. Иккиһинэн киһи эдэригэр түһэр. Билигин ити турар хаатыскам эдэр дуу, бу билигин кэпсии-ипсии олорорум дуу. Билигин мин бэйэбин онну быдан итиннээҕэр чэпчэкитик чувствуйдуун. Итиннэ китайскай стенаҕа нэһиилэ олох хайаан таххан турабын, ыттан таххан турабын. Нэһиилэ. Билигин быдан чэпчэкитик бэйэбин чувствуйдуун. Хотя итиннэ мин отуппун да туолар иппин. Билигин буола биоһоммор чугаһаатым. Быйыл түөрдэ эһэттибин туолабын үс сылынан. Дьэ үс сыл өссө ыраах. Билигин олус үчүгэй. Наһаа куттанабын дьиэтээҕи үлэ диэтэххинэ оҥоруохпун сүрэҕэлдьиибин аххан саныы-саныы. Тоҕо диэн эйиэхэ Александра Николаевна оскуолаҕа эрдэхтэринэ тугу дьиэтээҕи үлэлэргэ наһаа элбэхтэ мөҕүллүбүккүн, наһаа элбэхтэ дьиэтээҕи үлэҕини эйигиттэн ирдээбиттэр буолан мин атыннык оччоҕуна этиинһэм дьиэтээҕи үлэ диэмим бэйэни кытары үлэ диэххэ бэйэни кытары үлэ диэххэ сөп уустуктара суох үөрэммит кыргыттар иннэ этиэхтэрэ туох даҕаны уустуга суох сүрдээх интэриэһинэй өссө умсугутуулаах хайаа мин маннык эбиппин дии диэн киһи бэйэтин бэйэтэ арынар балыс курдуккун билигин курдуккун билигин оннук Дии? Аһа. Балыһа, балыһа курдукпун, эдьиийим курдук. Ол иһин бу маннык эрэл кэнниттэн киһи эдэригэр түһэр, киһи чэпчиир. Ким билигин эмиэ эдэригэр түстэ чэпчээтэ, эрэлгэ үөрэммиттэр. Плюста туруорун. Аһа, уонна барыһы үктээн ылбыт герой кэриҥэ буолар, өссө да үөрэнэр киһи элбэх. Главное туох буоллаа дии саҕалааһын баар батта саҕалааһын баар. Вот наһаа үчүгэй аһа чэпчээбит эдэргитигэр түспүт кыргыттар олох үчүгэй махтал өссө эр киһи аһа махтал Анатолий аһа вот киһи эдэригэр түһэн киһи чэпчээн ол иһин бу маны барытын үс ый устата дьарыктаныахпыт бииргэ буолуохпут субуотаҕа Туох буолар вебинар буолар уонна аныгыскы средаҕа ыйытыыларга эппиэт, кэпсэтии буолуоҕа. Эп ол онон бу вебинардарым түмүктүүбүн. Аныгыскы вебинардар онтон табылыннаҕына ыам ыйыгар буолуо, эбэтэр бэс ыйыгар көрүөхпүт. Билиҥҥи былаанынан примерно оннук курдук тура сылдьар. Билигин салгыы олунньу ыйтан ким успейдаан киирбит, ким билигин аҕай кыах баарынан киирбит. Бу чэпчииргэ, эдэр буоларга, олоҕу сааһылыырга, олоххун бэйэн диэки эргитэргэр, тупсаргар баҕалаах киһи бу билигин олунньуттан, төрдүс чыһылаттан саҕалыыбыт. Олунньу, кулун тутар, муус устар ыйдары дьарыктанабыт уонна сайын олох чэпчэки, эдэр, кыраһыабай, кэрэ, чэпчэки буоламмыт көрсөбүт. Сөп, сайыҥҥа ким бэлэмнэниэн баҕарарый диэххэ. Аһа, эрэл үөрэххэ сылдьан истиэҕи баҕарабын аҕай эдэр дьоҥҥо туһа бөҕө эбит. Биһиги сааһырбыт дьон олохпутун олорор олорбут дьон аны көннөрүөхпүт дуо пессимизм да пессимизм Мария. Сааһын хаһый? Сааһын хаһый? Анатолий, мин киирбитим, төлөөбүтүм эрэлгэ сөп, көрсүөхпүт. Наһаа үчүгэй, бэлэммит сөп, Виктория. Аһа. Билигин донат арыллыбат, кэлин ханна арыйыахпын сөбүй WhatsApp группаҕа. Аха, 66 саастааххын Мария, эн эдэргин, эйигиннээҕэр аҕалар үөрэммиттэрэ, дьарыктаммыттара. 66 диэн эн билигин, бу билигин 66 барыты саастаахпын диэн олороҕун. Хөп, эрэл кэнниттэн олох еще какие мои годы диэҕим. Ким хас саастааҕый Бу Марияттан аҕа саастаах эрэлгэ үөрэммиттэр манна хайаан эрэ баар бааргын ким эмэтэ суруйун эрэ. Миэхэ чэ хаамай аҕа саастаах туохха Чурапчыга кэлэн дьарыктаммыта, тус консультацияҕа сылдьыбыта. Сыыспат буоллахпына 82-лээх этэ. Сыыспат буоллахпына. Э? Аха. Алена Никитина, оннук. Мгм. Дьэ, ханна төлүүбүн эрэл, эрэлгэ хайдах киирэбит? Бу билигин дьэ, ити ватсабым диэҥҥэ ол онно тахсаарын сөп. Эбэтэр салҕыы билигин манна сонно тута эрдэ этэн кэбиһиим дии. Билигин мин көмөлөһөөччүлэрим бааллар ити ватсапка. Аһа, ол көмөлөһөөччүлэрим нөҥүө киирдэххитинэ 10% өссө эбии чэпчэтиилэри ылыаххыт сөп. Ол аата уопсайа билигин вебинар кэмигэр 50% чэпчэтии оҥорор буоллахпына, кинилэр нөҥүө өссө киирдэххитинэ 60% чэпчэтиилээх буолуоххут. Эрэл үөрэххэ биһи тугу ситиһэбитий диэммит сөп. Бу үөрэх нөҥүө биһи тугу ситиһэбитий диэн. Бастатан туран, бу Хараҥанан суруллубут баар дии, ыарыы кыһалҕа диэн. Билигин баар ыарыы кыһалҕа, холобура мин оччолорго ити кыһалҕам хатаан дьону хараҕын утары көрбөт буолуу, саха сыдьааһын, арыгы, хаччыга иэс киирии, кыбыстыы, баайсыы, буруйдааһын, этиһии, охсуһуу, чэ барыта баара сөп. Бүүс-бүтүннүү оо дьэ алдьархайдаах майгы-сигили, кырык, олох охсуһары кытары охсуһан, саайсары кытары хаайсан туох этим оттон олох адьырха диэбиккэ дылы адьырха этим аны туран ол кэнниттэн төттөрү эмиэ атаҕастанааччыга түһэммин саптаммын сэниэтэ оһох сытыы күнү-дьылы барааһын наһаа элбэх күнү-дьылы мээнэ таах халтайга ыытыы туһата суохха уонна дьэ онтон сылтаан эрэйдэнии муҥнаныы үбэ-харчыта суох буолан биир кэм кыһалҕаҕа кыһарыйтарыы Мин бэҕэһээ 58 сааспын туоллум. Ольга Илларионова, эҕэрдэ, Ольга. Аһа. Сөп. Бу мантан саҕаланар. Мин холобура бу олох саамай олох тугуттан диэххэ дии, днотуттан саҕалаатаҕым дии ити. Олох алкоголизмҥа ылларан бараммын наркологияҕа тиийэммин олох бэйэбин саҕабыттан илдьэн наркологияҕа туттараммын сылаас укуоллатаммын игин итинник киһи бастаан кыһалҕа баарын билинэр бэйэҕэ. Эп билигин бэйэҕэр эмиэ ким кыһалҕалаах буоллахха бу маны билинииттэн саҕаланар. Кыһалҕа баарын билинэн, бу кыһалҕа миэхэ баар диэммин. Бу кыһалҕа миэхэ баар диэммин билиннэххэ биирдэ эрэ. Билинэ иликкэ, билинэ илик бу кыһалҕа миэхэ баар диэни билинэ илик киһи хомойуох иһин сатаан уларыйарга бэлэмэ суох. Онтон бу кыһалҕа эйиигин сөп оҥордо, хайа муҥун айыкка сөп буолуо диэтэххинэ, оччоҕуна эн уларыйарга, тупсарга бэлэмҥин. Сөп. Бу кыһалҕаҕыттан халбарбыт буоллаххына, үп-харчы суох, доруобуйа кэһиллибит, сыһыан дьаабы, этиһии, охсуһуу, бии кэм мунан хаалбыт курдук, олоҕунан астыммат буолуу, барыта бобуу-хаайыы, хааччахтар. Бу кыһалҕа төрүөтэ төрдө кэлэр 12 киһиэхэ хааччах бар. 12 хааччах бар. Ол олоро эмиэ эрэл босхоҕо этэбин диагностика курдук киирэҥҥин ону иһит бу 12 ханнык хааччах эйиэхэ баарый ол хааччахтартан сылтааҥҥын эн кыһалҕан төрдүн төрүөтүн билиэҕин. Билигин харчым суох, маннык 50% скидка уонна хаһан буолуоҕай, бэйэбэр кыһалҕалаахпын диэн олус билинэбин. Бу маннык түгэннэргэ мин иэс киллэрэбин. Иэс киллэрэбин. Эп билэбин, өйдүүбүн. Киһи харчыта суох буолан кыһалҕалааҕын, бэйэм итини ааспыт буоламмын олус диэн өйдүүбүн, ол иһин иэс эмиэ киллэртиибин. Кэлин сэниэлэнэн, кэлин өйдөнөн, кэлин барытын сатаан үлэлэһэн баран онтон миэхэ төнүннэрин диэн. Кэлин эмиэ мин харахпын утары көрбөккө куота сылдьыбат гына. Өйдүүбүн. Эп. Онтон төнүннэрин диэн эбэтэр холобура возможность кыах баар буоллаҕына иккиэммитигэр үчүгэй буолар гына эйиэхэ эмиэ үчүгэй, миэхэ эмиэ үчүгэй гына потому что мин үлэлиирбэр эмиэ үп-харчы наада ол иһин оччоҕуна баан кредитинэн баан бу иэс биэрэринэн рассрочка биэринэн туһаныахха диэммин ол оннугар мин баан бырыһыанын бэйэбэр ылынабын эн эйиэхэ эбии нагрузка буолбатын гына диэн Сөп. Ону таһынан бу билигин холобура ити маарыын эппитим курдук биир баҕа санаам диэн үгүс киһиэхэ көмөлөһүөхпүн баҕарабын, өйдүүбүн, үп-харчы кыратын тугун ол иһин ити меценаттарга, благотворителларга, урбаанньыттарга, дьоҥҥо көмөлөһүөххэ диэммин эмиэ этии киллэрэбин. Бу маны баҕалаах дьоҥҥо конкурс ыытаммыт дуу, баҕалаахтары эмиэ эбэтэр бэйэҕитигэр бу нагрузкатын ылынан. Тоҕо диэн мин эмиэ босхо барытын сатаан биэрэр кыаҕым суох, мин эмиэ оҕолоох, үлэһиттэрдээх, кинилэр эмиэ оҕолордоохтор, эмиэ ииттиниэхтэрин наада. Эп уонна бу сүрдээх элбэҕи эмиэ төлүү олоробут, араас тохторбут этэй бу агрегаттарбытыгар игин барытыгар эмиэ ылынарбытыгар, хайыырбытыгар техника өттүнэн игин эп. Ол иһин ити өттүгэр благотворителлэр баар буоллаххытына, меценаттар баар буоллаххытына, предпринимателлэр, урбаанньыттар миигин истэр буоллаххытына ити өттүгэр барыстаах гына, бары өттүнэн барыстаах гына эмиэ кэпсэтии ыытыахпытын сөп дии. Сөп, мин холобура бэйэм өттүбүттэн реклама оҥорон дуу, хайдах дуу гынаммын эмиэ үлэлэһиэхпитин сөп диэн. Ол иһин кыһалҕа баарын кытары үлэлэһэн. Салҕыы бу кэнниттэн дьэ киһиэхэ ол кыһалҕаны хайаан ылыммат буолуу киһи торгуйса гынар, ылыммат буолан барар дии. Киһи бэйэтин онтон аһынан барар. Тоҕо миэхэ бу кыһалҕа баарый диэн. Тоҕо мин маннык дьиэ кэргэҥҥэ төрөөбүппүнүй? Тоҕо мин маннык эйгэҕэ төрөөбүппүнүй? Тоҕо мин маннык омук буолан төрөөбүппүнүй? Тоҕо мин атын дьиэ кэргэҥҥэ төрөөбөтөхпүнүй? Тоҕо мин ханна эрэ атын баай дьоннордоох буолбатахпын дуу, үөрэхтээх дьоннордоох буолбатахпын дуу? Чэ, араас торгуйса гынааһын бэйэни аһыныы эмиэ баар буолар батта. Тоҕо миигин итинник ииппиттэрэ, хайаабыттарай диэн. Дьэ, ол кэнниттэн киһи уһуктан барар. Бу барыта киһи бэйэни аһыныытын кэнниттэн ити оранжевайтан уһуктуу эрэл үөрэхтэн саҕаланар. Онтон эрэлгэ киирэ иликкинэ ити бэйэни аһыныынан, ылыммат буолуунан торгуйса гынааһынынан уонна кыһалҕа иһигэр биикэн киһи эргийэ-эргийэ сылдьар. Билиитэ суох буолан, уопута суох буолан, хатаан хайдах ити истиэнэни алдьатары билбэт буолан, ньымалара суох буолан Ити иһигэр хомойуох иһин сүрдээх элбэх киһи эргийэ-эргийэ сылдьар уонна атын киһини буруйдуур, эйгэни буруйдуур, дьонун буруйдуур, салайааччытын буруйдуо, коллегаларын буруйдуо, дойдутун буруйдуо. Онтон бу эрэлгэ киирэн киһи дьарыктанан уһуктан барар. Ол иһин уһуктуу диэн ааттыыбын. Киһи маннык эбиттии диэн, тоҕо маны эрдэ билбэтэхпиний диэн. Ити маарыан манна ким эрэ инньэ диэн суруйбута тоҕо маны эрдэ билбэтэхпиний диэн. Тоҕо маны хаҥардыы билэ сылдьабыный диэн. Онтон дьэ баары ылыныы. Бу сүрдээх ыарыылаах моменна. Уһуктуу уонна баары ылыныы ыарыылаахтар. Сонно тута маннык ынырык судургутук барыа диэммин эппэппин. Онтон ити момены киһи аһардар. Ол иһин ити уһуктууна баарыланы ыарыылаах буолан итини киһи сатаан туораабат. Үгүс киһи итинни сатаан туораабакка ол иһин лучше саамай судургута атын киһини буруйдуу-буруйдуу сылдьыбыт наһаа чэпчэки. Ити харгыһы ааспакка, ити момены ааспакка. Онтон дьэ баары ылыммыт кэнниттэн өйдөөһүн тиийэн кэлэр. Киһи өйдүүр. Онтон ол кэнниттэн аны хас түгэни барытын үөрэх гына ылыныы саҕаланар. Бу маннык эбит диигин. Ол иһин маарыан эмиэ ити суруйбуттарын курдук бу киинэлэри билигин аны атын харахпынан көрөбүн диэн, осознанно көрөбүн диэн, ырытан көрөбүн диэн. Бу кэнниттэн өйдөөһүн кэнниттэн эн барытын ырытар буолаҕын. Дьэ ол кэнниттэн итэҕэл уонна уйулҕа билиитэ кэлэр. Биһи тоҕо итэҕэлтэн ыраахпытый сахалар? Тоҕо үгүс сахалар эрэ буолбатах атын эмиэ омуктар тоҕо итэҕэлтэн ыраахтарый дии? Тоҕо диэн бу уһуктууну, Баары ылыныыны, өйдөөһүнү уонна олох диэн уопут буоларын ылына иликтэр. Ити харгыһы сатаан ааспакка сылдьар буолан, ити далаһа устун хаампатах буолан. Ити ыарыынан, кыһалҕанан, ылыммат буолунан, бэйэни аһыныынан ити хомойуох иһин киһи таһыма буолбакка кыыл таһыма диэн. Киһи ити таһымыгар сылдьар киһи кыыл курдук. Күннээҕинэн, аһылыгынан олорор, этэргэ дылы аһаабыт, секстаабыт, кимниин эрэ, кими эрэ үөхпүт, буруйдаабыт, охсуспут, тугу эрэ алдьаппыт, хайаабыт киһи диэн. Итиннэ сайдыы суох, итиннэ оҥоруу суох. Бэйэм ити уровеннары, ити таһымнары барытын ааспытым. Итиннэ оҥоруу суох. Баар да буоллаҕына, тахсан иһэн төттөрү түһэр, тахсан иһэн төттөрү түһэр. Итиннэ үп-харчы суох, итиннэ баай-дуол суох, итиннэ алдьатыы-кээһэтии эрэ бар. Төттөрү кэхтии эрэ бар. Олох төттөрү таҥнары түһэ турар. Төттөрү өссө били этэргэ дылы төрүт крепостнойга дуу, феодальнайга дуу төттөрү таҥнары тиийии. Олох кэхтиитэ итиннэ сылдьар. Ол иһин уһуктуохпутун наада, ол иһин сайдыахпытын наада, баары ылыныахпытын наада, өйдүөхпүтүн наада. Уонна хас биирдии олохпутугар көрсөр түгэммитин бу маны туох эрэ үөрэх, опыт гына ылыныахпытын наада. Дьэ оччоҕуна биһиги итэҕэйэн барабыт, итэҕэлбит уһуктар. Дьэ оччоҕуна биһи уйулҕабытын билэбит. Итэҕэл уһуктар киһи уйулҕатын биллэҕинэ биирдэ эрэ. Киһи бэйэтин биллэҕинэ, ылыннаҕына. Мин туохтан куттанным, мин тоҕо буруйданным, мин туохтан кыбыстабыный, мин туохтан хомойобунуй? Ыйытыы бэйэҕэ турдаҕына. Дьэ ол кэнниттэн махтал уһуктар. Бу уйулҕаны барытын ыраастаатахха, бу уйулҕаны кытары билистэххэ, уйулҕаны кэҥэттэхпитинэ, оччоҕуна махтал уһуктар. Махталы кытары ис эйгэ уларыйан барар. Киһи ис эйгэтэ ырааһыран барар. Ол кэнниттэн дьэ киһи бэйэтигэр махтанан, ис эйгэтэ сырдаан, бэйэни таптааһын, дьиҥ бэйэни таптааһын саҕаланар. Бу эгоизм туруга ити хараҥа турукка сылдьар буоллаҕына, бэйэни таптааһын атын турук. Сырдык туруктан кэлэр, эгоизмтан буолбатах. Уонна ол кэнниттэн дьэ дьиҥ бэйэни ытыктааһын уонна харыстааһын кэлэр. Дьиҥ бэйэтин ытыктыыр, харыстыыр киһи, дьиҥ бэйэни таптыыр эрэ киһи, кини атын киһини харыстыыр. Атын киһини таптыыр. Сааһыттан, омугуттан, дьүһүнүттэн, эр киһититтэн, оҕотуттан, кырдьаҕаһыттан, эмэниттэн, эдэриттэн тутулуга суох. Дьэ оччоҕуна биирдэ эн атын дьону кытары тэҥ буолаҕын. Онтон бэйэтигин бэйэтин ытыктана илик киһи, бэйэтин харыстана илик киһи, бэйэтин таптыы илик киһи куруук кыһалҕаҕа сылдьыаҕа. Араас дьаллыктарга, ыарыыга, табаах, арыгы, сынньаммат буолуу, сатаан утуйбат буолуу, түүннэри-күннэри араас ночной кулууптар, араастар, талбыт киһитин кытары хоонньоһуу күннээҕинэн. Ити барыта бэйэни таптаабаттан тахсар. Биһи оҕолорбутун бэйэни таптыырга үөрэтиэхтээхпит, бэйэни ытыктыырга үөрэниэхтээхпит. Бэйэбитин буолбатах, бэйэлэрин, бэйэлэрин харыстанарга, бэйэлэрин таптыырга. Оччоҕуна биирдэ эрэ бу ситиһиилээх, олоххо киэҥ көҕүстээх, олоххо киэҥ көрүүлээх, атын дьоҥҥо уйан, атын дьоҥҥо уонна бэйэни эмиэ харыстыыр, сырдыгы, сайдыыны аҕалар дьоннору. Бу манна куруук сайдыы үүнүү бу манна бар. Киһи хайдах баарынан бэйэни ылыннаҕына, оҕону мэктиэтэ суох таптаатахха кэлэр. Тугун эрэ иһин буолбатах, мэктиэлээн буолбакка эрэ. Онтон мэктиэлээх таптал баар буолла даҕаны, торгуйса гынааһын өссө баар буолар. Эн миэхэ оннук, оччоҕуна мин эйиэхэ маннык диэн. Эбэтэр оҕону тэҥнээн иитии. Убайын инник, эн манныккын диэн. Оннук буолла даҕаны ыарыы, кыһалҕа баран хаалар. Кинини бэйэтэ хайдах баарынан буолбакка. Ол иһин туох баар сырдык эйгэ барыта кэлэр киһи бэйэтин таптаатаҕына. Бэйэтин таптыыр киһи атыҥҥа эмиэ атыннык сыһыаннаһар. Сөп. Аһа, хаһы төлүүбүн, билигин итиннэ тиийиэхпит, Надежда. Эрэл 59 бырыһыаннаах төһө буолар? Аһа, билигин эмиэ итиннэ тиийиэхпит, Виктория. Иэс киирдэхпинэ скидка хаалар дуо, эбэтэр толору төлүүбүн дуо эрдэттэн былааннанаары. Аһа, иэс киирдэххэ, туохпут хаалларыахпыт, хаалларыахпыт. Сөп. Уопсайынан, мин бу баҕалаах дьоҥҥо иһин биир утары барабын. Наһаа үчүгэй вебинары көтүппэккэ көрө-истэ сатыыбын. Былырыын бастаан вебинартан саҕалаан эрэлгэ бастакыбын иэс көрдөһөн киирэн, салҕыы хаста да киирэммин бэйэбэр үлэлэнии бөҕөбүн, уларыйыы бөҕө буоллум, махтал күн тыгыйыкка махталым муҥура суох. Оннук, Светлана, дии. Вот, көрөҕүт, кыргыттар ити эмиэ иэс киирэн баран бэйэтин кытары дьарыктанан, хайаан, үлэлэһэн. Ис эйгэ үлэлэнэн өйдөбүл тахсан кэлэн иһэр, бэйэҕэр элбэх үлэ бөҕө дьонум уларыйарбын бэлиэтээн көрөллөр, дьоммор күн вебинардарын көрүҥ диэн ссылкалары ыытабын, биһирээн эрэллэр, махтал Светлана аһа, бириэмэлэрин көрүнэн киирэн истэллэр, бүгүн ийэ сүтэн баран хата хойутаан да буоллар кэлэн үөрүүнү үөрүүнэн истэбин, махтал, таптал, эрэл. Ааһа. Дьэ, бу бэйэни таптааһын кэрдиистэрэ өйдөннө дуо плюста туруорун. Ааспыкка арыы түргэн баайтык билэ аһардыбытым, ол иһин билигин арыы тохтооммун үтэттим. Эрэл кэрдиистэрэ кимиэхэ үчүгэйдик киирдилэр, өйдөннүлэр, аһаа, плюста туруорун. Эрэлгэ биһиги бу маны ааһыахпыт, бу кэрдиистэри ааһыахпыт. Уонна бу кэрдиистэри биһиги хайдах судургутук ааһары ол ону биэрэбин. Хас биирдиитигэр ньымалар бааллар. Барыта бииртэн бииргэ көтүү буолбакка система. Бу барыта система, бу маннык системанан барыахпыт. Мгм. Дьэ, аһа, махтал. Бу урукку ааспыттар, холобура бу Айталиналаах игин сөп, хайысха диэн тариф баар, бу хайысхаҕа ити системаны өссө кэҥэтэн биэрдим, ити ылыннарыылаах кэпсэтии буоллун, оҕо иитии буоллун, сыһыан буоллун, билиҥҥи хайысхалар кэннэрин уонна ити хайысхаҕа эмиэ туох киллэрэбин, уһатыы эмиэ киллэрэбин. Аһа, Маргарита туох өйдөммөтө манна плюс-минус туруорбуккун? Салҕыы барабыт ити маарыын эппитим курдук Хас биирдии кыһалҕа төрдө кэлэр сэнэнииттэн. Бу национальнай эмиэ туох айдаан итиннэ сылдьар сэнэнии. Бу атын омуктар кэлэннэр биһигини сахалартан сирбитин быдьаары гыннылар, биһиги сахалар диэн итиннэ сэнэнии сылдьар. Кыаттарбыт хотторбут курдук сананан мин өссө кинилэргэ көрдөрөн биэриэҕим диэн. Ол иһин кыһалҕа төрүөтэ итиннэ сылдьар, сэнэниигэ сылдьар. Биһиги ол сэнэниибит була өйбүтүгэр буолбатах, кэтэх өйбүтүгэр, чувствобытыгар сылдьар. Ону кытары үлэлиэххэ наада, сэнэнииттэн тахсыахха наада. Тэҥ буоллахпытына, сэнэнэн бүттэхпитинэ, оччоҕуна онно киэбирсэн бүтүөхпүт, тохтоһон бүтүөхпүт. Кыдырыйсан. Инсайт бөҕө киирдэ. Аха. Эт. Ити маарыын эппитим курдук буруйданыыны, сыыһаны-алҕаһы оҥорон баран, онно буруйданан бэйэни сабан, ол саптан, кыбыстан, хараҕы кистээнтэн буолбатах. Киһи буруйданна даҕаны, киһи бэйэтин буруйдааҕынан ааҕынна даҕаны, ол буруйдааҕынан буолан сэнэнииттэн кэлэр. кутталтан кэлэ, хомойууттан кэлэ. Уонна саамай сүрүн ити туга сылдьар таптал суоҕуттан. Уонна бу иннинэ эппитим курдук гордыня, киэбирии, киэмсийии, улаатымсыйыы төрүөттэрэ төрдүлэрэ ити сылдьаллар. Ол иһин итилэри кытары үлэлиибит эрэлгэ. Итилэри хомойуубутун аһартахпытына, сэнэнэрбитин аһартахпытына, кыбыстыыбытын кыайдахпытына, ити туһунан барытын үөрэтэбин уонна дьарыктыыбын. Дьэ, оччоҕуна киһиэхэ үүнүү-сайдыы кэлэр. Киһи үүнүүтүн-сайдыытын бу кэхтии кэннэрэ кыһалҕа төрүттэрэ. Онтон үүнүү-сайдыы, ситиһии төрдө тугуй диэн. Итини эмиэ туһунан бу маннык туох кыргыттарбар оҥотторуоҕум туохпар Наһаа үчүгэй Диана диэн билигин дизайнер кыыстанным уонна бу иннинэ ити Ульяна диэн. Ульянам хомойуох иһин билигин ыалдьан олорор, илиитин тоһутан. Ол иһин билигин ити уопсайынан сахаларга биһиэхэ бу маннык талааннаах дизайнердар наһаа элбэхтэр. Ол иһин бэйэ-бэйэбитигэр туһалаах буоламмыт. Онно эмиэ оҥотторуоҕум, аныгыскыга таһаарыам, көрдөрүөм. Ситиһии төрдө диэн тугуй диэн, хас биирдии киһиэхэ ситиһиитин төрдө туох буоларый диэн. Болҕомтобутун кыһалҕаҕа эрэ тардыбаккабыт, аны ситиһиигэ эмиэ хайааммыт. Ситиһии төрдө бастатан туран таптал. Олох диэн таптал. Олох диэн хамсаныы. Харыстаныы, таптал диэн харыстаныы. Биһиги таптааммыт харыстыыбыт батта. Онтон таптаабат киһи харыстаабат тугу даҕаны. Алдьатар, кээһэтэр. Ол иһин ситиһии төрдө харыстаныыттан саҕаланар, харыстааһынтан саҕаланар, тапталтан саҕаланар. Тугу барытын аттарыныы, былааннааһын, ырытыы. Биһи ырытаарыбыт төбөлөөхпүт. Чөмчөкөбүт ол иһин наада, ырытар гына, анализтыыр гына. Сыыһалары алҕастары киһи анализтаан өйдүүр гына. Оҕо эрэ тиийэ-тиийэ уокка илиитин анньа турар, и то оҕо өйдүүр. Бу манна айыкка абытуу фу илиини уокка анньыныахха наада эбит диэн. Онтон улахан киһи уратыта тугуй диэн кини ырытар, анализтыыр. Ол иһин оҕо курдук бэйэҕит улааппыт оҕолоргутун оҕо курдук мөҕөн буолбакка, кинилэр эмиэ өйдөрүгэр анализтыыллар, ырыталлар. Оҕоҕо бэйэтигэр ырытар возможноһа кыаҕа эмиэ биэрэн, бэйэҕитигэр эмиэ олорон эрэ сааһыланан ырыта үөрэниҥ. Барытыгар уай аай буолан ким эрэ туох эрэ эппитигэр барытыгар ылынан испэккэ иннин-кэннин быһаара. Улахан киһи уратыта онно сылдьар. Былааннааһын, бэйэни таба сыаналаныы. Мин туох үчүгэйдээхпиний, туох күүстээх өрүттэрдээхпиний диэн. Бэйэни таба сыаналаныы. Мөлтөх өттүлэрин көрөн буолбакка, күүстээх өттүлэрин көрөн, хайҕанан. Итэҕэйии, Бэйэҕэ даҕаны итэҕэйии, бэйэ санааларыгар итэҕэйии, атын киһиэхэ итэҕэйии, киһилии сыһыан уонна сүөһүгэ курдук сыһыан буолбакка, кыылга курдук сыһыан буолбакка, и то кыылга оннук сыһыаннаспаппыт. Батта. Аһа. Бырастыы гыныы, киһи барыта эмиэ сыыһалаах, алҕастаах диэн бырастыы гынан, киэҥ көҕүстээх, сэниэлээх киһи бырастыы гынан, махтанан, Бу вебинардары оҥороорубун мин эмиэ сүрдээх элбэх сэниэм, бэлэмнэнии барарыгар онно эмиэ махтанан, мин эһиэхэ эмиэ махтанабын. Бу атын элбэх, маннык элбэх билииттэн, элбэх информацияттан сыыйан ылаҥҥыт бу мин вебинардарбын киирэн истэргитигэр өссө интернеппит бытаанын ким биир олох өсөһөн туран киирэн истэргитигэр эмиэ махтанабын. Бэйэ-бэйэбитигэр эле махталлаах буоламмыт. Эрэллээх буолуу. Сахаларга туох диэн баарый, биир сыбыыт ханна тиийэн сытыйбатаҕай да? Мин бэйэбэр иннэ диэччибин. Дии, эрэллээх буолуу. Онно оннук эрэллээх буолан эн бэйэни намыһаппакка, сэнэммэккэ хайа баҕарар омугу кытары тэҥинэн кэпсэтэн, тылы билбэппин диэн игин намтатына сылдьыбакка, барытын кэпсэтэн, быһаарсан, өйдөһөн, эрэллээх киһи оннук гынар. Салгыы кыһалҕаны бары өттүттэн көрүү. Биир эрэ өттүттэн буолбакка. Олох хас даҕаны өрүттээх, хас да призмалаах, ону барытын көрөр. Бу маны барытын сэниэлээх киһи оҥорор уонна. Ол иһин киһи бэйэтигэр сэниэ хантан баарын, хантан ылынарын ону билэн, уонна сэниэни ханна халтайга ыыппат гына олору барытын бүөлээн. Ол иһин этэллэр сымыыт курдук бүтэй буол диэн. Тэстэ сылдьар тэһэҕэс биэдэрэ курдук буолбат гына. Тылы таба туттуу, астыныы, хайҕаныы, ылыныы хас биирдии түгэҥҥэ үчүгэйин, барыстааҕын, туһалааҕын булан көрүү, хамсаныы, саҥаны билии, саҥаҕа бэлэм аһаҕас буолуу, үөрүүнү, боруобалааһын, үөрэнии, үөрэнии уонна боруобалааһын Саҥаны боруобалаан көрүү, айар дьоҕуру холбооһун, хорсун буолуу. Баламат диэн эппэппин, хорсун уонна баламат тус-туһунан өйдөбүллэрэ. Хорсун киһи бэйэтин кыайар, баламат киһи атыны кыайа барыаҕа. Мичээр, киһиэхэ мичээрдээн, үөрэ сылдьыы, босхо көмө. Олоҕу уопут үөрэх гына ылыныы, өйдөөһүн, сынньаныы уонна холкутуйуу. Бу барыта киһи ситиһиилээх буоларын, сайдыылаах буоларын төрдө бу сылдьаллар. Баҕар өссө тугу эрэ көтүппүтүм буолуо. Инсайт диэн тугуй билии дуо диэн. Инсайт диэн саҥа санаалар. Ээ, маннык эбит дии диэн. Озарение нууччалыы эттэххэ. Э, саҥа санаа. Аһа. Дьэ, ситиһии төрдүн бэйэтигэр бу маны ким киллэриэн баҕарарый? Бу маны барытын аа, кыһалҕа төрдүн, силиһин-мутугун бу ситиһии төрдүгэр уларыттахпытына, ол аата силиһин-мутугун бу манна уларыттахпытына, дьэ оччоҕуна туох барыта сириэдийэ үүнэр. Эрбэһин отоннугар кэрэ сибэкки үүнэн таххыаҕа. Мгм. Сөп. Ээ, сөп, хата саҥаны биллим. Ааһа. Ким бэйэтигэр бу туруктары силиһигэр үүннэриэн баҕарарый? Плюста туруорун. Мгм. Буот. Аһа, ити баар эбит биир эрэ өттүнэн буолбакка төгүрүччү өттүттэн көрүү, минустан плюһун булуу, буот. Оннук, минуска минустан плюһун оҥоруу. Мгм. Сөп. Аһа, аа Төлөбүр Тинькофф нөҥүө эбит дии Сбер суох дуо? Суох, мин сайт нөҥүө үлэлиибин. Сайт нөҥүө үлэлиибин, мин налог игин төлүүбүн, ол иһин э, Сбер онлайҥҥа ыыттарбаппын. Ааһа, плюс манна Zoom-ҥа эмиэ кыргыттар плюс туруора олороҕут, махтал. Zoom-ҥа элбэх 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 эбиппит. Ааһа. Дьэ, ол иһин эрэл үөрэххэ биһиги мин сүрүн үлэм диэн сүрүн бу уйулҕаһыт быһыытынан киһиэхэ эргэ кыһалҕа, сэнэнии, буруйданыы, куттал, таптал суох, болҕомто суох, ол оннуларыгар ол силистэри ыраастаан баран бу балары олордон биэрэбит. Бу эппиттэрбит. Киһи тирэхтэрэ бу сылдьаллар, дьиҥ тирэхтэрэ. Уонна бу дьиҥ тирэхтэр быдан элбэхтэр, көрөҕүт дии? Быдан элбэхтэр. Ол иһин бу манна киһи тирэҕирэр киһи олоҕун устата куруук сайдыылаах буолар, олоҕун устата куруук ситиһиилээх буолар, биикэм табыллар өттүгэр сылдьар. Этэргэ дылы күн көрөр өттүгэр сылдьар, сырдык өттүгэр сылдьар. Кистии саба хараҕын кистии, буруйдана, куота сылдьыбат. Аһаҕас буолар. Сөп? Мгм. Аһа, Мария Яковлева. Дьэ. Салҕыы, эрэл дьарык үөрэххэ итини барытын биһи хайдах ситиһэбитий диэн, киһи ис кэрэтэ арыллар диибин, итини хайдах ситиһэбитий диэн, бастатан туран киһи ис эйгэтин туһунан, уйулҕа туһунан үөрэтиэҕим. Салҕыы баҕа санааны куйаарга хайдах таба ыытабытый диэн. Манна үгүс киһи сыыһа ыытар, бүгүн эмиэ ити кими Евдокияны эмиэ хайаатым көннөрөн биэрдим. Инники үөрэммиттэрбин эмиэ көннөрөбүн. Тылы олох сыыһа туттан, сыыһа баҕаны куйаарга ыытан кэбиһэн атын тиийэн кэлэр. Ол иһин сөпкө киһи баҕа санаатын ыыттаҕына оччоҕуна тиийэн кэлэр. Куйаар көмөлөһөр. Куйаар энергиятыгар киирэн биэрэбит. Салҕыы киһи оҥоһуутун тирэхтэрэ, таптал, олох, сэниэ, эрэл ситимнэрэ бу киһи сүрүн чувствотын акылааттара, тоҕо бу өйдөбүллэр сүрүннэри уонна кинилэри киһи хайдах бэйэтин хонтуруолугар ыларый, хамсатарый бу туһунан үөрэниэхпит. Сөп. Аһа, билигин кыыһым эргитиэҕэ, уларыйыаҕа слайда. Итини барытын ситиһэрбитигэр Ону таһынан төрөппүттэн кэлбит бобуулар, хаайыылар, уопсайа этэбин, иитии алҕастарыгар көннөрөргө 12 бобуу хааччах баар, туруоран кэбиһэр билбэккэ, төрөппүт билбэтинэн, ол олортон босхолонорго уонна бэйэбит оҕолорбутугар, сиэннэрбитигэр ити хааччахтары эмиэ туруорбат гына. Сөп. Кыбыстыыга киллэрэн кэбиспэт гына, буруйданыыга киллэрэн кэбиспэт гына, ити эппитим курдук кутталга эмиэ киллэрэн кэбиспэт гына, итилэртэн төттөрүтүн таһаарар гына. Тоҕо диэн биһи атын хайа даҕаны омук кэлэн биһигини алдьатар буолбатах. Биһи бэйэбит тылы сыыһа туттаммыт. Биһи бэйэбит чувстволарбытын сыыһа этэр буоламмыт. Ол иһин Онтукабыт алдьатыылаах буолан хаалар. Ис-истэн бэйэбитин алдьатан кэбиһэбит. Итини көннөрөргө. Сөп уонна бу санаа хаайыытыттан тахсар дьигинэ олус уустук. Киһи сатаан бэйэтэ ис-иһиттэн били чоппууска сымыыта алдьатан таххар дии. Чоппууска сымыыта алдьатан таххар. Үгүс киһи сатаан хомойуох иһин сатаан сымыыт иһиттэн таххыбат били холодильник иһигэр киирэн хаалбыт оҕолор сатаан холодильнигы ис өттүттэн арыйан тахсыбакка муомуран тыыннара тиийбэккэ өлөллөрүн курдук үгүс киһи кыһалҕатын иһиттэн оннук сымыыт иһигэр сылдьан хаалан хаалар. Бу кинини маннык муомурдан кэбиспиттэрин өйдөөбөт. Эп, Бу манна эмиэ биир бу соторутааҕыта притчаны аахпытым, тугу этэй, хотойу, хотой сымыытын кууруссаҕа биэрэллэр. Ону бу хотой кууруссалары кытары, чоппуускалары кытары улаатар. Уонна бэйэтэ олоҕун устата дьигинэ ис ньимэ, ис эйгэтэ хотой. Уонна бэйэтин куурусса курдук ананан сатаан көппөт. Ол иһин үгүс киһи дууһата бэйэтин ол этин-сиинин иһигэр, бу эйгэтин иһигэр муомуран хаалар. Дьигинэ ис эйгэтинэн сүрдээх киэҥ буолуоҕа, хотой буолуо. Ол иһин ис кэрэни хостооһун диэн. Киһи ис кэрэтэ бу манна хостонон барар. Санаа хаайыытыттан тахсабыт. Үгүс киһи санаа хаайыытыгар сылдьарын бэйэтэ да билбэт. Урукку эрэллэргэ хайысха диэн баар да, суох. Урукку эрэллэргэ хайысха диэн суоҕа. Бу саҥа киирбитэ, сэттис эрэлтэн киирбитэ. Мин хойутаан киирэн өйдөөбөккө олоробун, эрэл үөрэх төһө буолар, билигин итиннэ тиийиэхпит уйгуна эһэт. Аһа, махтал хойутаан да буоллар киирбиккэр. Өссө куоттаран кэбистим ыйытыыны. Интернетим баран хаалла быһыылаах. Аһа. Запиһа тахсыаҕа, уһуллуута тахсыаҕа. Баһаалыста көмөлөһөөччүлэрим эмиэ баар буоллаххытына суруйун эрэ, уһуллуута тахсыаҕа диэн. Эбэтэр истэ олорор дьоннор суруйан биэрин эрэ, кыргыттарым эмиэ хатаан интернеттэригин бүгүн табыллыбата быһыылаах. Киһи олоҕор оонньуур оруолларын туһунан кэпсэтиэхпит ити маарыҥҥы хайдах бу атаҕастанааччы, быыһааччы, соҥнооччу оруолларыттан хайдах улахан киһи буолан тахсабытый диэн. Кинилэр кимнээҕи бу оруоллар туох уратылаахтарый, туох алдьатыылаахтарый, киһи олоҕор бу оруоллар туох содуллаахтарый диэн. Салҕыы киһи сыанабылын самнарар уонна күүркэтэр күүстэр. Киһини самнарар, сэниир, киһи сыанабылын алдьатар тыллар ханныктарый диэн. Хайдах киһи балартан харыстанарый диэн. Уонна алдьатар киһи сэниэтин эһэр тыллартан хайдах киһи босхолоноруй? Киһи санаатын хайдах өрө көтөҕөрүй, хайдах бэйэтин хайҕанарый диэн. Уонна ханнык тыллар киһини кынаттыылларый диэн. Уопсайынан кынат туһунан эттэхпинэ, хас биирдии киһи биһиги өссө бу манна эмиэ психосоматика туһунан этэрбэт Ийэ да кута оһорууга буоллун. Аһа, салҕыы көрдөрүн манна ийэ куту оһоруу барыахпыт. Дууһаны хайдах гынан оһордорбутун ахсарбат буолууттан, быраҕыллыыттан, туоратыллыыттан, таҥнарыы эчэйиилэриттэн хайдах эмтэнэбит диэн. Ким эрэ арахсыбыт буоллаххына дуу, бэйэҕин атаҕастаммыт курдук санаммыт буоллаххына, кырбаммыт, охсуллубут, араас олох кыһалҕаларыгар киирэн тахсыбыт травмаламмыт буоллаххына, дууһан ытыыр буоллаҕына, ытыы сылдьар буоллаҕына, бу манна биһи тиийэммит дууһаны эмтиэхпит. Дууһаны манна эмтиэхпит. Ити дьиэ иһинээҕи насилие баар дии. Ол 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 содулугар киирбит буоллаххына, бу манна кэлэҥҥин эмтэнэҕин. Эп. Ону таһынан ити маарын ити этэн истим дии, эмоцияттан кэлэр ыарыылар тустарынан эттэхпинэ, биһиэхэ бу тыҥаларбыт бааллар дии, киһиэхэ барытыгар икки гына кини кынат курдук бу тыҥалар. Тоҕо оннук кинилэр тыҥа кынат курдук быһыылаахтарый диэн. Хас биирдии киһи ис көҥүлэ тыыныыттан саҕаланар. Киһи аһаабакка эрэ ыйы ыйынан олоруон сөп. Киһи уу испэккэ эрэ эмиэ хас да күн олоруон сөп. Тыыммакка эрэ, киһи тыыммакка эрэ, сатаан өр олорбот, аҕыйах мүнүүтэ да олорбоккун. Ол иһин тыыныы киһи кынаттара. Тыыныыга манна болҕомто ууруохпут. Киһи тыынарын эччийдэҕинэ, киһи медитациялаан турукка киирэн, ол ис көҥүлүн отукатын ыраастаан. Отукатыттан босхолонноҕуна, ол иһин хомойууттан саамай сүрүнэ босхолонуу. Хомойуу бу манна комок буолан олох хам тутан кэбиһэр. Киһи тыынарын хам тутар. Киһи сатаан тыынын ылбат. Оччоҕуна тыынын ылбат буолла даҕаны киһи кынаттара тугуй? Тыҥата үлэлээбэт кынаттара хатаан ол куурусса курдук. Хатаан киһи көппөт. Сөп. Ол иһин итинтэн эмоцияттан кэлэр ыарыылар тустарынан психосоматика туһунан кэпсэтиэхпит. Атаҕастанааччы ыарыыта тугуй, быыһааччы ыарыыта тугуй диэн уонна соҥнооччу ыарыыта тугуй диэн. Быыһааччы хомойуох иһин наар этэбин, эрдэ олохтон барар диэн. Сүрэх ыарыыта, инсульт бу быыһааччы ыарыылара сылдьаллар. Атаҕастанааччы ыарыылара үксүн куттал ыарыылара бу туохха Сүһүөх ыарыыта буолар, киһи ууһуур органнарын ыарыыта буолар, атаҕастанааччы куруук көстүмээри кып-кыра хап-хачаайы буолар, дьон кэнниэр саһаайдаары туох эрэ кэнниэ мин суохпун, мин почти бу аан дойдуга суохпун, миигин көрүмэн диэн. Мин баарбын ким да билиэ суохтаах диэн. Кыбыста сылдьар, сапта сылдьар. Вот, соҥнооччу буоллаҕына бии кэммин сөппүн диэн көбүс-көнөтүнэн олох имигэһэ суох биир сөптөөх мин эрэ билэбин. Атын атын онно кырдьык суох мин эрэ кырдьыгым сөп. Мин эрэ эппиппин истин. Оннук эрэ буолуохтаах. Инньэ гынан олох имигэһэ суох. Имигэһэ суох буолан дьигинэ кыра даҕаны олох уларыйыытыгар бастакынан тостор дьоннор соҥнооччулар. Тоһуннулар даҕаны тостордуу тостоллор. Олох арыгыга күүскэ охтоллор. Соҕотохсуйуу тиийэн кэлэр. Ол иһин итини барытын хайдах киһи санаатын имигэс оҥорору, хайдах гынан киһи ити оруоллартан тахсарый диэн, ити ыарыылартан тахсарый диэн ити туһунан үөрэниэхпит. Ити хомойуу хабарҕанан сөтөллөргө көстүөн сөп дуо, көстүөн сөп. Мин уолум билигин эмиэ сөтөллөөх иһдьэр. Ол иһин итигэтин олох көрөөрү гынабын. Манна бу Индонезия кэлиитинэн холобура илиитин тоһутан олох ити куттал киирбитэ отукатын кытары үлэлэһэммит хата илиитэ оспута билигин олох үчүгэй кутталын кытары үлэлэһэммин. Мин өссө бу үөрэххэ бэйэҕитин истинэргэ онно бэйэҕит дьоҥҥутугар көмөлөһөргө онно үөрэтэбит. Бэйэҕит бу ньымалары сатааҥҥыт кэлин дьоҥҥутугар көмөлөһүөххүт. Бэйэҕит оҕолоргутугар көмөлөһүөххүт бу кутталларын кыайалларыгар, хомойууларыттан тахсарга. Чугас дьоҥҥутугар туһалаах буолуоххут. Мин биир киһи элбэх киһини сатаан уйбаппын, кыайбаппын. Мин бэйэм эмиэ чугас дьоннордоохпун. Ол иһин төрөппүттэр, ийэлэр, эбээлэр киирэҥҥит бэйэҕит сатааҥҥыт аттыгытыгар баар дьоҥҥутугар онно көмө буоларга. Киһи эминэн эмтэммэт. Эм таһын эрэ ылар, ис тугун ылбат, түгэҕин түөрбэт силистэрин. Ол иһин хайдах оҕоттон хомойуутун ыларга, хайдах кутталын ыларга. Билигин уолум илиитэ олох үчүгэй. Отугатын ити кутталын кытары үлэлэһэммит. Аны билигин ити хомойуута. Ким билбэт туох мин уолум иитиэх оҕо Детдомтан ылбыт оҕом инньэ гынан иһин биир иһигэр эмиэ кутугар сүрдээх элбэх эчэйиилэрдээх. Бастаан этин-сиинин кытары үлэлэспитим, билигин була кутун кытары иһин биир үлэлиибин. Ону үлэтэ эмиэ инник бара турар, туох эрэ таххан кэллэҕинэ ол онтон салгыы үлэлэһэбин. Сөп. Вот, манна чатка суруйун, ким вебинар запиһын ылыан баҕарара донат диэн суруйун, онтон ким эрэлгэ киирэр эрэл диэн суруйун, уонна телефоҥҥут нүөмэрин суруйун. Сөп, көмөлөһөөччүлэрим эһиэхэ тахсыахтара. Эппитим курдук көмөлөһөөччүлэрим нөҥүө өссө эбии 10% чэпчэтии ылыаххыт. Хомойуох иһин түмүгүн кыайан истибэт буоллум. Аха. Сөп, аһа, эрэл телефонун онно нүөмэрин суруй Надежда, сөп? Телефонун нүөмэрин суруй, көмөлөһөөччүлэрим тахсыахтара. Сөп, этэрим курдук онно ити толлум даҕаны сабан кэбиһэбин, үөрэхтэрбин, дьарыктарбын игин. Ол иһин хайа кэтэспэккэ бу туолар. Бу олунньу 4 күнүттэн уже 2 нэдиэлэнэн саҕалыыбыт. Сөп. Эрэл босхону хайдах ылабын? Людмила бу Zoom-ҥа уһуруйалараллар, туохха бааргын да WhatsApp бөлөхтөрбөр бааргын да? Вебинар кэнниттэн WhatsApp бөлөхтөргө босхо ссылкаларын ыыталыахпыт. Сөп. Бүгүҥҥүнү хос истиэм этэ ити донатынан. Бүгүҥҥүнү хос истэргэ донатынан эптэ. Аһа. Манна оччоҕуна донат диэн суруй уонна телефонун нүөмэрин суруй, көмөлөһөөччүм эйиэхэ ссылкатын ыытыаҕа. Мгм. Мин бэйэм иитиэх оҕолоохпун, бэйэм эмиэ иитиэх этим. Ол иһин Айтыына эрэлгэ киирэҥҥин бу хомойуулартан босхолонуохха наада. Сөп, Ирина. Аһа, донат ыыттым. Махтал, Ирина. Аһа. Бу группаҕа баарбын, аһа. Сөп. Группаҕа баар буоллаххына хайыахтара. Аһа. Эрэл. Сөп. Аһа. Салҕыы тыл күүһэ. Тылы ити сыыһа туттуу баар. Тылы сыыһа туттуу баар. Биир дьигинэ биир өйдөбүлү кэпсэтэ турабыт, онно тылы сыыһа туттаммыт киһи тыл күүһүн били быһах курдук була тыл күүһэ һэп. Ону биһи быһаҕынан туттаммыт эбэтэр наһаа үчүгэй ас астыахпытын сөп эбэтэр наһаа үчүгэй туора оҥоһук кыһан оҥорон таһаарыахпытын сөп чороон дуу мас туох эрэ үчүгэй оҥоһук чэ барытын оҥоруохха сөппөт да сөп туһалааҕы эбэтэр ол же быһаҕынан киһини өлөрүөххэ сөп дии ол иһин бу тыл күүһүн эн хайдах туттаҕыный диэн сөп үөҕэр кырыыр мөлтөххүн хасыһар самнарар албынныыр алдьатар санаалаах дьонтон тыл күүһүн таба туттан бэйэни харыстаныы баар буолуоҕа Уонна бэйэ тылын-өһүн эмиэ көрүнэргэ. Мин бу тылы сөпкө тутта сылдьабын дуу, сыыһа тутта сылдьабын дуу диэн. Эп маарыын итиннэ ким Александра эппитин курдук, Николаевна эппитин курдук дьону өһүргэтэбин диэн. Эп ол иһин ол аата бу тылын күүһүн сыыһа тутта сылдьаҕын. Тылын наһаа күүстээх. Тыл күүстээх. Ол ону сөпкө салайынан туттуу. Салҕыы, кэми-кээмэйи таба туттуу. Хас биирдии киһи биһиги бары энергиялаахпыт. Киһи бэйэтэ хас биирдии киһи емкостаах. Сөп. Мин эмиэ емкостаахпын. Ол емкостьпытын сөпкө туттуу. Тоҕо онно туохха сэниэ туһалааҕый, сэниэни хайдах хомунабыт, хантан ылабытый? Били этэбин дии электростанция курдук, мобильнай электростанция курдук бэйэн оҥорон таһаараҕын. Онно ол оҥорон таһаарбыккын аны туһалаахтык туттар гына. Мээнэ халтайга ыытан кэбиспэт гына. Бензини тоҕон кэбиспит курдук буолбат гына. Ону таһынан өссө манна били ааспыт вебинарга эмиэ эппитим, киһи сэниэтин биикэм иһиллэнэ сырыттаҕына, наһаа аһары нольга дылы түспэккэ, наһаа аһары уон бырыһыҥҥа дылы түспэккэ эрэ киһи сэниэтин эбинэр буоллаҕына куруук сэниэлээх сылдьар. Ону үгүс киһи сатаан бэйэтин сэниэтин истинэ үөрэммэтэх буолан, аһары төттөрү разрядтаан кэбиһэр, аһары төттөрү күүскэ туттан кэбиһэр, инньэ гынан Отугатын аны ситэ сынньанан сатаан эбинэн биэрбэккэ эбэтэр атынтан ылынарын билбэккэ, сатаан туттубакка, куруук биир кэм наар маны сэниэтэ суох ээл-дээл сылдьар. Инньэ гынан оннук гынан дьигинэ сааһынан эдэр эрээри быдан кырдьаҕас курдук буолар ити маарыҥҥа хаатыскам курдук. Отуппун да туола иликпинэ уже олохтон сылайан хаалбыт. Нэһиилэ олох хассыа да аат эрэ харата турар. Билигин буоллаҕына сэниэ хантан кэлэрин билэр буолан, биэ хоммор чугаһаан баран ол отутугар тиийэ илик 27 сэттэлээх 28-таах оҕонтооҕор онтон быдан эдэр көрүҥнээхпит. Тоҕо тоҕо диэн киһини эдэр оҥорор сэниэ энергия. Саас буолбатах. Ону билэр буоллахха. Ол иһин бу энергия емкоһын толору буоллаҕына эн хайа баҕарар эдэргэ өссө фора биэриэҕин. Кинилэрдээҕэр быдан энергичнэй буолуоҕун. Манна холобура вебинардары ситэ сатаан тиийэн истибэппит, кыайбаппыт-хоппоппут диэн хайыыгыт. Тоҕо тиийбэккитий? Энергияҕыт тиийбэт, сэниэҕит тиийбэт буолар. Ол аата тугуй? Атын киһини хааччахтыы сатаан буолбакка вебинардаргын кылгаскын диэн буолбакка, бэйэбэр емкостьпын улаатыннарым диэн. Сэниэм тиийбэт эбит итинниккэ диэн. Хайдах гынаммын итини үрдэтэбиний, элбэтэбиний? Ээ, мин кырдьаҕаспын дии олордоххуна, ити эмиэ бэйэҕэ чугас чэпчэки суолу көрдьөөһүн. Онтон киһи бэйэтин кээмэйин, кэмин билэн таба туттан, энергиятын сөпкө аттарыннаҕына, төһө баҕарар сэниэни туттуохха сөп. Ол туһунан үөрэтэбин. Хантан сэниэни ылынары туһунан сөп. Салгыы уонна бэйэҕэ эрэллээх буолуу тирэхтэрин туһунан. Киһи эрэлин тирэхтэрэ эппиэтинэс, сэниэ туһалааҕы талыы. Бу балары киһи хайдах гынан бэйэтин олоҕор киллэрэрин уонна тоҕо атын киһиэхэ сүбэ биэрэр түктэри буолуон сөбүй диэн. Бэйэни таптааһын эгоист буолартан туох уратылааҕый? Төбөн иһигэр баар тохтообот мөккүһүүгүн бүппэт саҥаны ис мөҕөөччүгүн кириитиги хайдах тохтотоҕун диэн прокурорбутун тохтотуохпут. Синдром самозванца диэн кимиэхэ оннук баар синдром самозванца диэн. Сөп. Итилэртэн тахсыы. Салҕыы уонна сыһыаны тупсарыы. Манна дьиэ кэргэн иһигэр сыһыаны тупсарыы. Кэргэни кытары, оҕону кытары, аймахтары кытары, бииргэ төрөөбүттэри кытары. Тоҕо ону кытары сыһыан тупсарар үчүгэйий диэн. Туох итиннэ эн барыһын баарый? Туох эн олоххор ханнык итиннэ сааһыланыылар кэлиэхтэрэй? Итини кэпсиэҕим. Сөп, ону таһынан дьону кытары сыһыаны олохтооһун кистэлэҥнэрин арыйыаҕым. Хайдах гынан киһи сыһыаны тупсарарын, хайдах атын дьон эйигин ытыктыылларын ситиһэҕин, хайдах киһи ол ытыктабылы ыларын ону ситиһэри ону арыйыаҕым. Бэйэни уонна атын дьону сөпкө сыаналааһын кими баҕарар кытта этиһиигэ тириэрдибэккэ эрэ кэпсэтэр, өйдөһөр ньымалар. Манна этиһиигэ диэн буолбаккабын эрэ өссө этиэхпин баҕарабын сууттаһыыга диэн. Кими да кытары сууттаспакка эрэ, кыыһырсыбакка эрэ хайдах өйдөһүөххэ сөбүй диэн ол ньымаларын биэриэҕим. Сөп. Ону таһынан олоҕум тирэҕэ бэйэбэр эрэлим, киһи сайдар суоллара, хас биирдии киһи иһин биир олоҕун устата сайдар, наар бииринэн эрэ олорон хаалбат. Ол иһин туохха дьулуһарый, тугу ситиһэрэ ордугуй, материальнай үгүс киһи билэ санаа баар баттада. Материальнайы ситиһэр дьиэ-уот оҥостор, таҥас-сап, мебель, массыына. Уонна иһин биир туох эрэ тиийбэт, туох эрэ иһин бир сибирбит, дьоло суох курдук сананыы. Барыта баар курдук онно иһин биир бу тиийиммэт диэн баар. Ол тоҕо? Тоҕо диэн киһи сайдар суола материальнай эрэ буолбатах. Киһи сайдар суола духовнай. Киһи сайдар суола өссө духовнай эрэ буолбакка, өссө айар дьоҕур, туһалаах буолуу ити туһунан кэпсэтиэхпит. Ол иһин киһи биир таһымҥа турбат киһи олоҕун устата наар сайдар. Сайдыбат киһи буола төттөрүтүн кэхтиигэ баран хаалар. Киһи иһигэр баар онно сэттэ сирэйин туһунан бу хас биирдии киһи эйгэ, дьон сабыдыалыттан көрөн дьүһүн кубулуйар, саҥата, туттара-хаптара уларыйар, хайа эрэ сырыыга кыыс кыскыйдаан буолуо, хайа эрэ сырыыга ытанньах эбэтэр холку, дуоспуруннаах улахан киһи буолар, хайдах бэйэни таҥнарбакка, атын киһини хаарыйбакка эрэ сэттэ сирэйи сөпкө туттан иллээх олоҕу олоробутуй диэн. Мин куруук эмиэ бу маннык туох уйулҕаһыт буолбатахпын, мин куруук эмиэ урбаанньыт буолбатахпын, салайааччы буолбатахпын, ханна эрэ уолбар мин ийэбин дии дьүөгэлэрбин кытары мин мэник-тэник оҕо буолуоҕум, оҕо сааспыттан улааппыт дьоммун кытары аймахтарбар, эдьиийдэрбэр, убайдарбар тиийэммин балты туох буолан хаалыаҕым, оҕо буолан хаалыаҕым, онтон бырааттарбар, балтыларбар эдьиий буолуоҕум, хас биирдии киһи хас даҕаны оруоллаах. Ол оруолбут аайы саҥарарбыт, туттарбыт-хаптарбыт атын буолуоҕа. Биһигини тулалыыр дьоннорбут биһигини араас өттүбүтүттэн билэллэр, ким эрэ этиэҕэ төрүт үчүгэй билэр киһим итинник хайдах оннук буолан хаалбытын билбэппин игин диэҕэ, ким эрэ буола төттөрүн наар куһаҕан эрэ өттүгүттэн көрө сылдьыаҕа олох дьаабы дьахтар туох диэҕэ. Киһи хас даҕаны кырыылаах. Хас биирдии киһиэхэ ити кырыылара баар. Ол кырыылар туһунан үөрэтиэҕим уонна ол кырыылары хайдах гынан биһиги салайарбытын, олохпутугар бэйэбитин хайдах салайынарбыт туһунан. Бу уроктары ким билиэн баҕарда балары барытын киһи дьэ Биллэҕинэ, сатаатаҕына бу дьиҥ олох тирэх билиилэрэ. Маны хайаатахха уонна бу уроктары билэн, балары сатаан эн оҕолоргор өссө биэрэрдээх буолаҕын. Оҕолоргун иитэргэр туһанаҕын. Аттынааҕы дьоҥҥор эмиэ биэрэҥҥин, бэйэн олоххун сааһылаан бараҥҥын. Хайдаҕый плюста туруорун. Ким иньиэтэ мөлтөх, онтон хайаарын диэн интернетэ мөлтөх уһуллуутун көрөөрүн сөп. Уһуллуутунан тахсыаҕа. Аха. Ким ким уроктары иһиттэ плюста туруорун. Уроктары ылынарга. Мгм. Дьэ. Аха, сөп, Ольга, Сардана, Анастасия, Виктория, аха, плюс махтанабын, Алена, Уйгуна, аха, Надежда, Лариса. Бу дьиҥ, аха, Аннушка, Айтыына, аха, бу дьиҥ киһи дьэ олоҕун устата тирэх билиилэрэ ити билиилэргэ олоҕуран киһи олоҕун сааһылыыр, тупсарар. Уонна итилэр кэннилэриттэн киһиэхэ олоҕор сүрдээх атын үтүө туохтар кэлэллэр, түмүктэр кэлэллэр. Ити маарыын эппитим курдук. Наһаа наадалаах үөрэх, махтал күн тыгыйык. Сөп, манна аха, туох зумҥа олорооччулар эмиэ. Вот, салҕыы ити этэрим курдук киһиэхэ хаһан баҕарар олоҕор үс суол баар, баарынан хаалларыы, олох бүтэй буолан баран сылдьыы, сатаан бэйэ кутун арыйбакка хаайтаран баран тимир броня, таас броня барытыгар олох хам туттаран баран сылдьыы, уонна оннук сылдьан олох кэрэтин бэйэҕэ көҥүллэммэт буолуу, олох астыгын бэйэҕэ көҥүллэммэт буолуу. Туох баары барытын сүгэ сылдьыы. Сөп, аһа, оннук сөпкө этэҕин, аһа, махтал, Аннушка, Альбина Уваровская, аһа, эрэлгэ күүтэбин, көрсүөхпүт, олунньу түөрт күнүттэн саҕалыахпыт, маны барытын дьарыктанаммыт. Эбэтэр бэйэҕэ буккуллуу, бииртэн бииргэ ыһыллан, күнү-дьылы, үбү-харчыны, сэниэни халтайга барааһын, бу системаны билбэккэ. Дьигинэ системаны тимаарын манна эппиттэрин курдук сүрдээх кылгас иһи биир нэдиэлэ иһигэр уже сонно тута киһи сааһыланар. Үс ый иһигэр толору уларыйыы барар. Эбэтэр сылы сылынан маны олох устатыгар ити кыһалҕа иһигэр буккулла сылдьыы. Хайата ордугуй? Эрэйдээх олоҕу олоруу дуу эбэтэр үс ый иһигэр олоҕу сааһылаан тахсыы дуу ити уроктары билэн, итилэри барытын дьарыктанан. Хайата ордугуй? Сөп. Бэйэм ити балары эмиэ билбэт буоламмын буккулла сылдьыбыт ити хаатыскам ытаан, соҥоон, өлөн хаалан, буруйданан бу төрдөн икки сааспар да төрдөн икки сааспар дылы оранжевай баттахтана сылдьыы дии кыра оҕо курдук ытаан-соҥоон, өлөн хаалан Билбэт буолан. Эбэтэр миигин кытары үс ый устата уларыйыы. Үс ый иһигэр куту оһорунан, бэйэ кэрэтин арыйыы. Дьиҥ бэйэни таптааһын. Ылыныы, олоҕу. Олоххо уонна имигэс буолуу, тирэхтээх буолуу, эрэллээх буолуу. Бэйэҕэ эрэллээх буолуу. Олох устун онно туттар тирэх ньымаларга үөрэнии уонна ол ньымалары бэйэ чугас дьонун кытары үллэстии, көмөлөһүү. Бу эн балыһа туһалыыра олох 100% туһалыыра эбитэ буоллар дьон барыта былыр үйэ дьоллоох буолбут буолуо этилэр, доруобай буолбут буолуо этилэр. Ол аата итиннэ туох эрэ үлэлээбэт буолан Туох эрэ сыыһа алҕастар тахсар буоланнар, оскуола үөрэх эмиэ барыта оннук эбитэ буолуо. Эволюция диэн баар. Туох эрэ үлэлээбэт буоллаҕына, үөрэтэр, чинчийэр дьоннор бааллар, ырытар дьоннор бааллар. Мин аҥардас барытын, бу маны барытын мин айдым диэбэппин. Мин наукаҕа тирэҕирэбин. Мин уйулҕа үөрэхтээҕибин. Үөрэх ааһаммын, Кинигэ бөҕөтө үөрэтэммин, араас специалистарга, идэлээхтэргэ эмиэ үөрэнэммин, чочулламмын уонна ол ону барытын системалааммын бастаан уйулҕаһыт буолан үлэлиирбэр. Биирдии киһинэн үлэлээн бараммын онно сонно тута ырытар дьоҕурум үчүгэй буолан сонно тута өйдөөбүтүм. Биирдии консультациянан үлэ туһана аҕалбатын, система уларыйыан наадатын. Киһи системаны уларыттаҕына биирдэ эрэ кэлэр диэммин ол иһин олох анаан-минээн олорон эрэммин система суруйбутум. Туох баар бэйэм ааспыппын барытын системалаан ырытан уонна хас бу эрэлэ оҥордоҕум аайы көннөрөн, эбэн-сабан көрөбүн хайдах дьон уларыталларын. Ааһа, уларыйыахпын баҕалаахпын сөп, Людмила. Ааһа, эрэл нэдиэлэҕэ хаста хас чаастан саҕаланары нэдиэлэҕэ биир уруок. Киһи эмискэ уларыйбат. Мин харыстыыбын эһигини эмиэ. Тосту уларыппаппын. Уопсайынан тосту диэни сөбүлээбэппит. Туох барыта сыыйа барар, сыыйа. Олох. Аргыый аҕай. Нэдиэлэҕэ биир уруок. Биир дьиэҕэ үлэ сорудах, бэйэни кытары үлэ. Дьиэҕэ сорудах диэбэппит, бэйэни кытары үлэ диибин. Биир бэйэни кытары үлэ. Эп. Ону таһынан эти-сиини эмиэ эччиэммит биир хамсанарга сорудах баар буолуо. Хамсанарга сорудахтар судургулар. Холобура ылан көрдөххө, хамсанарга сорудах буолуоҕа массажка аһарын диэн, саунаҕа аһары, баанньыктан диэбит курдук итинник эти-сиини кытары. Ханна эрэ спортка хоруйтаар диэн бэйэҕэр туһалааҕы оҥорорго. Баҕалаах буоллаххытына, холобура, аһы көрүнэргэ, спорду көрүнэргэ, эп Мгм. Сөп. Урок нэдиэлэҕэ биирдэ арыллар, понедельникка арыллар, онтон средаҕа тиийэммит ыйытыыларга хоруйдуубун. Хас среда ыйытыыларга хоруйдуубун, бэйэн кыһалҕаҕын, төрдүн-төрүөтүн ыйыталаһыаххын сөп. Ол ону туохха болҕомто уураргар ол онно ыйан кэрдэн биэриэҕим. Четверг аайы викторина, саамай киһи сөбүлүүр, олох азарт уһуктар кэмэ. Бу ааспыт уруокка олоҕуран викторина, бу нэдиэлэтээҕи уруокка. Уонна икки нэдиэлэ түмүгүнэн биир кыайыылаах киһи миэхэ тус консультациянан наҕараадаланар. Тус консультация кэлэҕин кыайыылаах киһи. Салҕыы ол кэнниттэн өрөбүл күннэргэ киинэ биэрэбин. Бу киинэни көр, ырыт диэн билбит үөрэххэр олоҕуран Уонна өссө турукка киирии эбэтэр киһи бэйэтин кутун кытары дьарык ол аата биһи өйбүтүнэн, эппитинэн-сииммитинэн уонна куппутунан дьарыктанабыт. Үс тугу үһүөннэрин дьарыктыыбыт. Медитациялар, ньымалар, уйулҕа ньымалара баар буолуохтара. Сөп. Аһа, уонна өрөбүл күн сынньалаҥ. Өрөбүлгэ ким да эйигин үөрэн диэбэт, дьарыктан диэбэт. Хас биирдии киһи үлэлээҕин, дьиэлээҕин-уоттааҕын бу улахан дьоҥҥо, төрөппүттэргэ оҥорорбун өйдүүбүн. Ол иһин бириэмэни сөпкө аттаран туттарга. Сөп. Уонна киһи санаата, киһи уйулҕата сыыйа уларыйар. Ону таһынан манна санатыахпын баҕарабын, бүгүн толору төлөөбүккэ, бу туохтарым нөҥүө, көмөлөһөөччүлэрим кини нөҥүө толору төлөөбүккэ миигин кытары тус консультация. Эбии бэлэх толору төлөөбүт киһиэхэ бу маннык бонус оҥоробун сөп. Санааны сааһылыырга, үлэлэһэргэ мин үлэлиибин киһи хомойууларын кытары, киһи буруйданыытын, кыбыстыытын, кутталын кытары ол олору чопчу буламмыт, олортон босхолуубут сонно тута. Бастакы консультация кэнниттэн сонно тута чэпчээһин кэлиэҕэ. Сөп, инньэ диэн тураммын, эрэл босхо ыйдааҕы төлөбүрэ ноль солкуобай, эрэл босхо амтаһыйарга аналлаах икки урок баар, төрөппүттэн кэлбит бобуу-хаайыы, киһи диагностиката, миэхэ хас бобуу-хаайыы баар эбитий диэн уон иккиттэн ол ону бэйэҥ киирэн билиэххин сөп. Киһи олоҕор оонньуур оруоллара хантан-туохтан тутулуктаахтарын ону билиэҕин. Сонно тута аҥардас бу икки уруогу биллэххинэ чэпчээһин кэлиэҕэ. Уонна манна киһи сэниэтэ тоҕо эстэрий диэн бэлэх сирдьит бэлэхтиибин. Манна сүүс устуука киһи сэниэтэ ханна сүтэрин туһунан этэбин. Ол ону хачайдааҥҥын бэйэн бэчээттэтэҥҥин онно бэйэҕин көрөр миэннэрэ ханна сүтэ сылдьаллар эбиттэрий диэн. Аҥардас бу маны ааҕаҥҥын эмиэ сүрдээх элбэх сэниэҕин өйдүөҕүн. Ханна сүтэрэ сылдьаргын. Уонна тугу бэйэҕэр тохтоттоххуна хантан сэниэни ылынаргын өйдүөҕүн. Уонна эппитим курдук икки хамсаныы сорудаҕа баар буолуоҕа, икки киинэ көрүү баар буолуоҕа, уонна икки бэйэни кытары үлэ баар буолуоҕа. Сөп. Бу маны эрэл босхону киһи биирдэ эрэ барар. Эн биирдэ барбыт буоллаххына, иккистээн маны киирэн барбаккын. Салҕыы дьарыктанарга кэлэр. Манна дьарыга суох, ити бэйэни билии, иһиллэнии салҕыы босхо кэнниттэн амтаһыйаҥҥын салҕыы кэл, үөрэнэ дьарыктана. Этэрим курдук дьарык үөрэх бэйэн дьарыктаннаххына, бэйэн үлэлэстэххинэ биирдэ эрэ кэлэр. Бу уһуна 2 нэдиэлэ устата. Салгыы саамай кыра тарибым Эрэл киирии диэн. Эрэл киириигэ бу туох баар үөрэхтэр барыта бааллар, туох баар дьарыктар барыта бааллар, хас биирдиилэрин эппэппин, скриншоттаа, скриншоттаан бараҥҥын көр, манна туох баар дьарык барыта баар. Бу уһуна үс ый устата билигин эн Вебинарга бу истэ олороргун, истэ олороҕун онно көмөлөһөөччүм нөҥүө киирэр түмүккэр бу толору 30 тыһыынчатын төлөөбөккөҕүн эрэ көмөлөһөөччүбүнэн билигин телефоҥҥун суруйдаххына 13 тыһыынча 5 мөһөөххө киирэн үөрэнэр кыахтааххын, дьарыктанар. Туох баар үөрэҕи барытын истэн, туох баар дьарыгы барытын оҥороҥҥун. Манна уратыта диэн тугуй диэн, Үс ый устата барытын бараҕын, ол эрээри манна миигин кытары кэпсэтиитэ суох. Бэйэн хайдах өйдүүргүнэн, бэйэн хайдах истэргинэн, бэйэн хайдах оҥороргунан бараҕын бу маны. Бу кимиэхэ үчүгэй буолуоҕай диэн. Бастатан туран, үпкүн-харчыгын экономиялыыр буоллаххына. Иккиһинэн, бэйэн бириэмэҕин манна бэйэн аттараҕын. Кими даҕаны кэтэспэккин, манаспаккын. Үсүһүнэн, кимиэхэ даҕаны биллибэккэ эрэ анонимно үөрэниэххин баҕарар буоллаххына. Манна обычно били суруйаҕыт дии, ол бөлөххө билэр дьонум олороллор эбит, игин диэн дэриэбинэм дьоно бааллар, улуус дьонноро бааллар. Ол иһин көстүөхпүн баҕарбаппын, биллиэхпин баҕарбаппын игин диэн бааллар. Ол оннук дьоҥҥо. Эбэтэр эн салайааччы, биллэр киһи буоллаххына, бу эмиэ бэйэҥ кытары үлэлэһэ сылдьаргын ким да билиэн баҕарбат буоллаххына, туора тойон, хоту тигин оннуктар баар буолаллар, миэхэ эмиэ тахсааччыгыт ким да билбэтинэн дьарыктаныахпын сөп дуо игин диэн. Эбэтэр үксүн хороҕор эр дьоннор эмиэ баар буолааччылар, кистииллэр. Ол оннуктарга анааммын оҥордум. Сөп, эрэл киириигэ үөрэнэ сылдьар кэммэр ити үөрэх бүтэр, онтон хаһан үөрэтэҕин? Олунньу түөрт күнүттэн ыам ыйын 11 күнүгэр дылы бэйэм дьарыктаах хаҕаланар уонна аны күһүн сылга иккитэ оҥоробун сөп, то быйыл сылга иккитэ оҥоробун. Эһиил көрүөҕүм, эһиил харчы киэнигэр барар буоллахпа сылга биирдэ эрэ оҥоруоҕум. Ол иһин успейдаан хаалын диэммин. Эп. Сэниэбин эмиэ түһэппэт туттуохпун баҕарабын, бэйэм киэммин икки улахан үөрэҕи иккиэннэрин илдьэ сылдьыахпын баҕарбаппын, ол иһин быйыл итинник возможноһым баар, эһиилгигэ була көрүнэн бараммын, баҕар сылга биирдиитэ эрэ оҥоруоҕум. Сөп, бу возможноһы туттун, билигин сатаан онтон маннык киирэр кыах суох буоллаҕына, биир нэдиэлэ иһигэр сыана 30% эрэ чэпчэтиитэ хаалыаҕа, 21 тыһыынчанан киирэр буолуоҕун уонна этэрим курдук олунньу түөрт күнүттэн саҕалыыбын, салгыы сабан кэбиһэбин. Сөп, киирии тохтуур. Онтон аныгыскы балаҕан ыйын 15 күнүгэр саҕаланыаҕа. Ол иһин билигин эрдэ баран сайын чэпчэки баайытык уже сылдьарга. Аһа. Төһөнөн өр соһо сылдьаҕын, төһөнөн кыһалҕаларгын илдьэ сылдьаҕын, бэйэҕэр эрэ куһаҕан буоллаҕа дии. Төһө хас сылы быһа сүгэ сылдьыаххыный батта. Салҕыы эрэл толору диэн. Эрэл толору диэн бу дьэ викториналаах, бу ыйытыыларга эппиэттэрдээх, хас среда ыйытыыларга эппиэттиибин, бу кэпсэтэр чаттаах, ыйытыы ыытар чаттаах, обратнай ответтаах, бэйэҕин дьиэтээҕи үлэлэргин уопсай чатка ыыттаххына мин ону ырытан биэрэбин, тугу сыыһаҕын алҕаһаабыккын, ордук ити куйаарга баҕа санааны ыытарга киһи тылы-өһү сатаан сыыһа туттар буолан, онно сыыһа этэн биэрэр, ол иһин баҕа санаа киэнин, ким ыыппыт киһи киэнин көннөрөбүн, быһаарабын, ханна сыыспыттаргытын анализтаан ырытан биэрэбин сөп. Ол оннук туохтаах бэйэбин кытары кэпсэтэрдээх игин бу толору диэн бу мин санаабар саамай үчүгэй эмиэ биир вариант бастакы киирэн боруобаланар дьоҥҥо үс ый устата миигин кытары онно кэпсэтэр чаттаах викториналаах кыттаҕыт викторинаҕа ким икки неделя устата кыайбыт киһи тус консультациянан наҕараадаланаҕыт тус консультацияларым. Лааҕырдарга үлэлээтэхпинэ 15 тыһыынча биирдэ биир тус көрсүһүүм. Ол иһин 15 тыһыынча сыаналаах бэлэх ылаҕын. Бэйэн бу билиигинэн, көрүүгүнэн кыайаҥҥын. Бу бүгүн манна киирии, көмөлөһөөччүм нөҥүө киирии 27 тыһыынча солкуобай өссө төгүл этэбин, толору билигин төлөөбүт баан кредитэ да буоллун, баан иэһэ да буоллун, эбэтэр бэйэҥ хаччыгынан да буоллун, иэс буолбаккаҕын эрэ толору мөлүк төрөөбүт киһиэхэ мин тус консультацияны 15 тыһыынчалааҕы босхо оҥоробун. Сөп? Сонно тута уларыйыы кэлиэҕэ. Дьэ, ону таһынан өссө манна санатыахпын баҕарабын, эрэли эрдэ ааспыт дьоҥҥо эрэл уһатыы диэн баарын туһунан. Э? Аха, онтон 4 9 мөһөөх атын дьарык дуо? Ити Надежда харчы киэнэ, үп-харчы туһунан дьарык. Эн онно киирбитин да? 4 9 мөһөөхтөөххө. Ити харчы туһунан итиннэ киирии тохтоттум харчы киэнигэр. Аха, 31-скэ төлүөхпүн сөп. Сөп, хорошо, Сардана. Мгм. Суруйан кэбис манна иликпин. 4 9 мөһөөхтөөхтөр уже все бүттэ. Эрэлгэ эрэлтэн саҕала. Эрэл киирииттэн саҕалыаххын сөп. Эп ол иһин ким кэтэһэ олорор, ким кэлин дии саныыр игин ол оннуктар хайаан иһэбит. Эрэлгэ киириэхпин баҕардым ааһа, буот. Ол иһин тарибын тал, өссө төгүл ити көмөлөһөөччүлэрбитэ көмөлөһөөччүлэр ватсаабынан тахыаххытын сөп, өссө төгүл кинилэр ыытыахтара маны барытын туохтарын, скриншоттарын иин ыытыахтара көрөөрүн, сөп. Мгм. Ой, ханна эрэ сытан хаалла. Бэйэбэр. Аха, сөп. Кривошапкина Мария, Эрэл сөп, хорошо тахсыахтара көмөлөһөөччүлэрим. Эрэл уһатыы инники эрэл дьарыкка сылдьыбыттарга салгыы орбита тула олох сылдьарбытыгар дии. Туох баар бу үөрэхтэри саҥалары тупсаран биэрдим. Аҕаны ылыныы киирдэ, ийэҕэ хом санааны ыытыы киирдэ, өссө уйулҕа туһунан үөрэх тупсарыллан биэрдэ бастакы уруок киэнэ. Баҕа санааны куйаарга таба ыытыы киэнэ өссө киирэн биэрдэ эбии итилэри барытын уһатан туох баар саҥалары кытары эмиэ барытын тэҥҥэ хайыырга билигин тохсунньу ый устата уһатарга 1005 мөһөөх барыстаах чэпчэтиилээх уһатыаххын сөп. 3 5 мөһөөх онтон салгыы кэлин эрэли бүтэрбит дьоннор уруок иккистээн төлөөн киирэҥҥэ дьарыктанар эбит буоллаххытына билигин оннугу суох оҥордум уһатыы диэни киллэрэммин төһө баҕарар ый аайы уһатаҥҥын туттуоххун сөп хас биирдии медитацияны, ньыманы барытын. Сөп, аха, Мария бу Яковлева эрэлгэ киирэ буолхаса телефонун нүөмэрин эмиэ суруй дии, баһаалыста. Аха. Сөп. Маннык уһатыы диэн баар диибин. Аны таһынан билигин дьэ саҥа бу сэттис эрэлтэн саҕаламмыта эрэл хайысха диэн. Бу эрэл хайысха диэн өссө толорон биэрбит уроктарым. Манна саҥа уроктар киирэн биэрдилэр. Ол оннук курдук сэниэ туһунан сүрдээх дириҥник кэпсиибин. Киһи сэниэтэ Олох төрүөҕүттэн, оҕо сааһыттан кэлэр, ол ону хайдах булан ылары, киһи сэниэтин чопчу билэргэ, киһи бэйэтин туһунан билиитэ мин кимминий, олоххо туох аналлаахпыный диэн уонна бу аналбынан хайдах үппүн-харчыбын оҥостобунуй диэн. Бу ордук төрөппүттэргэ улахан саастаах оҕолордоох били профориентация игин өттүгэр Онно туһалаах буолуоҕа оҕолоргут идэлэрин булалларыгар, салҕыы олохторун хайдах ииттинэн, аһаан-сиэн олороллоругар ол онно сүрдээх туһалаах дьарык буолуоҕа. Билигин киһи үбү-харчыны тугунан оҥороруй диэн бастатан туран киһи бэйэтин айар дьоҕуругар олоҕурар. Иккиһинэн, сатаан сыһыаны олохтоон. Үсүһүнэн, Бэйэмсэх буолан бүтэн хамаанда буолан, атын дьону кытары сыһыаны олохтуур хамаанданы оҥоро үөрэммит киһи ол киһи үбү-харчыны оҥорор кэмэ кэллэ билигин. Сөп. Ол иһин үгүс төрөппүт бу улахан кылаас оҕолордоох буоллаххытына бу хайысхаҕа киирэҥҥит итини үөрэтэн итини кытары тэҥҥэ оҕолоргутун кытары оҥороҥҥут. Ону таһынан өссө манна баар ити ыпсарыылаах кэпсэтии хайдах сыһыаны олохтооһун туһунан. Эр киһи, дьахтар уйулҕалара туох уратылаахтарый? Оҕону кытары хайдах ылыннарыылаахтык кэпсэтэбитий? Уопсайынан атын киһини хайдах ылыннарыылаахтык кэпсэтэбитий диэн. Бу олох өссө дириҥэтэммин биэрэбин. Ону таһынан өссө тугу эппэтим манна харчы туһунан. Үптэн, иэстэн-күүстэн киһи хайдах тахсан үбүн-харчытын хайдах элбэтэрий уйулҕа өттүнэн маны биэрэбин. Хайдах гынан бастакы мөлүйүөнү киһи оҥосторуй? Бу мин бастаан бастакы мөлүйүөммүн дэриэбинэҕэ олороммун оҥорбутум. Чапаева диэн Хаҥаласка ити Өктөм таһыгар. Ол онно олороммун хайдах бастакы мөлүйүөнү оҥорбуппунуй диэн ол ону үллэстэбин. Эп киһи дэриэбинэҕэ улууска олоробун игин диэн улуустар истэр буоллаххытына киһи хантан баҕарар олорон билигин оҥорор хаччыны тугуттан тутулуга суох. Сөп, көмөлөһөөччү номера WhatsApp-ка суруйун, ааһа, эрэлгэ тоҕо иккистээн игин киирэллэри, ол аата үс ыйга ситэ бэйэлэрин куттарын ситэ билбэккэ дуо? Ааһа, манна суруйун эрэ бэйэлэриттэн ыйытыаххайын сөп. Эрэлгэ иккистээн ити маарын саҕаланыттан баҕар Елена олорботоҕун буолуо. Тоҕо иккистээн киирэҕитий? Ааһа. Тоҕо уһатаҕытый? Мгм. Сөп. Киһи-киһи мотивацията тус-туһунан. Араас туохтан киирэллэр. Сөп. Ол иһин мин билигин итини утары бараммын ити уһатыы диэни киллэрдим билигин. Олох диэн сүрдээх дириҥ. Биһи олохпут диэн ылан көрдөххө дьигинэ тугуй диэн дии. Биир ити аатын умнан кэбистим, Миллер диэн философ эппитэ баар, өйбөр тиийэн кэлэр. Олох диэн туох курдук да хартыына курдук дии, хартыына. Айыылар эйиэхэ рамка туруораллар, дьылҕан. Холст дии бу уруһуйдуур холстун бу төрөппүттэн кэлэр төлкөн онтон ол онно кырааскатын уруһуйдуурун эйиэнэ диэн онтон кырааската бу атын дьоннор общество диэн хас биирдии киһи олоҕо ол иһин хайдах олоҕу уруһуйдуурун эйигиттэн тутулуктаах онно бу кини этэринэн рамката ол дьылҕа хаантан айыылартан холста төрөппүттэн уонна уруһуй туга кырааската обществоттан диэн мин манна кыратык мөккүһүөхпүн баҕарабын билигин сөп Биһиги билигин аныгы кэмҥэ кини ити өрдөөҕүтэ эппит тыллара сылдьаллар. Билигин аныгы кэмҥэ кыраасканы киһи бэйэтэ айар кэмэ. Общество эрэ буолбакка, киһи бэйэтэ кыраасканы айар да. Охра дуу, маслянайынан уруһуйдуугун дуу, акварелинэн дуу да киһи талара сүрдээх элбэх. Баттаһыт, ханнык эйгэҕэ олорорун талаҕын. Урукку кэмҥэ киһи ханна төрөөбүтүнэн, барар-кэлэр самолет, массыына суох буолан, ханна эйгэ төрөөбүт сиргинэн онон эрэ ол эрэ кырааскатынан туттар кыахтаах этэ. Батта, билигин буоллаҕына тугуй? Аан дойду араас самолет, массыына, ханна баҕарар Google карта киһи муммакка эрэ сылдьар. Ол иһин билигин кыраасканы бэйэн талаҕын. Дии, ханнык эйгэҕэ тугу уруһуйдуургун. Аны төрөппүттэн бу ханнык холска да, холс дуу, ватман дуу, альбом дуу, тэтэрээт лииһэ дуу, салфетка дуу. Олоҕун ханныкка уруһуйдуурун эн эмиэ талаҕын, эн эмиэ күүһүрдэн биэрэр кыахтааххын. Төрөппүт биэрбит хааччахтарын билигин уһулар кэм кэллэ. Эйиэхэ салфетканы биэрбит буоллахтарына, салфеткаҕын уларытаҥҥын холс оҥоруоххун сөп. Кытаанах драпированнай таҥас оҥоруоххун сөп. Эбэтэр эн шелкаҕа уруһуйдуугун дуу. Ону бэйэн талаҕын уже. Урук Дьылҕа Хаан эппитинэн Одун Хаан ыйааҕынан диэн дии, олох кытаанах рамка. Билигин буллаҕына суох. Рамка суох. Билигин рамканы уһулаҥҥын эн хайдах баҕарар гыныаххын сөп. Кинини эмиэ овальнай да буолуон сөп. Төрүт рамката суох киэҥ-куоҥ буолуон сөп. Эбэтэр быыкаайык гына олороҕун дуу, хааччахтаах олороҕун дуу. Кып-кыра кумааҕы сыһын биэрбиттэригэр онно эрэ барытын батара сатыы олороҕун дуу. Бэйэн ис киэҥҥин, ис уруһуйдьуккун, худуоһунньуккун. Ол иһин бу эрэл үөрэх бүүс-бүтүннүү итини барытын кэҥэтэн биэрэргэ ол онно аналлаах. Хайысха киэнэ билиитэ-көрүүтэ элбэх уонна медитациялара элбэхтэр. Толору киэнигэр сэттэ баар буоллаҕа манна 11 баар. Ол иһин бу манна уһатан биэрэбин. Мин үс ый эрэ буолбакка эрэ өссө биир ый устата, уопсайа түөрт ый устата киһи маны билэр. Бу маны мин өссө этиэхпин баҕарабын. Эрэл киирии дуу, эрэл толору дуу кэнниттэн ааһарга инники эрэли ааспыт дьоннор бу маны дириҥэтэн биэрэргэ ол онно сүрдээх табыгастаах диэммин эбэтэр саҥаттан киирэр да буоллаххына уһун биир ый эбэн биэрэбин манна түөрт ыйдаах. Сөп уонна эмиэ көмөлөһөөччүм нөҥүө толору төлөбүрэ 152 буолбакка эрэ бүгүн вебинар кэмигэр көмөлөһөөччүм нөҥүө киирэргэ 68 тыһыынча 4 мөһөөҕүнэн киирэҕин, барыһын 83 тыһыынча 6 мөһөөх. Ханныгы таларын бэйэҥ киэнэ. Сөп мин Этии киллэрэбин, бэйэҕит балартан талын, бэйэҕитин истиниҥ, көрүнүн, төһөтүн уйар кыахтааххыный, төһөтүн кыайар кыахтааххыный. Өссө төгүл санатабын, маны өссө баанда нөҥүө рассрочка иэс ылыахха сөп эбэтэр мин бэйэм биэрэр иэспинэн эмиэ туһаныаххын сөп, договор баттаһабыт сөп. Иэс биэрэбин, төлөбүрүн сибилигин ууран биэрбэккэҕин эрэ эн үөрэнэн бараҥҥын төлөбүрүн кэлин биир ыйынан эмиэ төлөһөр кыах оннук эмиэ баар. Салҕыы ону таһынан дьэ тус үлэлэрдээх кэллилэр. Манна түөрт тус үлэ бэйэбин кытары Бу эрэл тус диэн тариф, бу барыта хайысхаҕа баар курдук, толору туох баар билии-көрүү барыта баар. Тус үлэлээх уһун үс ый уопсай дьарыктанан баран өссө алта ый устата барытын туһаныаххын сөп. Ону таһынан тус миигин кытары үлэлэспиттэр билигин миигин кытары иһин биир ситимҥэ сылдьаҕыт, ыйытыыларгытыгар эппиэттиибин, ыйытыы баар буоллаҕына үлэ баар буоллаҕына. Билигин өссө эрэл сэттистэрбэр тахсыахпын баҕарабын. Бука диэн, ким туһун бүтэрэ иликтэр, баһаалыста тахсын эрэ. Тахсын, тахсын. Түмүктүөххэйин. Сөп да. Киһи оннооҕор бастакытын кэнниттэн ити тупсан хааллар онно олох хайаан хаалааһын баар дии. Хаһааныы. Туора буоллаҕына туттуоҕум диэн. Сөп. Уларыйыы сонно тута бастакыттан олох кэлэр. Бүгүн эмиэ көмөлөһөөччүм нөҥүө киирии 196 тыһыынча оннугар 88 тыһыынча икки мөһөөҕүнэн барыһын 107 тыһыынча аҕыс мөһөөх манна. Хэп уопсайа тоҕус ый устата эрэл туска барытын туттар кыахтааххын туох баар турукка киириилэри, медитациялары, туох баар дьарыктары, үөрэҕи, билиини-көрүүнү барытын туттар кыахтааххын. Сөп. Аһа, Елена ыйытыыгар ким даҕаны билигин эппиэттээбэтэ, хас биирдии киһи киэнэ тус-туһунан ити эппитим, холобура, тоҕо иккистээн киирэллэрий диэн сөп. Ото ким эрэ үлэтэ ситиспэккэ уруоктарын көтүтэн кэбиһэн иккистээн хатылыы киирэр. Ким эрэ буоллаҕына төттөрүтүн өссө дириҥэтээри, өссө чочуйан биэрээри аны Күн-дьыл уларыйан истэҕин аайы хас биирдии уруок өссө дириҥник арыллан иһэр. Ээ, ол иһин, били, эн бүгүҥҥү уопуткуттан көрөҕүн, сөп? Бүгүҥҥү уопуткуттан көрөҕүн. Онтон ол уопутум суох буоллаҕына, ол этэрбин өйдүөн суоҕа. Онтон харсыҥҥы күн саҥа уопуту билэн бараҥҥын, ээ, ити туһунан эппит эбит дии диэн. Ол ону дьэ өйдөөтүм, дьэ биллим диэн. Ол оннук кэлиэҕэ сөп. Аха, Станислав биир хаалла миэхэ консультация. Оннук. Аха. Сөп. Ону таһынан өссө ким эрэ дьонун кытары тэҥинэн ааһар отукаларыгар эмиэ көрдөрөөрү хас биирдии киһи киэнэ туга мотивацията тустуһун. Ким эрэ уйулҕатыгар өссө элбэх Травмалаах буолан, баастаах, эчэйиилээх буолан бу ньымалары өссө куруук тирэх гына илдьэ сылдьаары, оҥостоору ким хайдах-туох дьылҕалааҕа тус-туһунан буоллаҕа дии. Хайдах-туох эйгэҕэ улааппыта, төһө травматын киэнэ дириҥэ, ким эрэ киэнэ кыра буолуо, ким эрэ киэнэ аһары дириҥ буолуо, ким эрэ олус ыарахан эйгэҕэ улааппыт буолуо. Ким эрэ иитиэх оҕо буолуо, ким эрэ быраҕыллыбыт оҕо буолуо, ким эрэ хаайыыга киирэн тахсыбыт буолуо, ким эрэ киһини эчэппит, дэҥнээбит буолуоҕа. Эбэтэр ким эрэ күүһүлээһин кэнниттэн киһи-киһи дьылҕата тус-туһунан. Ол иһин бу үөрэх оҕо оонньуута буолбатах, бу үөрэх олох дьиҥ олох ыарахаттарыгар да түбэспит дьоннор ким эрэ киэнэ иэс киирии, кредит киэнэ буолуо, аат бараныыта буолуо, эбэтэр наһаа үөһэ тахсан-тахсан баран ону сатаан уйбакка самнан хаалбыт киһи буолуо, ханна эрэ кимиэхэ эрэ кыаттарбыт, хотторбут буолуо. Ол ону саҥаттаан эмиэ бэйэ бэйэҕэ итэҕэли, эрэли холбуурга самооценканы эмиэ хаҥаттаан өрө таһаарарга тоҕо самнан хааллым диэн, тоҕо кыаттардым уонна онтон хайдах эмиэ кыайыылаах-хотуулаах тахсан кэлэбиний диэн, хайдах бэйэбин көрүнэммин тахсарга ол онно көмөлөһөр. Билигин эн холобура эрдэ бизнестээх буолан бараҥҥын самнан хаалбыт буоллаххына дуу, Ол оннуктар кэлэҥҥит бу манна бэйэни көннөрүнэргэ, сааһыланарга, бэйэҕэ итэҕэйэргэ, саҥаттан эрэли үөскэтэргэ, саҥаттан олоҕу таптыырга, арахсыы кэнниттэн саҥаттан киһиэхэ итэҕэйэр буоларга, арылларга, сабыллан хаалбакка, Киһи хомойон, ким эрэ таҥнарда диэн ыарыылаах баҕайы, онно төттөрү сабыллан хаалар, ыарыытын уйбакка, иккистээн оннук ыарыылаах буолуон баҕарбакка. Ол онно арылларга, итэҕэйэргэ. Сөп. Салҕыы уонна дьэ VIP-тариф диэн VIP-тариф диэн уһуна биир сыл устата, биир сыл устата миигин кытары үлэлэһэргэ манна уопсайа аҕыс тус консультациялаах, аҕыс үлэлээх, ол эрээри эппитим курдук биир сыл устата ситимҥэ баарбыт, кэпсэтэбит, куруук син биир ыйытыы, арыаллааһын баар. Бу манна олох Бэйэн олоххун хаска сыаналыыгын диэн. Эн бэйэн олоххун төһө сыаналыыгын? Аны билигин ыйынан холобура ылан таһааран көрүн. Ыйга ылан таһаардахха холобура бүгүн көмөлөһөөччүм нөҥүө киирэр буоллаххына 306 тыһыынча, барыһын 374 тыһыынча маны 12 ыйга ылан көрдөхпүтүнэ биир ыйдааҕыта 25 тыһыынча. Бу 25 тыһыынчаны мин өссө 30 күҥҥэ хайаатахпына биир күн аҕыс мөһөөх 50 солкуобай. Аҕыс мөһөөх 50 солкуобай диэн күҥҥэ тугуй? Ол оннук санаан көрүҥ. Холобура, эбэтэр эн билигин 13 тыһыынча биэс мөһөөхтөөххө киирдэххинэ, үс ыйга холобура 90 күннэн улахан биир күнэ мөһөөх 50 солкуобай. Мөһөөх 50 солкуобай эн билигин туохха барыы сылдьаҕын? Бүтүн олоххун көннөрөҕүн, тупсараҕын дуу, эбэтэр бу мөһөөх 50 оннук табахха барыы сылдьаҕын дуу? Арыгы сыаната төһөнүй, эм сыаната төһөнүй? Ити өттүттэн толкуйдаан көр. Хас паачка табаҕы табахтыыгыный? Хас пятница аайы төһөнү иһэҕиний? Эмтэнэбин диэҥҥин төһөлөөх пенсиян дуу, төһөлөөх хамнаһын дуу эмкэ бара турарый? Ити өттүнэн ааҕан көрдөххө, эн олоххун төһөҕө сыаналыыгын? Бу эрэл биипкэ олох тус үлэлэһэбин, ону таһынан ити эппитим курдук туох баар билии-көрүү барыта баар, онно биир сыл устата барытын туһанаргар. Биир сылы быһа бу маны барытын туһанаргар. Сөп, инньэ диэн тураммын барытын эттим. Билигин ыйытыы баар буоллаҕына, аһа, ыйытыыларга эппиэттиибин. Уонна дьэ хас биирдиибитигэр үчүгэй интернет ситимин киһи бэйэтин кытары үлэлэһэн, маннык астынан, дуоһуйан олохпутугар дьолу, астыныыны, дуоһуйууну киллэриэххэйиҥ. Хас биирдии киһи манна олоххо дьоллоох олоҕу олороору кэлбиппит. Ытанаары, соҥоноору, эрэйдэнээри, муҥнанаары буолбатах. Дьол диэн состояние души. Оннук батта. Дии. Аха, ол иһин эрэл дьарык үөрэх дууһаны эмтиир, оһорор, олоххо бигэ тирэхтиир диэммин эрэннэрэбин. Сөп, инньэ диэн тураммын, аһа, билигин олус актуальнай тема. Үчүгэй интернет ситимэ. Аһа. Сөп, аһа. Аа, кыргыттарбар махтанабын, көмөлөһөөччүлэрбэр. Бу вебинарбыт табыллыбытыгар, ону таһынан хас биирдии киирэн бүтэһигэр дылы истибит дьоммор эмиэ махтанабын. Бүгүн бэлэхтэрим суохтар, бырастыы гынан бэлэхтэрбин бэлэмнээбэтим. Ол эрээри сүрүн бэлэх хас биирдии киһи олоҕун сааһыланыыта бу бүгүҥҥү билиим-көрүүм эмиэ олоххутугар туһалаатын, олоххутугар туттун. Мин санаабар бу олус үчүгэй эмиэ бэлэх оҥордум диэн Саныыбын, оннук да. Аһа. Аһа, оннук. Махтал бигэргэтэргитигэр. Дьэ, уонна ити суруйбут телефоннаргытыгар мин көмөлөһөөччүлэрим тахсыахтара, быһаарыахтара, кэпсэтиэхтэрэ. Бу эппитим курдук бу чэпчэтиилээх сыаналары барытын туттуохтара. Аһа. Сөп. Бүгүн киэһэ тахсыбатахтарына хассын тахсыахтара, оттон ватсаппыт үлэлиир ини. Мгм. Дьэ, кырдьык интернет ыксата сырытта вебинартан матаары диэн. Ыһы. Дьэ, уонна үтүө түүллэри, үтүө киэһэни бары иллээх-эйэлээх, этэҥҥэ буолуоххайын. Ыһы. Олохпут суолун устун баран иһэбит. Мгм. Сарсын буолуо сөп, Надежда, аһа. Дии. Дьэ. Мгм. Станислав, Светлана, аһа, Айыына, Елена. Аһа. Дьэ, этэҥҥэ, сарсыҥҥа дылы.